O te o wholofa ma to e whaatalofa atu sa moa le atinu pele. I lou malei fua mai whanunga le lei le nei tai au fau. O le nei aso fau a fua i le tua le utu se fua maso mātou wola. Le tau tua la wala leo le si ufonga lau mue Wellingtone. Tasi ono tesi ma le tasi wha moe wha pia fo ilungo tātou penga ta whailangi. Ma lo le se fua manuia, ma lo le langi e mama, ma lo le folau. O le aso ngafua le nei le aso tolu se fulu. O le masina o te se mo le tātou folaunga. O le lua hafe, lua se furu ma le wha. Tālofa, tālofa lava. Alo maia, o le tātou sauni ngā loto le nei tai au, te ta ia e le sunga i le whaafengainga, pasta, fono i moana, whaaita whaatangi, e ka le sia urua i Pentekoso o le ato oto o le tala le lei, i tau i Wellingtone. Usi maia, le whaafonga. O te whatalo whatu le nei tai au le pai o Samoa, i so se vaenga o lo e whaafonga mai ai. Whatalo whatu i ta mama tina mātutua, ia whapefo i e o whata o tolia i mauta ngase, mai se fo i tonu ainga. Watu whatalo wha i e o ele toese, ia po whale pui pui. A whea le whatalo wha lau whainga luenga tofia le atua, i so se whai taulanga. Ia le atua le nei tai au, ia e mesi fwoi la tō whaafonga mamau mai, whaafitai alo nanga le lei, ia na manatu le nei tai au. Ia tatou wala whai mai ai whanunga o le tai au fōu, ave le tatou whaapolo, ma le tatou whaasangi i le atua, e lau te sia ai fwoi ngā luenga o le nei aso. La tatou tapo i atu i le atua. Tō maia i a te au whai te toa o le ami o tonu. O te uru whale atu i ai. Ma ovi i atu i a ioa. O le whai te toa le nei o Iova e uru atu ai ye u ami o tonu. O te vivi i atu i a te oe. A wana e tali mai i a te au. Ua a vea fo i oe mo u wha la tanga. Tatu te talo. Anganga pa ia fio mai, to ia aile taulanga whaafitai a lau whanau. Musuia i mātou, ina ia mātou langona oe lo mātou watua. Tamua oe le nei aso ma le mātou fuafuanga. Anga le lei mai lau a fio, whaamanuia le tapua inga lau whanau. Ono ke riso le li mal faola. Amene, ma amene. Tinatu mo tatu pesi. Aftai. Yuli walo mai o fofonga. Ye oba o sapa ota. Ilau au au na salamo. Mayanga sala faamali e mai lo ungalala le atuai lilingi maya lo mana faasino mai liu liu alo
mawhaia ilo whaatasi mai o te mawhaia ilo whaatasi mai o te mawhaia ilo whaatasi mai o te mawhaia whaasino mai a oa i mai whaatonu mai oe lau matai oi a te oe lau whaamoe moe whaasino mai a oa i mai whaatonu mai oe lau matai oi a te oe lau whaamoe moe lau whina ngalo ia o whai lau whina ngalo ia o whai lau whina ngalo ia O le whaitawina o le whionga pa ia le atua i le nei tai au. Maua nei whaitau mai le tusia e soto lona mta upu e fast food. Lau whaitawina whai upi e lua le toros food wha ma le toros food ma le lima. O nau fitia lea o le fale whita whai o le whaapotpotonga i le au. Ua tumu fo i le malu malu le pupula o Iova. Ua le mwhai fo i e mose o nau le fale atu i le fale whita whai o le whaalapu putonga a wā ua nofo le ao i ona lunga o le pupula fo i o Iova ua tumu ai le malu malu. Mana i upu o te whaitawina mai le whenga inga fo. Luka lon ta upu mua mua ia whaitau mai le tōsu ma le tasi. A pero na whaitawina. Whaauta fo'i e tō oe. Ua ma e whanau se tamatane e te whaingoa i a te ia o Yesu. E sili o ia e ta ua fo'i o le alo le sisili ese. E fua i atu e le alii o le atua i a te ia le no fua alii a ta vita lon tamaa. E whai o ia matupu le ainga o Iakopo e whaavavau. O lona malo fo'i e leiso na ngata anga. O na whai atu leo Maria e le angelu a whape fea le mea nei. A wao te le iloa se tane. Ua tali mai le angelu a whape mai i a te ia. E a fioifo le anganga pa ia i lunga i a te oe. E wha mamalu ifo fo'i o ia i a te oe. Le mana o le sisili ese. O le mea lea e ta ua ai le tamo pa ia o le alo o le atua. Wha manuia mai le atua i le whaitawina o lana fionga pa ia. Ma ia tu maupea i a te ia le vi inga tatu te talo. So ni mai nganga pa ia wha malama ua fionga i o mātou tangata. E vai lau au na. Ai whatangi sia le mana o lau a fio. Ia maua se ao ngā i o mātou o langa. Wha malo sia i o mātou tangata. Nganga pa ia na o oile mātou wha muamua. Ma le mātou wha tuanga. Ona o ke riso le li i ma le wha aola. Amene. E lei mamao atu ini nai masina sa o iai Samoa. Na o malanga foi o na o nisi o sunga fono po o le maliu foi o se tasi o uso matua atu ia tia. Ia, ile taimina a mata ia le wharela usinga o le ne uso. Ia sa taunu watu le fioanga foi ia matai ia maamatu le lato taulanga foi lea o le aula mata. Ia sa moli la le lato taulanga se tasio tama matua o le fioanga.
ia maavatu o le matou aiga. Taunu atu la le nuu ma le latou au la mātae. O lo matou le nofo mai e lua fale ai matou le nofo mai le vā o fale lua. Ia na ot fuira ia o le fioanga ia tu atu latou to ia ma matou whafsanga ia i vā i o fale lua. Na tūrei lunga o le sio fo i tau songa ila i titia teau ai e swafa fo o matai. Mai atu sa vali o i leisi fale. Na luatu la ia o tapungi mai le fai toa. Ia saunoa mna fuiralo matu no nofo. Wa tū to o le nuu ma amata lo le latou taulanga e molia i le latou a whainga au lama tā mo le matou wainga. O te nofo la o lai te tonu o le fale leo tapuni mai le fai toa. Ia nisi o whaaloa longa i te tau ona au mai i le taimie. Ona o tūro la ia usavali o le fai toa. A lae alu le ia le to polo saunoa pea le tamali i le ana. Ia na o ratu le i te tonu au mai ia me fo ina mana o mia wafa alo longa. O te saula i fafo ia lau saulo toi saufa. Ai tal no mai ia si uso le ana tapungi ha mai sole wa laki au fatu lalmo tupu mai wa laki lo le sala wa ke vai ku ke kanga ia ko la ua tu to le nu le mfai un ko solia le au ka fol fata lo la ili ia le fioanga eu ata le mo no fu mo fat ai se o lai sila fia le ia fo ye ta mama tu o le fai au le tu atu de walu ia na to ele in fo le lo la utala e ese le mamalu ma le fa ta waina i tatou o tu manga lo tatou atu no fai ati ai i se uso le e mamalu io mea Samoa e mamalu ia pe atu to fai la unga o le atunu ai awan i ngalo ia i tatou e anganga tai o le au ma le mamalo le atua pe a fio i so se mea iai pe a fio i lo le fale fita fai pe a fio fo i lo le mamalu fai mai le talanta to fai tawina antu sia e soto ua mai on fatino ina ele auna ma fatuina le fale fita fai o le fa'apolopotoga ua iai uma i totonu o le fale lea mea na folafolaina ma fa'atonuina ai le auauna o mose o le ato o le tulafonu o le la'o ai o le fata'auno atua ma le hu'u e fa'ahu'u ai le faitaulaga ina ia pa'ia ma mamalu ua fa'apa'ia fo'i le faitaulaga o arona ma ona tali e tusa ma tofiga fa'afaitaulaga i totonu o le fale fatafa'i pe ona sila fia e lua potu o loo iai o le potu e tapena ha'i le taulanga ia awa le sauninga ia so atu ai ma le potu e taua o le ana sili ona paia e whaatasi ona hulu i le fatawhai le fai taulanga le tausanga o le potu fo ila lea ina ia whaapea ona o sia i le taulanga mo wangsala o lo iai le ato la au o le whiangainga, the Ark of the Covenant. E tolu mea o lo iai te tonu o le ato la au. O le to o Arona, po o le to finga whaafai taulanga. O le manai, ia po o le mea tau mawhasa whaongaina e Israelu i le latu savalinga. Tolu o papa maa o le whiangainga. Ina ua mai ona whaatu le malu e peo na whaatonu ina ai Mose. Ona whai mai leo le tala. E le i mawhai e Mose ona ulu fale. Ona ua ufitia i le mamalu. Ua ufitia le malu i le ao. A toa ma le pula o Iova. Ua ilunga ma tutonu o le fale le whaapolpotonga. Ua talituana i atu le aso na tātou whamnatuina i le soifua mai o Keriso.
Nena o fai tauina mai le luka o lona matau pu mua. Fai upe tolu sumatasi i anga i tolu lima. O le whaalinga i le tina pa ia o Maria. O le a whanau e oi se tamatane. E te whaingoa i a te ia o Yesu. O le na te whaola le nuu i anga sala. Fai mai le angelu e sili o ia. O ia fo e taua o le alo le sili ese. E fōa i atu le li i le atua le nofo ali i a tā vita, lon tamā. O le tupu o Israelu e whaavavau. O lona malo e le ai sona ngata anga. Fai mai le tala Maria. O te le iloa se tane. O tali le angelu. E a fio ifo le anganga pa ia i lunga i a te o. I a te oe. E whaamamaru fo'i i a te oe le mana o le sisiri ese. E ta ua fo'i o ia o le tama pa ia o le alo o le atua. O te whatu saina tina pa ia o Maria o le fale feta wha'i. O le whengainga fau. Fai mai le tusia e soto. E le ima fai e mose o na toe uru fale i le fale feta wha'i. Aisea. Ua ufitia i le ao, ma ua tumu le maru i le pupula o Iova. The presence and the glory of God fills the temple. O le tala noa le angelu i a Maria le tina pa ia, e a fio ifo le anganga pa ia i lunga i a te oe. Mantua lewa iei le anganga pa ia le ao i tutonu o le fale fita fai. Famai e whaama maru fo'i i a te oe le mana o le sili ese. E ta ua fo'i le tama pa ia o le alo o le atua. I te tonu o le ato la au olo o iai le to'o a rona. O le ata o le tofi fai taulanga. Mai le e peru e wha fai posifulu ma le wha o le nei ua ia te tātou le whaitau langa sili ua fio atu i le langi o Yesu o le alo o le atua. O te whawhitai i le tina pa ia o Maria. Ono orona ono sai, whaatua tua, ma le loto taritonu i folfolanga le angelu. Whai maila na tala o te le iloa se tane. O te le ilo se tane, whai mai le angelu, aua te popole, e a fio ifole anganga pa ia i lunga i a te oe, e wha amaru fo i a te oe le mana o le sisiri ese, e pei o na tupu i le whalewhita whai i a Mose. O lau whawhitai i a Maria le tina pa ia, o lona tau a veina i lona suru ngā titi, o lau whai taulanga. O lau whai taulanga. O la wosi taulanga o Yesu le alo le atua. I surunga titi o tina pa ia o Maria, sa iai le manai. Na iai le manai te tonu al fale whetawhai. Fai mai le tala a Ioane. O le manai sa ai o tau ta mama i le vau na oti i lātou. Na tati tia o lātou tino i le ala. Ai fai mai fai upe 5 lione le nai tolu. O le nei le areto po le manai na aluifo mai le langi ma au mai le ola i le lalolangi. Ai se ai e le toi o tia. O ena ai le manai le vao talo fai tati tia o lato tino le ala. Wa mai e Maria le manai o ke viso. O le tatou manai. Tolu. Fai mai sa iai. Le papa maa o le tula fono. Na tau ave Maria lo tatou whiangainga. Papa maa le tula fono na taita inai le nuu o le atua le lato fai ngā malanga. O le ato le whiangainga. Ai fai mai ke riso o ia o le ato toa o le whea ngai ngā fau.
o papa maa le tūla fono na tai ele malanga ale anu o le atua a o keriso o le tawhia ngainga fōu. O le whea ngainga na ia tau aveina. Whawhitai na tau ave le tina o Maria le tawhia ngainga. E a whio ifo le anganga pa ia e whaamamaru fo i le mana o Yehova e ta ua o ia o le tamā pa ia. So o si whaatisinga i le whale whita whai, ma whale whaale langi e ala ia Maria le tau pou. O le whengainga le nei lo toto o lo tino. O le whengainga na whaia e keriso mō oe, ma vai atu ia le nei tau sanga ua tō o se aso. O le tātou whātua tua na i lea. Ai tātou wawa i atu i le whengainga fōu, le mana i fōu. O le whaitaulanga fōu wa tuina mai e keriso mō oe ma tātou te talo. Whaafitai le atua le mātou ta mā. Mātou whaafitai o na oala na e whaia. Na mālosi lau au auna o Maria. E tau ame. Nei a venga te tele a wasa mātou whaolatanga. Nei te tonu o la surunga titi. Oe ke riso o le mātou mana iola. O oe la mātou whengainga. O oe o la mātou wosi taulanga. Vi ia la ua fio lo mātou tamā. Ona o lau whaamaro si au. Wa te tala o mātou tangata, whapula o mātou tangata. Whailoa o mātou tangata. I lo mamalu siri ese. Vi ia la ua fio de nei tai au. Leifua mai lo nuu malo a inga. Ai meise o se tasi o whaafongafonga mai le nei tai au. Whaafitai wa e toi au mai le soi fua malo mātou wola. Tō ni nai teimi mātou whaamawatu le nei tau sanga. Ai wa ia lava loa lofa ma loa wanga le lei. Whaafitai so se mea na e alofa mai eilo mātou watua. Le ola soi fua ma lolo ina. Mātou toe te paitua mātou wa maai. Iai nision na awhea le oti. Na awhea le whainga malanga e lau wala au pa ia nisio a inga. O e pele o mātou tangata. Mātou te le whaitio, mātou te le titee. A wai pule oe le na whaia i mātou. O oe o le mātou whaitaulanga. Whaafitai lo mātou tua i mea siri wa e whaia i o mātou tangata. Wa lai ona mātou maua mai fo i le neitai au fau. Whaafitai au tāpen penanga. Mō so se atu nuu lo mātou atua. O lo iei vātau ma misa mataua. Niso atu nuu o iei fia ai ma leonge. O lo iei fo i a whā. O lo longa. Ma tangi tonga inga fo launga i lea mea ma lea mea. Whaafitai lea tua saunga le mule nei nuu o lo mātou iai. Mātou wala au na uafio. So se mea mātou te whaia. Nau ia te oe. A mātou loa iai oe. Le au te tonu o mātou tangata. O iei le pupula Iova te tonu o mātou tangata. Na mātou whewhewe le to e whaia se mea e le tonu o mātou tangata. O wā oe lama lo mātou atua. E te whaalafu le muina o mātou wolang. Whaafitai ngā luenga. Au o whai ngā luenga. Lo tu i pea le upu ala o fio lo mātou tamā. Ina ia tutoi te tonu o mātou roto le ola whale anganga. Ai ale tino nei lo mātou tamā. Talo i lau o fio, whaamanuia o mātou tangata. Seo lo whaafonga mai le nei tai au ho oti ai la mātou te talo. O eo fia maua se whaamalo longa pa i atu. O eo fia maua se ola fau mai lau o fio. Whaia e lau o fio. Fia maua se whaa malo stino wha le anganga lo mātou tamā whetala i oe. Ia wala au lau fio le alu lau tala le lei so se tulu ingo le lalo langi. Ia wha peo na uli masao lo fina ngalo lo mātou tamā. Ia anga le lei mai le nei atunu o lo mātou no fuai. Mai le tai se iao i se au pito iti. Wha manuia ia Samoa ma le lato whainga malo mauna tangata.
Whamnuia le nei ofisa lo mātou atua, lo whaonga ina e watu oi lo fina ngalo, ia sanga vi ia lau a fio. Se aso nei vai taimi ma le nei vai aso e mātou te whātua whai le nei vai, le nei tau sanga, tātou ma oelo mātou ta mā. Ia anga le lei mai lau a fio, whaftai au upu, lau a fionga whala mo i mātou, lo i tau e pele mātou savalinga le nei tau sanga. Tātou ma oe le nei aso, o le vi inga e fu yatu i ate oi, ia vi ia lau a fio, ono lo suafa Yesu ke viso tūma mai i mātou lunga le manuia oi le atua le tamā, le alo Yesu ke viso. E ngangpa i o le mātou sosoane, a mata tu nei se i o le whavavau lama. Amene, ma amene. O le nau whaafonga tātou atinu ule sauringa lotu le ni tae ao, mo le ele nganga whaaftai tere lava i lausunga i le whaafengainga, pasta whanui moana, whaaita, whaatangi whaaita, mo le tātou sauringa lotu whaaftai le ni tae ao, ia mese le upu fola, whaaftai tā pena, ia vi ia le tua i alma le mana fo i le upu le nei aso, i le whengai o le tātou atinu i ngā luenga mwhai walo filima, e mese malo longa o nei aso fia whamni atu le tua le nei aso, ia i fuafuanga la whenga ia i whaaftai fo i tapo inga le whale tua mane nofo alo, whaapere mamalu o le kalesia whaafetai tele lava. O le utai tasi le minuti o na tale o le tu la na afale o le tu la fitu, si fonga neo la mwe Wellington el vi inga o le tua, whangasoro i leo le tātou pukalame. Good morning, kia ora, talo whalava. Manuele Klausanga Fo, si ufufunga ole la mua. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the babayao, su fonga lo mua, atau le tayao.
Le proklame le ata le tai au le sifonga la mo Wellington toi fa talofa ma toi fa malo atu le nei taimi o le tātou tautua le sifonga la mua le fo toi amtalia le tautua le nei aso le aso ngafua le aso tolu sifulu le masina o te sema o le tātou fo launga le lua afe lua sifulu ma le fa malo se fo manuia sa moa so afa manu malo le tātou ri fa le Jesu Kristo ma te fa talofa toi ma si o se amali fa ivalu le o manga lua atu le nei taimi ya wale tātou proklame amata le ata le tai au malo le usu malo le folau ya malo fo le pale le tātou tinu malo fo le ala mai fo fanunga levi ele alo fo le tua tātou mafuta ilunga o peunga ngalo le tau tua la wala leo se fonga la mo Wellington ta fa mari malo le usu nei tai au ya malo se fo manu ya to le usu fa salau tu telva ya to le usu tasi le tai malo se fo manu ya malo fo te wa tai le tai o le aso fo tanto ya ila so tolu se fulu nei o te sema ia ona to tasi le aso le nei fu tu sanga tātou whātou whai lofi lo wha, ia e whātou mai whātou sanga fau, i le lofa malanga leo le tua, maa lusa i whātas. Iyo ia e sa o le leia, o le uto e tasi ale aso, ia ona tātou wha maa vai roa lea o le lua hawhi lua wha. Ia e whaafitai lea tua, ia o lo wha awina pia le tātou, unanga ma le tātou, tau tua le tātou e tinuu, ia i nei toi aso, le nei whaitau sanga. Moni. Ia, Mari, mai le whaingon vai aso. Mana ia le fai kon vai aso soli. Ia. Ese fo ya ngole, fai kon vai aso tas. Ia. Te lo fo lena, to ta po ia fo ia o lo fai va fo ia. Ta fo i wale. Ta mi saka kikiti le fati no ine le fai kon vai aso tan wai nei. Ia sa o le ya Mari. Le vai ya to le tero polo ina pa u mai nei polo rua. Na sa ti ala mate le temi pa u mai polo kikiti. O lau ta Mari. Ia. O lau ta le sta. Ia. Faftai ya nai le o ma suyo tau au ia i talonga sa fianga i fo i le sto nai e ula fo i na tele fo i ma polo fo i le na papa ia e faftai una na fa i mal manu fo ta mi sanga sa ia fa ngon vai aso ma na ia i le tau le sto nai ma na ia le tau e angia ma li sa vili ma tulanga ma sa ni tatu ia ma na ia le laile le aso to nai la tau ia i tūlanga fo o tau sa iele, whai ngon lava yasu. Ia estemi o istatala i tūlanga o tanu sanga, al film malai o kiti nei, fui tau sanga na taulunga atu ila stonai. Ia mai le whai ngon vayasu o tas. Ia, mauri man whaafsiri. Asa o toana i atoa. Ia na ole moia. Oi, ma nei ia le vai atu le savili mai o fafo. A le susulu le la. A po le aso o susulu le la ia tātou Wellington. Ia o fitau ia fo amale male fai sina malo longa ia wale anta to fai nga luenga na vai aso tona ia mo fo istemi fai sina malo longa ma na le moe ia o tilo ane vai atu popa o mai sisi tu le mkuka ale ia to mo ini fato a tu e lunga fa longa tu le pa o mai tanga tai tu le mkuka ia ona sa vali lole i tal no ia ma fai se sina tau singa fo la o le aso tona ila to Pele mala ia, abuia oe, abuia oe, soli, mala ia foi o lea tūlanga oe, nei whao ngāti tau malo lo le leima, nei fo se mea nga i fua ma, telefoni vesi. Nā tonu ai mafua foi ona pisa inga o whiaro ai no fono fa oi no fale ele ya se pisa maya oi no fona ale ona fa ina ia fa unga fa I tulanga I fa unga vai aso ia no fa lo fu ele se mela le na fa lo fu mai mau mal pensino tava le e foi lo atu le tau tale wil pensini te min nei ia manu se ta se tatu tu no fa ta lo fa le ta ia fa ta lo fa tu le pa ia mau lunga tatu tu no su sunga fa fa ngainga fa la unga ta le o ona le tua so se fata fai taulanga fata lo fai tai tai kalesia o to ina ma fata tua malo malo pensione fata lo fatu le tai ao malo talo malo folau le o to tasile aso yo tato fa felo ile le tau san fou lua fe lua se fun mali lima na yo tato mu tau si tonu ainga fata lo fatu le tai ao malo lava le tapua I malo talo I tolo mo tanga sengase mo to tanga tama tua ma lo le whaafonga mai, whaatalo whaatu programe le atal tai au le sifonga la moe Wellington. Le lo le atinu mai lava nei o tātou matua tausi, nei mātua sa I o lava foi, I whai lele ma pepe fau le nei tai au, whaatalo whaatu I le tātou programe. O la tau usu foi ngā luenga le nei aso ma le nei tai au, ma lo le usu. Ia le hatau te whai ngā luenga le am siso tātou ma lo
Ia malo ngā lue, malo le sa ngā lue ngore nei vai aso. Ia me se fo yo le nei fo ia so le o tātou anga i to tele. Ia me se fo ia mo ia le o to tele ni se o lo fa o pe ia le tele o malo longa le to tele o tātou tunu. Ia i le mani se o nanga lo fa o pe la tu tu mga luenga. Na ia inga wa fea le nei tai ao na o mo sia fa fo se i maftanga. O no e pele ia inga o le vala upa ia le tua. Fa ma fa na tu le tu le sifonga lo mo ia te uto umlava. Ia lo to tele ma talo i le tua ma fa tu. O tātou fa ma fa na sili na. Lungo tātou penga tawailangi, ma futa mai ai mamai mo mai to tele tātou tinu. Pa talo fa tu le sifonga lo mua, na tautua i Wellington le ofisa fa sala lau lo tu ina sa watu ia tātou fa sala launga. I le tai me tai au lima sfuma tasi man Kevin Polirua, talofa lava. La fa anga sole tātou proklame le se mai le sunga panga mali yo pa valu. E amata tātou fa fianga. E on fa anga solo i le tātou proklame le tai au. Fa mai le pese sa moa uao. Tua pulea
O le tala le tau mo tātou Wellington pe ona whaero le vai tau ni nei aso ma le nei tai ao. Mo Wellington la vai o le whai le vai tau e ta uru ti munga le tātou pitonu nei e meise le tātou tu malo Wellington. Pa solo atu le aso a tai ao whapena fo ona ta uru ti munga to e fo i mai ia le suru le la ma aua le aso lulu whapena le stofi ma le asfreile o le aso la vai pe ona mai le vai tau whaamuina le tai ao nei e ta uru ti munga le tātou Wellington. A mese lava ia staimi o le nei tai ao, whasolo tua i lea uli. O le maluru Wellington le tai nei se fulma le lua se fulma le tasi le mawhanawhana o le ea. Whasolo atu motu i saute, ma lo lava le soi formulia, ia te utou. O Clay Stete le whamawina e awa oa le nei aso, Queenstown e la, va ia le la staimi, e awa oa fo le nei aso ia te utou. Danine na whapena foi e awa oa, ina makako susulu le la le tai nei ma le so e i taimi e awa oa i utou. Se fulma le tasi le malulu o Clay Stete, se fulma le fitu le mawhanawhana. Pa solo atu i Queenstown, le valu le malulu le tau nei, se fulma le valu le mawhanawhana o le ea. Se fulma le tasi le malulu o Danile, se fulma le fitu le mawhanawhana o le ea. O ina wakako, se fulma le valu le maulunga le mawhanawhana le malulu le tau nei e iwa. Pa solo atu le tatu atinu o Samoa le nei aso, e aua oa ma pāpāwhai tiri le nei aso, lua se fulu ono le mawhanawhana, o le vevera le whaamawina e lua se fulu ma le iwa. Suwa i fiti, pāpāwhai tiri le nei aso, lua se fulu ma le whāle mawhanawhana, lua se fulu ma le valu le vevera le aso. E whapena fo i rarotonga e pāpāwhai whai tiri le aso, lua se fulu ma le lima, lua se fulu ma le ono le mawhanawhana le vevera. Ia pei o le tūlanga lava ia o le taimi nei ma iaso ua mawai le tātou atinu o aso lava nei ma taimi nei. Ia e awhia i tātou ia i mafuie ia o a wha malolonga, e mai se fo i ti munga peila ana mai tau atu le tātou talo le tau le nei aso. Ia e puipuinga lava le tātou atua, ia e maluti ai le tātou atinu o Samoa. O leo te lenga le tūlanga la ili tau mo New Zealand ato le nei aso, o le tele lawa mai ngole atinu le aso sulu mātanga o fia le la, a waho nisi o teimi se i wangana ai ia le pito mai lava i lalo le motu i mātu nei olo i Wellington, ia le wha amawina e te uruti munga i steimi o le nei aso, a meisi o le nei tai ao. O le malu rua pori lua, lua se fulma le lua, te whaasa atu se fulma le lua le malu rua pori lua, lua se fulu le mawhanawhana, apa hat, se fulu tolu le malu lua, lua se fulma le lua le mawhanawhana le ea lua hat, lua se fulu lua le mawalunga le mawhanawhana le tau nei, se fulma le tolu le malu lua le ea. Ngoto i fule lale fiafia na nei le toe tasi le minute le tula iwa, e ngoto i le lai tātou Wellington e oso e le lale tai au, toe se fulu lua minute i le tu la e ono i le tai au. O le tūlanga le ele tala le tau mo le au whangota i Wellington, manuia lava whangotanga le nei aso, pe le tai le tau nei le te o le sifu maratasi mo tātou Wellington, toe sua le tai le fiafia nei lata le afa le lima, lua se fulu iwa minute te ai le lima i le fiafia nei e sua le tai mo tātou Wellington, toe pe le poana nei lua se fulu wha minute e te ele tu la se fulu maratasi. Mo lau whangoto i porirua, manuia lava whangotanga mwhai ngā whaivole nei aso e meisi tā whaonga. Sua le tai le tau nei le te ore se fulu, ona toe pele, ona pele o le tai le fiafiana nei se fulu lua minute te ele tu la wha. O le tala na le tai ma le tala le tau fua i eu fuafuanga le nei aso ia mo tātou Wellington. Ai le vatua tātou tala le tau se itu atu lava ia le swinga le tupe mo ila tau ele intupe la fun le yaso mauri. Mo ila tau la voina se le yaso tu sama mo monga le na ui na mai nei tai au i le ANZ. Ta si tala New Zealand mo wile ta la fa fitu se nei i sa mo le yaso. E asina po uor tātou ta la temi nei ta la fa fitu. Ta si tala New Zealand mo wile valu suru iwa sene Australia. Valu iwa sene Australia. Tasi tala New Zealand mo 5 sene Amerika. 5 sene Amerika. Ai mana yele au nanga titi sauna i tālao no 5 tasi. Tālao no 5 na yele tālao ne yaso. Pea wha ngā lunga online. Ni sena wha te inga. Tālao no 5 titi sau lunga online. Tālao wha fitu le ANZ pea la fui lunga ANZ i ne yaso. Tasi tala New Zealand mo wili tālao wha fitu sene. Al ANZ mo wila fui na tu sene ni ne yaso. Ese mai i la toi fartupe ia o unanga ye lunga online
tasi tala New Zealand mo ta la fa fitu sene fa tai. O whaamirianga o soifua ma sa whanau, whaamanatu pere tātou i meri masani a sa whanau at samocapitalradio.co.nz. Moni a tele lavo tu wasa soifua, le asa tōrus furu nei o masina o te sema, whaamiria le tua ia te utou, toi whaapopo ni stau sanga stele, ia ma tele pen tau me alofa nene iaso. Whaamiria tele lavo le tua, ma le tau tua le si whonga lau mua, o le tus whaitau, su ene hilau tus pa ia, le la uman le tau sanga o alu tātou whaitau ngā tus pa ia, le tele tātou, e feso e wha, e feso lo mta upo e wha, lona whai upo e ono, e tasi i le atua, o le tamafo i lea o tangata umalava, o le pule i mea umalava, o le ua iai i mea umalava, o loo i te tonu fo i ia te outou uma. E feso e wha, lona whai upo e ono, e tasi i le atua, o le tamafo i lea o tangata umalava, o le pule i mea umalava, o le ua iai i mea umalava, o loo i te tonu foi ia te outou uma. Manu ia tele lava o tau a soifua, le Peace Chapel, whaamni atus e o tau a soifua nene iaso.
Talavalava o tala mena tupu le tala whaasolpito lo langi le so le aso tolu se fulu o le maasina o te se mai tausanga o mawai. I New Zealand ni le tausanga e tasi valu lima lima. Ia na taunu mai ai le asia singa pe na asia ai e le tupu peritania i nā ona po Elisabeta le lua ia le nuu lea ia po le tumalo lea ia po no whanga tangata Maori tūranga o waiwai i New Zealand nei. O le tausanga e tasi iwa lua lua na fausi ai pe ia amatari ai ia le Soviet Union le ai ia Lucia, Ukraine, ia maisi e tunu. O le sol tausanga tasi iwa lua lua na whaavai ai ia whaapitonga leo a tunu ia le Soviet Union le ai Lucia, ia taitai ia Lucia, ia ma Ukraine, ia maisi e tunu. O le tausanga e tasi iwa whaatasi na whai ai se saunoanga wha moiloto a le palemia o Peritania i nāwai taimi o Winston Churchill na whailan saunoanga i tono palemene o kānata mai a whaafitai ai ia le tunu o kānata i langolango atu ia Peritania i taimi o tau alalangi. Ia mana tā ua i lea saunoanga Winston Churchill e le foi, e le solomuli Peritania ia hiti la, ia malana maenga le nasi, a si amani na vai taimi o le taua. O le tausanga e tasi iwa a lima fitu, o le palemia mua lava o Israelu o David Ben Gurion. O le so na mai ai le lana nofo inga lava talu o na palemia o le malo Israelu. O le tangata lea na ia wha malo sia le vai ngā aua Israelu. Ma o le telefo ilona sao i le atina ina o Israelu ai maise le vā mātunu a lapi. O le sola i le tausanga e tasi iwa lima fitu na wha mai ai nai lana nofo inga ia po lana whainga malo. O le pale me mua lava lea o Israelu. O le tausanga e tasi iwa ono tolu ina pasi ai le Konkeresia Amerika, le malo tele o Amerika, ia le tupe lea po le afatala, le ile ata o John F. Kennedy, ia e mana tua ai lea a presidente tau o Amerika, ma o le presidente pito i la ititi lava lea o Amerika talu ona tula i mai le malo o Amerika, fast food tolu tausanga le matua lona soifua a velo ma presidente o Amerika. Ia o le presidente numera tolu se fulma le lima o le malo o Amerika. Ia, pita iane na tangata valeina o ia i le tausanga e tasi iwa ono tolu i le aso lua se fulu lua o Novema. E le tangata e suafa ia Dallas, e tangata ia Lee Harvey Oswald. Tangata nana tangata valeina le presidente leo Amerika i nāwai taimi. O le tausanga e tasi iwa wale fitu, e ana filifili ai le presidente o Zimbabwe, o le palemia Robert Mugabe. Tausanga e tasi iwa wale fitu le so, na filifili ai o ia e veme presidente o le atunuu o Zimbabwe. Ia o nisi nao tala mina tupu li tala whaasalupita la langi tausanga umwai, toi morfa o ponga, ia i le aso atai au leo toi 2 minute, o na talo leo le tūlai valu, ia Maori. Ia, mana i o leo o teli whaatalo whameli tātu o tinu a mai alo atale valu, o na whaafonga le tātu talafou, ma tala mai Samoa. Ia ai o nisi ia leo a whaatalo whamai le nei tai au, whaatalo whatu le sunga Alex Taitasi, ma alo whaaftai tele lava le mafta mai, whaatalo whai le sunga, pali whatu e mafo Eric, talafa mafo e, ia o leo se eti wala talafa eti, manuia fo le nei aso, taringa si lila e Simon Tafa, whaatalo whatu si lila e, ui, o lai mafuta mwelta malo i Samoa, ia i le tātu pukrame, lai manino le tātu tautua, whaatai lava si lila e, manuia fo le nei aso. Whatalofa i le sunga i a Sianava, malo Sianava mania fo inga luenga lo whenga iai. Whatalofa le sunga a Malutafa, i se Felina Vaoa, malo se fo manuia, si Lulu Bolton. Maise i a le sunga Asi Marina, whatalofa i a Teresa, Elizabeth Poutoa. Whatalofa le sunga Peseti a Tepora Aniseko. O le sunga Iva Malatai, o Samuel Mai, le Ewanai, mafo Eric. Ya sunga tiu lilo se felina vau sunga Yone soki ma John patalofa le sunga Mateo a Famaulalo ai mai se ia le sunga sina pali leo o te tasi minuti o Natalia o le tu la evalu ya le la tatu pese lea ia tali e tatu tala mai Samoa talofa le sunga lila luita
Manuia lava le nei aso, whaatai. Tala whātu la matango le neva iaso le tātua tinu ul wha o poponga nisi o tala i mea lo te tupu le tātua tinu e Samoa usi mai il wha fonga. O le vai o se nei wa whātu langa Amerika Samoa o le a whātu tō le lātou ko vana fau ma le fionga le ko vana lutena a fionga i a pula li Nicolau Pula ma pulu ai junior e alo i ele amtalio lātou finga fau le ua se ei mai ai la ua satau a veina mo mua. O se sauninga ua maua e fo i le havano e wāla au li ai te itai o lo tātou tinu. Le fionga le au mamalu le malo, le fionga tui ma le li whano wale to suala vi le lua, ma le fionga le te itai o le atinu. Fia me Dr. Naomi Mata Afa e malanga fo i le fionga le te itai li tua ngai. Le fionga tui le epa Dr. Sailele Mali le ngoi. Le sui te tai i a whon toe pia la wafo, ma le whailau tusi, ma le whailau tusi o le tuangai. Le ala le pule rimoni a iafi, ma nisi o sui whai pule o le parliament e Samoa. O i la ua ia ua manu malo le whainga pa lota Amerika Samoa i tō whinga i lua, na manu malo le ono se full pasene o palota na maua. Ba tu santu e le fasa full tesima le lua pasene, na maua le manu pe le timaunga, malana panga lutena kovana le apuitala wenga le asau ale. O le asa farile e le asa tolu le oliva iaso le nei e whaatau teia e le sauninga o le whaatau tonga o ia tō whinga e lua i le motu i se sae Amerika Samoa. O se solitu la fono le whaalenga ina le o tupe pepa le atunu. O se whaasilesilanga le whaltupe tututonua Samoa o na uadia e mai nisi o whaafita auli i le whaonga ina leo tupe pepa le atunu. Whaelo le pepa o whaamtalanga e tusai malwaenga tōk se fulu le tula fono le whaltupe tututono a Samoa luafe se fulma le lima. O le tustusia sa e se aina ma le whaalenga ina i nisi tulanga o tupe pepa e matua whaasa ina i le tula fono ma o ia ngā yoinga uma e whaalenga masuina ai fō linga o tupe le atunu. O le whaonga ina fō i o tupe pepa i ni ula, ma isi tūlanga māsani pe o le whapi nei pine, ngau po o nisi awala e ono whaalenga ina i le tupe, o lo whaatūlanga fō i o se soli tula fono. O aia ingo i lalo le tula fono, o so se tasi na te suia fō linga o se tupe pepa, ma tama whai whaalenga ina tupe i awala whaasoli tula fono, o le a whaasaleina i se whaasalanga tino i tupe, e leila lui fo male se fulu wa feta la, po le nofo sala fo il falpuipui, mo le ova atu male lua tausanga, pe o whaasalanga uma e lua. O le tausia male waaia le leo tupe pepa, o le afe soa swani te le lea i le whaatu mawina, o le whaonga ina le taamilisanga o tupe i se temi umi,
Ai o se awa no fo ima se awala e ono whai ti ai nisi tupe whaalu o le tātou ta mau a inga. O le whata wei no tātou tupe pepa o le whata wei na fo ilea o le tātou atunu. O le soe wha mai e nai le mawhtanga tu whatasi a tala vau le ka le sia sa fitu le toe fio mai le Pasifika le sa tola wapi e mo aso e ono e le lotoa le Universitea wao sa moi papai ngala ngala. O se mawhtanga o le ata ape ma le tele o wha amnianga SS mai se mina ma o onga wha le nganga o wha ngā yuinga ma pespesenga SS mai atunu umana a wai. O le tele o mawhtanga po se mina sa whatu teia na sa ili atua i awala a nga i talavoi whaafita uli o lo a fia i leona po nei. E le ngata o upinga te wha ilangi e whaonga i nai telefoni wha aweai. O le sa ilinga o ni ta iala po o fo wha lea nganga mo tupulanga talavou ta maa i ta e whana naula iti ai whapena fo ili whaonga i no whala au wha sa ina o lato filinga mo le lumanai ma le tāpena ino talavou le tu wha lea nganga au lumanai le toe fiu whanua mai o le matai. O le pōna whatu te iese kona seti pese mai atunu SS na awai e musika mātango fi SS. Ma lafui na ise se leni whaapitoa e lato umana awai. E mamoli atu ise fesoa swani le atunu o Vanuatu na awai mai o lato sui e silia e le tonu se lau. Au whenga i lato mamaftianga mai le mafui e tele na fiai i le masina le nei o te sema. E leo se mea foule e ka le sia le au pa i o aso e ngatai, le whaio ni fisoa swani po o ni foa i mō wha alapo i tonga, e o lava i lo tātou malo i o na vaenga SS. E lata i le se la wafe tā la le whaatu penga ato o se tasio ana fisoa swani, i masini no foha manisi o me whainga aruenga, mo le whale mai mo o loa, i le mautanga se ngase i tua sivi sa vai. O wha mai nifo lo ngā lulue lo tātou whale mai whai tu malo, ma whale mai te tele lo tātou atunu. E to ai titi i lātou, e a whatu sa tu le whaita wā whai o lo tātou atunu o iai. Pe ita ina whaadia le fionga i le ministan tanga ruenga, o ia fo i le na whaafti i le fesoa swane le ka le sia, le fionga wā lasi loa pitu whanua tā fitu sele, o se fesoa swane tele le nei, o le a si itia i le tūlanga o ngā yuinga, ma le whaati nonga ale au whinga ruenga po ali i matamai tai fo mai nifo. E tali atuai i le toa tele o ngā sengase mai si o tātou tunu i sa vai. O tala fowia mai Samoa, manuia le amatanga o neiva yaso si o tātou tunu whaasoi foia. Tala falawa al whapubonga mo tala fau ma lisi ufonga le lau mua. Mole nei jai au tolu se fulo te se malua felua wha. E te lini tupe na mau e lau whaipisi nisi i le aso le Boxing Day po le luas fulu ono te se mai le nei tau sanga. Mai onus fulfitu te se male fitu miliona tala pe se fulu tolu pasene na si iti ai pe a fual tau sanga talwai e to sai ma wha maunga a le World Line. Wa wha alia le fia o tangata e whaiala tau wha ataunga i le Boxing Day e to sai ma wha maunga tupe wha alu i le o fia i tupe mai ngā luenga tali malo tau mafa ma ava malosi pe ona sauno Bruce Prophet o le World Line. Sa pa u tupe whaanu le Boxing Day le lua whelua tolu ma le lua whelua lua pitai wa mātawina le si itiele nei tau sanga e mai sela vai whale tusi, whale ofu, whale oloa o me e whaongai ta alonga ma whale oloa e whaatawai mea whai ngā luenga e whaalile iei whale. Sa pito siliona tele whaataunga i whanganui, tolu pasene na si itiai, Marlborough tolu tasi pasene, ma West Coast e lua iwa pasene, pitai e lua pasene na ititi fwai whaataunga tangata New Zealand whale oloa o tau mafa ma ava malosi. I te tono aso e tolu a oluma na ile aso le kebesi masi e ui o le aso luas fulfa e pito silo na pisi i whaataunga o le tau sanga.
E te oluani tangata au fie ma se tamaiti tina maali liu ona o se whaalawlawe na lawe veine ta avale se lua i mātou o manga weka i le aso ana nafi. E te olua i se tangata mātutua ma se tamaiti te olo o tonga whitia pea le whale mai ona o se van ma se ise ta avale na whetaui i le awauli. O si iti aile numero o tangata maali liu i lunga o awala titele. Talo na amata whaamamaluina so malo lo le kirisimasi. Male tau sanga fou i le to aiva e ui ele i whaamaoni alo i ele foi numera. Sali potia mo moele le te o New Zealand le to sama le to ofitu ho tangata na maali liu. I lunga o awala titele tanu maile a fiafio le solua sulfao te sema pole Christmas Eve. Na whaali e Steve Creeley o le ofisa o leo le aso saa. O se tūlanga whaanono tele le to aiva o tangata maali liu i whaalawlawe tau ta vale valo. I lunga o awala titele ua mauma waiso i fua talo mai le aso lua. Ele ai ma se alofanga o se ave ta vale lama ti ai so i fua o tangata uma. Ona ole le saunga le mo o alato ngā yo i ngai lunga o awala titele. Pe ona sauno whaatonu silo le wa ainga o lunga o awala titele. O le aso lua sfulfao te sema na amata mai eia so whaama maluina. O le kebisi masi ma le tau sanga fau e o atu ile aso limo Januari. E to olua se fulufa tangata na maali liu. I lunga o awala titele ya so malo lo le kebisi masi. Ile tau sanga taluai. Wa mataleanga ni usila i se va Irish tala ile atu kuki po kuki Irani le utau fie i Finland. Ona o masalonga o whainga tau whaaleanga utau pule pule ma le loa. Pe ona sauno se polo fesol tu la fono whaavao malo. Na li putia le Reuters na tau fie le malo Finland le va Irish tala ile atu kuki. Ai la oisua ulu si le Baltic Sea. Maolo o masalomia na motu si aini wai of sota inga mo le bawa ma whaale tono ini wai of sota inga o le initaneti. Na whaale so upo le matanga alwenga o le vai fafu ma whaatawa inga New Zealand wala tau sila fiaina lea mata upo peitai e le o se mata whai oi a New Zealand le va inga ristala o va ale atu kuki po o kuki Airani na whaali le MFAT na popole New Zealand winga le whaaonganga e Lucia o nisi va ai lafi e itua o tapolo whaia e whaasanga i lona atunu e pulea mata ita ia le atu kuki lo lato lava malo i le sootanga sa o loto ma New Zealand e whaia ia lava na mata upo peitai mo umia le fsosoni New Zealand pe a o mata upu ile vai fafo o whaalawlawe te tele ma le puipuinga na saunopolo Fesa Al Gillespie o le University of Waikato e le ise fesosani le sootanga New Zealand ma le atuko ki le tūlanga o lo iai nei watula e mai ise va inga le mo New Zealand ona o la sootanga ma le atukuki na whaalia le mitanga luenga le vai fafo ona popolenga le maloa le atukuki ona o lana le stala o vaa le ua whaongaina ni whaala putuputongo ni va ai whaongai alo ese mai ai ni tapu po ni sa whaatasi e manisi whainga whaasoli to la fono. Wa telele la pisi maota o tailunga o nisi o mtawhanga o Kespen ona o timunga mamafa na fiale i malo o wairoa i timunga mamafa maafu ai ni solonga o ele mani lolonga i awala titele o la pisi po ota mai tawhenga e maiso ti binga o la au. Sa avema whaafitau li telele i malo na umai fo ile ola o se tamaititi se fululua tau sanga le matua ile maasino Januari lua felua faa na manu ai se matawhanga na lilo fie ota mai tawhenga o le masino o ke topalu a whelua tolu na whaia i le malo ni tu la fono e te tauna ave siani o ta po ti pingo la au e umi atu na ino le ta ilua mita na ta wal whaululunga o le vaenga su e whaasaya nisi i le tu malo Kespen o Murray Cave le whaanonoanga tele o na uato i puni mapoloka fo i whaata whenga o vai o na o ti munga ina ia soto na i atu o ta punia mata whanga o le ai o na o ia whaafita uli maolo o vava ai pe mwhai o na toso ina ese la au o ta atiti ele matawhanga i Waikanai o nei whaingata o no o iei nise ma sainu na whaiei ngā luenga. Sa whaise lapta inga le Safe Swim ele ma whaiona ta ele nisi le matawhanga i Waikanai o le Wainui Beach, Tolanga Bay ma le Ocean Beach o na o le maululunga o ngalu malolosi savili ma le malolosi alfafati o ngalu pe ona ta ua ili poti. O lo whailo pele popole o se whaipisini se whaatawina atu o loe ngau se mai le auro molo na saunga le mo. O no nai masina o tona i atu sa whaata o tolia ili whale mai. Mai se ngau inga na whaielo na whale o loa. O le masina yoni na wa aia ia Credip Sing malo na ainga lo lato whale o loa. O le Puche Jewelers i papatoe toe ai whaafose ano o atu ni taulele a ma tau mawhai e whao malo sini pusa o auro. Na tau mawhai sing e tau fi taulele a peitai. Na lili wane mawhao lima ia te ia
matalo na ulu le samala na sosola e tuli lo atu le atali o sing i se pelu. E to lima na tau fia malokaina e leo no leo sfainga ya ofisi talavou sifulu ono tau sanga na tau e sing. Lo langona pele tinga o na manuanga mai tau sanga pe umia tupoi fa to ato e fo ilo na malo si ato to e to sai male fa amatalanga fo mai o to e fa popo le pui pui ngale fa le loa mai le ito e tupu fo i seo sofa inga po ni nga o inga pe ta ele o mafayana ve se ilo na popo le le ngata mo ia malona ainga e fa pia fo i ilo la tau pito nuu e ua fisoson tele fo i leo leo ngale visengo leo ye sava vali ua langona ai le toa wa ye talo sanga ina pia le fa popo nisi masini po e ata mo le saunga le mu po CCTV cameras ile tau sanga a sau. I whawhatoni usila, e to se lawana sfulfitu tangata na maali liu ina ua muse wa alele, ile malai wa alele whaavao maaloi i muan, ile asosa, i Korea, i saute, na wa alienia ta video le sisi ole wa alele au noma pa au po me whaingalwe ngai whao ngai tulau ele ai, mai uai ina pa. E to se lau valu sfultasi tangata na ile whaingamalanga li jechu ea, numero fitu si, lua tasi ono mai Bangkok, e to olua lau whaingalwe ngan wha sawina peo na lipotia, ma o se waalelo le ito ai ngol fitu valu se lau. O lau whaingalwe ngai to oluei na whaasawina mai le vaenga pito i tuko le waalele a o mumu. O lo sa ilia tino malili o istangata ia le maua. Ai na tonga fitia le whale mai tangata i to oluei na whaasawina. O se whaalavelave pito mātu ia lea i se kampani waalele i Korea i saute. Talu mai le whaalavelave tasiva valu fitu. Lea na po ui se waalele le Korean Air i Guam. Ma malili waile silia mal to olua se lau. O lo o afia le pasese ni tangata no Thailand se to alua. Aiele talitonunga o isi uma o tangata Korea i saute. Safa ato esele pulisilo le Jeju Air o Kim i Pae. Mamatu ato ele le taimi o se fola sanga i lungo le televisi. O whaanga salo su enga maulo o vamba aini manulele malitu lango le tau. Sali poti el pulenga mlai va lele. A tono ni manulele na le na whaale tono vaenga o le va lele. E mawhaiai o na tu lau ele. I taalonga, ua sauni Madison Keys manao mi Osaka, o ni tama i taeolo o tūlanga mawalunga le tenisi lanlangi, e whaailoa la tale ni le taamnisanga tenisi ale ASB i Aukilani i amatai nei le so. O le tama i tae Osaka ua whaana maanu malo i taamnisanga titele whaabao malo. Ai o le tau sanga lua whelua tasi na toi titi lava a wha mawai ma le tenisi. Ai o se tasi o tangata ta alo pitosili o na mo o miaina i le lalolangi. O le tau sanga ta luaina ma wela na pepe ma o lana moli mau o toe mawainisi ma whauwhaunga le lei. Mo le te nisi malona soifuanga ina ua mawala na tama. O le tausanga lua fisifulu iwa, sa numero mua muai o saka i le lalangi i le vaenga o tama itai i le ta alonga te nisi. Tala fawia maile si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Alo whaftai na o whaafonga tātou tinu le tala amata whaapaponga mo mua tātou talafau le nei tāru si whonga lau mua peo ni tāpene ina Sabrina Kasiano a me se wei tātou tala mai sā mua tau tuar sunga i a tāse Salam Sam tu la iwa le tāu nei whaafonga iai ma whaapaponga muli i le tu la se fulma le lua i le awauli ana nei se fulma le minuto te nei le tu la valu le pokolame le ata le tāru si whonga lau mua ngao lava le vai atu i whawhatu le tātou Fisa Mari e tau le inta avale no winga o lai whaau pea le mamoe o nisi to tele sa whangalu. Ia mamalo o lore to tele o tātou tinu. Ia se wangana aina i tangata la iti e leo leo whewai. Ia peila ve tele lava i tawale lau pāsa se le tate vea toi wafo. Taxi o upa maa. E moni le lisa uno angatasi o te mene. Ia a leifu stupe ia leifu se me la nga yoifu nei te muta. Ia lena. Ia o si tu langa o umasa fo ia te loi. Ia o la tatu wanga tu sanga fo lan tu ia. Ia e leifu se vai nga ifu. Ia o lai malolo le ia. Malolo. Ia fa mai listo ina. O le soifua malolo ina o le malolo mo le fale. Ia o se tu le lei. Ma manatua o lea na alu le tausanga o usu le to tele ngaluenga. Ale ua maua nei foi lau. Maua i foi nei malolonga e le to amate foi ngaluenga tausanga fou. O pe se mea e mol matale tu lango te mila tu itas. Ia wai to e foi atu lo ngaluenga soli.
Ia le lo pola system bitu mo sina malo lo wai tangi le la fa tali worry mo ile ai fa nga le le va no ma hutei mai ka si ma futa futi na ia Yoi, o le wana fia mafuta umi si tina ya te o tama ya pangale te tamia nei i. O le wana fia o tiro umi si tina yo fonga. Ia wale tele a waso i te usu, e sau ia ua moe na i tina ma le whanau. Ia e le se maftanga, ai vangana, ai mesi alto inga vanga, vole le, o fia tala noa, mi ali tina. Ia, sa oe. Ai le o mo se ava noe, mi tala noa, ma siri, mai le nita usanga. Ai pi ta milo. E longo fia alta maa, fui le lai Mari, lai e le mea lai na. Ia. Te vai lai tamana e fi wal tina, la esta mi tata o mana ita miti fata faul mi ta fanga mi fata ele. Ia. Ai ese, tu sa la fisi la tina la fi o ta faul. Ia, ai ese ale mea lai sa o ile tali. Jod. O ina la te, ai sta mai tala no fa pe na tina. Na ilo lea, o leo ma fa tu Mari e ile mea na na. E ele mea na ta mai le uma lua fe lua fa. Pe siri sa o ile ele mea we fa se pa mai fa pe na. Siri sa o i manula e lai mo tono fali. Vai si mo wai. E o lo tātou iai pe ia Sofia fia. Ioi. A wal fa mna tuina o Krismasi. Ai mai se le tātou wanga ia tu tau sang faulea o to e tasi le aso. Ia ona tātou fa fe lo ile ai lua fe lua lima. Po wa fo ini vaenga o le soifuanga la sa uma lua fe lua lima ia. Ioi. O tātou no wa tu nei ale se tupe le malo lo fa. Ia. Le la mai nei tātou talafu. Ya le se tupe o. Le 4 miliona le na maua nei le Boxing Day la tu. Iwa uma tupe. Ono se fulu fitu te si ma le 5 miliona. Ono fitu te si ma le 5 miliona. Se fulu ton pasene si ti ai tu lango tupe maua nei pisi nisi. Ina nei tau sanga nei lo tau sanga nei ma lua fe lua tasi. E te ilo la mari. O le ia ila utupe i tono le. Ono se fulu fitu te si ma le 5 miliona. E la lau sao fanga le. E la sao fanga le. O tele fui tātou o le ia i tātou tupe tono le. Ono fitu te si ma. Na o taula. Ia. Al to tele wisi. Ya, ola na lafu isa mo isa fa malium fa la vela ingala sa fa. Au ma toula. Ya le a wai tonu ile onu fitu te si ma fitu miliona le. Ai ta ma fa e foi lo se tala fia na mo na business. Ya. Mai tau mar temel mai or covid le lo felo tasi. A so me lo felo. Na tele na le na o tanga te fa tau ya ni o lo el table Boxing Day. Na. Ona wa fa yo le o le si ti o tau se fuanga. Ya. Ya le wa matan to si tia tu long o le alo fa tau. A tau le ono su fitu te si mar fitu miliona na alu le tupe maua pisinisi le ni tu sanga. Ya o se tala leilna. Ya i nailo ya telefo po una maua fo. Ya le na. O la sa me nga na maua le. La tupe le walu i o le si le sa fanga tu long o ono su fitu te si mar fitu miliona le. Sa fa tau i la utosta. Toli. Iyo e. Fa tau ila utosta il fale le la lotu le ia tātou le fale i si fale i le fale fa tau le i mana ia fa pesole mana ia fa tau te mini manule pa u so ale uva e tune le tupele na mo e tanga e New Zealand ato le taimi o le Boxing Day ka se tupe fa pe no sulfit o le la ila tupe i vale ya fa pesa i sa tupe na lo i mana ia ya ai taua fo i tupe na la fo sa mo i na ainga le sa mo ia wala ia lo fai mai sa fa yo fo i ponga ia matulanga fo fo kana ia malo la tupe ia malo fo ile e fo ai nei business wa tasi le o wala e fai ona si te perta ma i ngola tunu sa o le atato va ai tai Wellington nei fale ai ngama lai va go pa i lumba mai te mina ko vitima ya nga le te mina ni ya la wa batan to o fi fianga fona ma wo fo tu pe tongi nei taka ta fai ngal we nga nai o ngal lui e fa tai lo sao le wo a ma wo le o su fitu le ani pisilis milion ai lo po wa tu pe lo ititi le to ya ala nga to sta pe o no ele no le fa wa ma le tamana o no ya to sta to temptas ya na tam foi le tasi le to sta ai ono ya falawa alwiton ya na no fu le fa ingo to mai to ono sa fatau to sta ono ya falawa alwiton te metas wa mai le tama foi le fa le no winga fa winga uma e fa ya to sta ale sto lu uma ai falawa ale sto fa me na la tu fa a vela tamale le ono ya matafi
Vale ia. Ia, ai o le tūlanga nai ai. Ia. Ai te lora mauri. Mm. O tasi lea vai tau, tasi lea va aso ese le, ma foi ona se fetu pe tangata. I tausanga, i tausanga. Ai sao. O taimi o Boxing Day ia so malolo. Pe lau ma o ilo le tangata. E pa u o tau o loa. Le alena se fetu pe to tele. Ia o tātou. Ia mo ia o mātou ai se fetu pe ona o asfa pe o tātou. Ia se fe tātou tupe ona o me fai Samoa. I ma tupe la fotina le ainga tina tamaiti ma le ainga tamaiti. O te whaasa o ina o e tasi tūlanga le ma wha mauni e tūlanga le wai. E ini si o nephews ma nieces Soli. E le mana wha alu tupe Christmas. Ia pe sefe mai tupe. O lo mana tu wha pera wha o ngai le Ia. Ai sefe a mo le aso le Boxing Day. Ua ilo e po o i tau o lo i li tele o lo whaatau. Ia wai lo fo e whanau ia tūlanga na. Ia wala al me la alu e lau tupe whaanga lima suta la. Ia wai e tele atu me whaanga lima suta la le i aso le. Ia mo. Ini o loa pe tolu ni ofutino e maua i le. O tunga tio na le mo te mini. Ia e maa loa. Mele le oe. E fu ale whaatau ni mea o ngai. Ono whanau ia, ono fu i taustu i alu tonu whalao. E fu ale te leo lau tausta i leo whainga lau whanau. Ia. A wha pe tos fu lau whanau pe o le whanau wale sunga ia Ellen Walker, Lisa. Ia. Ia, e tau fu ona se furu mata hafi o le tausta. Ia. Wai tausta wha pe na. Oi ui tamana. Ia. E foi tausta wha pe na leu luai. Seka. Ia e fu ale to te leo tamaiti. Fitu tamaiti, fitu fo i mata hafi o le tausta. Ia na, malo ale mai. Ole koko o asa fa pe nei mari fa tu mo le uro koko leisa fa tu pe fa tu mo fo le uro ko pai fa ngai koko la na mai sa mo ma le toast la le ma le toast la le fa e fo le alu lungo le avoka ya ma le koko leisa la por ko pai ai fu le fa nga la ko pai le te leo la ko pai puka la ko pai se tu lo i le to tele o tamaiti ma le ainga a va pe to se fulu lu fa nau ia fa ni puka pe Sfulluan, se lau fafa. Fai ni puka se lau fafa. Se lau fafa puka. Ia, ma te lele ulo. Ma tua fai ulo a tātou sa mo ia so lau mari. Ulo fo lele si amani. Te le loi i taimine le tātou tunu. Po ini ulo fa pena. Asa iei ulo fa pena an mato a inga. U te ola ea ul mato a ina i Samoa. Oka se ulo tama ma lo fo le peni ma. Tama ma fo le la popoa. Ia, se i fai la le ulo ko pai. Ia, taimi nā le toa telo le mātou a inga te vai oka tui titi tumu i fafo pe ova ma le tau se lau puka wai toa tele toli. O e la te whea puka ole. Nei, sa whai a tangata mātutua se mātou a inga. Aia ole winga lau tala fwere le lapo poa ulo. E ofi, toli. Ia, e fua la me pe ana whai at. Fua le tele o puka lau ko pai nei aso. Il whanau. Il whanau. Ia oe. Ia martina la inga ma i lātou. Ia ma le tangata, wai le tangata fwoi le fia e tau sami le puka, nā le puka. Ai le fia tau sami le soa vai. E iei fwoi lātou fia tau sami le soa vai, fwoi le ole kōpai. Ia. Ai le fia tele ai puka. O nā le tangata o te, olo fia e inu le soa vai. Ia. Ai tele fia tele i puka. Toli. Ia, a tele ani puka le matu kōpai e fai pea ole lua o puka. O e lua puka o lava. E oi. Sa sila na pai tau. Ai oi. O ura te aru maluana. Ele pihire mare o no suave. Toli. Ia, ona o pawa au tele mo ia tele fia tele puka ko fa peni fu. Sila la fai sa kungu sa koko. Sili ala ko koko. Ia pe fai foi le koko sa mo ne aso. Ai pe foi le fa tu tala. Ina ia au nei to e tele ni tau ma ni kuka e fai ne aso. Wa aso nei. Ile mana o mia tele foi ni kuka. Wa le o tele na malo lo le ni me o ia ina no fo ma ai. E wa no winga fa pe no fo ma tau sami ma malo lo ma mo. E a mata ne nga ruenga le masina fo. Por tau sanga fo. Ia Wa tu le si alo fa mai se tala mai tele tu fe to fore o tau le o fe to o no ia na ole la fa ma stino amar ma na ia le va tu anga si a fe mai lo nai fa no so le mam ia ole la va fa ai puka mo to ai ko kole ai ko pai be version te ni na mata me ama lo longo ni tu anga nai fa no o ko pai ama ko so non tata di ema le tele opuka alanga tsa wana fai ia e tele to tinga ina to fai sisi me ile fiafi pole aul ia sa
Whaatele le uruko pai ia. Ado rale tamaiti mana o se puka ia. Tamo e mai velo to ele puka. Whaatele tamaiti o ta whaiwafo. Ia na. Ia, Ta malai ia, whata malai mo e ia. mai ia. Tongi atu ele puka. Ia ai malo luas furiva mina. Tēnei le tu la e walu si whanga la mua Wellington e whatalo whatu si vaenga lea ona tā leo tātu pese. Le sunga tiu lilo, malo whaftai le mawhita mai, sunga mati malanga o maa, whaftai tele lava, malo fo li nei aso, mania fo i fuanga na whenga iei. Ai lini se un ua, lini, fua le tele o puka i leo whaingo tamaiti, ia nei iai, o le sunga, le usa Eddie Robert, malo Eddie, manuia le nei aso. Whatalo fa le fionga le rua ili seka i lupo, ya le rua ili, ya pia no whai atu, fua le tele o puka to tele tamaiti le nei tai au, lusile tinei, whatalo fatu, Whatalo fa le sunga ya puri mangafa, talamilo, malo tala, manuia fo le yaso, ya alua tamaiti, ya lua fo i puka tala. Whatalo fatu le sunga Lisa, Ellen Walker, malo Lisa, ya lo fatu manuia fo le yaso, sunga fa fengainga, tau simtanga luenga, ya olo mai moa, mai le motu i saute, a misionare tuta mai, manuia tele Christmasi, lau sunga fa fengainga, mai se langa i atu le tau sang fau, ya lo ftele atu, o le sunga Sevelina Vaoa, sunga Robert Peterson, whatalo fatu. Whatalo fa le sunga Atalili Ioane, i o pina te vanga, o kasto o tele o tātou, Ella Veronica Vele, ma lor se fomania, o le tātou le, al tātou alaina, o le ofa tolu walu lima lu ofa tasi, ia pe a fie mai, pe ha mai le kirisimasi, ia mareanga i mai tā whaonga fo, i o nei fo, i vai aso na uma e atu. Tātou tala no, le tātou iei le aso fia, ia au te whaanoa noa, au te vidi mai tau, mai le misi al tau ainga le sa whai whai ngora vai aso, le ai le on mena le mana o i mātou. O tā lau whatua menora ava mua whaea, ia a menora, ia fua le tele o puka, ia le to tele ta maiti, ia mani puka ava mua whaono na puka nei aso. La tālo le tātou pese, ia whafonga mai le tau tua, si whonga la mua, le tātou puka rame le ata le tai au, tā lofa lava. Siva mai, lue o mai, lue o lima siva mai, siva mai, lue o mai, tata mai, ata mai, ata mai, Siva mai, pusi lau panga mai tango pa ata mai, ata mai, ata mai, ti, ata mai, ata mai, ata mai, Siva mai, pusi lau panga mai tango pa ata mai, ata mai,
Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono ua saunia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu .moresi@samocapitalradio.co.nz e le tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whai lo ia lau whaasea i le upenga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. Malo whaftai o lea ua toi luas furu minuti ona tale o le tūlai iwa. Tale iwa ona whafone tātou telefon ma tala mai sa mo. O le toi se furu le iwa Mari. I le tau nei. Whapea sa whaiau top up le masina lea na... Masina nei? Ia. I le company o le Titi Sal. I Samoa. O le aso luas furu valu masina le aso taratuan nafi le aso whareile. Sorry, le aso whareile le aso luas furu valu. Ia lena whaile se i le Titi Sal. Ia mo whailunga ia lea na mo lato wang whailele. Ia awala ni emisia. Whaafonga mai lea atano mai le whionga lau pepe. Whaalau ua fwoi po inisi lena manu malo. Ia pesa la fone o top up le masina atoa. Mo le se ilea le Titi Sal. Mana ia le nava no te lo voto te lo tātou tenu le whaonganga le au nanga le al Titi Sal. Ia. Ia mo fwoi lewa no le tātou te whaongolongo i li tūlai. Ato es fulu minuti li tūlai iwa. Ia ili tāu nei. Ai pia ili tātou walau le tau whai mai mauri. Talo whal walau. Malo fantasi. Malo seifua. Malo seifua. Lupe. Malo seifua ia tina Lupe. Ia tina ia Maria. Ia malo Maria. Mo whaakai mai Maria le na whafaso. Mai Brisbane Ia, yo aso ie ua mawai aso sa matua i le zela mato. Yo e a lela sau maru mani kai au. Mana ia. Ia mo le vanoi mi e suai fasai mo luto tau tu o malava. Tai. Ya lo tu fue le wa fu fali si wa magnifique ato ni sai mi sang. Ala lo se le tu lava ma fasai ato mo tu lo fa no mo te manuele. Sang fo ia le malosi atonwe mo se sang fo file mo ai tele tu volta to leina Lupe o le ufa mawina o ele stangata le la filfilia i tatu taro Christmas langa iluma sa so fo le lo fo le tu fo pel malosi ya te ultina ya o ele stangata le filfilia piki ele Maria tatu tala ona le ele uma Paulo tala Christmas le uma fa yo la me tau sanga fo di la ave ia tave mo perché so lo po femo e fa non longo tai lava tina Lupe ya Maria le tu nga duenga le ya sei fo ia fa se fo ana ia malo nei tatu pa anga ia mafuta mai atu nu mamau ia pe fo ele fa tu ia Lupe mai na Malinowski mai na Brisbane Australia ia le wala o man le tai ia malo fa tai malo tasi e ta telefia tal noi tala fa no ele si so tato e fia tal noi tala fa no ia on le foi tau le na mai tato telefo e le foi on to la pata ia tu pel tato tu tu langol sa ngale mu mo ile le wasi ti nei le foi no merla to mal lu ngo tato ala tele New Zealand mai le so lo small fao te se mai le file woli le fa tau atu ile so tolo January le ono le tau i le iwa tangata ma liu ilunga wale tele o New Zealand. Ia le pōna pōla i le asua nafi. Le na mau e fo inisi o to o rua le na ma liu mai. O se alo pepe la titi. Ia ma sitasi o tangata matua i le tina po ta mailo mailo. I nai manga weka. I le a wale tele le State Highway 1. Ia o stala wha noa nona.
tu la pata ye per tu la sang le mu ona o le fa alu per fa mo nga le tanga lu ngolo le tau le ono le tau la so tolu January fa ngata ia le official period le o aso malo lo New Zealand mo ile iva tanga mali le period le le uma o se numero tele ia o halu le nava ia so manama sino tona ia tu mo le nei foi masina moni o tatou fa manatu pe ele misi ele misi le tatou fa manatu pe mo tatou longo le tatou tenu ile feo inga i rungo o wala mai sia nei taimi o sfia ia le pe fulana mai tatou telefo e savrina to lole na mali fo ia nafi ia i pe ona ta o mari ia ma tua ma fa nau na o saunga le mu lava tau na fa mua ia lava malo longa le taimi e o ai malanga umi malanga foi ta i tolu ta i fai tu la te tau na lava malo longa au avita vale ia ma va ai siaki le ta vale i pa ulta vale wa i si fa lave mafua ona ua pale pa ulta vale vai na umala fa pena ia ma siaki umala ta vale le yo fa nga malanga ma le fo tuanga le mu ta sa oli e ma fo le si tu langa e su atu o tu langa fa le tono ta vale mo ia mena ta ua tele ave vai ta vale il tu tele ma me se pa fa malanga mau to ona ave siaki mo le service center ia pe ave VTZ ele ia le anga i fu ni malanga ia la mo ti no le o tau si fa pe le la pasir wof ia tu langa le service that wing le ia fa mo ti no pa o ta vale mo tu langa na ma ne fa tuanga tu la ta e tu ta tu tu ia i le te mo ta ha ma va ia driveways foi ia inga te mi solo muri wa ele o misi foi ia fa la tupu na fa nau io te mi ne fi tami te ta fa la la fila lo pa o ta vale la fila lo ta vale ia o ta tola le ave ta vale mata dia tawa on savali mo siaki malu ma tu ta vale mala lo ta vale po ta fa mo ta alo ta mitila sa o le ya ta o le si fa la vela vela tu lai mai na ya ta tu were up ta si o ta ma lemo le ile ta fa ngai la so nafi li ma su ta sanga ma tu e ma stinale na ma liu mai lunga ile nof ia walo tau sefe la vea ia na fa na ia maliwa tu fu ia tu langa la tanga le mulu nga sami vai ia pe ona ini so fa monga na leta au ia ta sina vaenga na mai vaenga le safety New Zealand ia le masina nei le amatanga le masina nei le la wa tu pultina le mari al fa tuanga na mai afa pe ta fe si lo a inga po pe tão fai foi le awete au tão fai le sefe mai e tão fai na ise vai nga foi le pe longo po e longo mua ai awete alu pe fa pe ola e te vai atu a faina ma ta fea pe ona le final totas ai a faina lo to lua ini ola a mai mau ia o fai numero tele ia le la pe ona tau ia le a fia mai stinale ia o mo me foi le maftanga matu mfana e vai tu lo matu i va va pe ile ma se matu tu ta to uma pe ole orga yo inga mo muale fai tangata pe a orga yo eta ilo i pe si pe tu pe mafofo pa wal yo inga e o so matimini i va vios ya tu langa la ma ne fa tu anga le tu ma safety New Zealand e fai for tu langa le o le tu langa o tu langa sa ngale mu to fa ti tu langa le ya tu la peta ya tu langa le ngato la wala ya longa vai ma sa min late a fai foi anga e tu ngo va ave o faula a wani ngalo va pena mo ile mana nei fa na to le ta ya le tala ta to le no mari wala mai ta to tala no pe a mai to Krismasi po ani fuanga ma ta pena ngal to e pesa mana ya foi pesa misa le ai awete a fa pete wala mai tala no mai e se le mana ia ma fa pena ta no fa pena ai o tano mai fa pe mai a o to va ai o to sa mo futinga u le mato to ele tali el tato programa ele to inga fa sol na aso mai pe sa manuia ia pe sa fia mo to ainga pe sa fa tasi mai fo inisi mai sa mo mai sia tunu ia pe o fe foi pe sa to sa mo vanga mo la fa pena tato tal no ai i maftanga ainga o Krismasi ia le male nei foi vai aso ai sa o leo tasi o risi ainga tau vau mai fu le tu langoni i me ai so i fu ma fu o leo so si tomato na me fa pena me la iti ai tu poi fu le ai mi sai me ai malisi me fu le ia tanga ta fu le alu i fainga ai ainga me yo tona e alu ama fu le mai tau po haku kare ainga vatu
O lo na te mfulele ua fa so ai me ai. Te fa longa tu lai tamana mai. Ia fua lau mai. Ia fua lau ulo na mai. Ala ititi ala ulo. Atu sala fa tau istanga to ai nga. Le mana ia na. Talo fa vala. Maro se fua. Hello, Mari. Alo se fua. Maro se fua. Josefa. Ale nene me fai ko kana ru. Lungia, ele fesiringia vaenga na le fa fonga mele tunu. Te mina fati no ina ile vaenga le Josefa. Oka. Ai te loa la le tu na folele na ona ole ana fatu mo le Maria le na wala mai o Brisbane. Le fal tu ya lupe fa pe ole panga to nu ale ala ta morungia. Ja. That's what they. O fa pe le ai la o tanga to nu ale ta no fa Maria fa Josefa ia urungia. O lupe mai o Brisbane. Era de Katima. Ele ka kuria upu ataya ya do kongo au ngole ole kana ma ale ka kilo na sa mele le mo ele va pela ku di pau me ya sa o au ngole o kana ai mo kongo le ai don't mele ka kilo ya vai foi lá ele ma sa o la sa no ngale urungia Ila vang fo le na tu atu i lo fa matala ai fai mai lo ai o so mai lo tala ai fai mai lo tala Josefa le na fa pe mai. Wa le mastara fa pe Josefa na fa ya Maria ta atu se meti fa na wa ya. A le nganga. Ia o le. E mo wa pongu de au mo o le nganga le. Na ton ma pela ka ko ka ula ime. Na o ne de. Don nga wa ke lo le ya. Ia. O ki tu do nei lo ngole. Le Facebook ko mo. O a familia o nga ko fa mo lo ko ki o ngo. Te laurungi o lo sao le tatu tautua. Ai me se te mira o tatu tala o ka se va ile pisi o tatu le nei tua fa mai. O si sta mana le na fa mai Josefa. Va tu te malo rungia. Fa mai ese numero mai e mo vai rungia. Va tu te le lo ala se mo fisi la rungia i tua pe mo sa numero. Ai o fo le tau su e fo ini Josefa la to fu tala. Atu ia. Ari ka si o va uda. Ai da o ma me ma ko ma nga video. Ole o ka ro ngolo ka ya. Ono mia ka ma wa ina mo me o mo ne. Oyo lo te sima. Adu ko adu fika ngori kana me ngi sira. Ko bi siri ya wa ko ne GPS ma. Cash flow. Kana mi le kana ko ya uma ba ko. Ana o ma ka ro ko la kala ba me. Ya ka ma i do ne. Ia, so ia. Ame sa le tu le pen fiti mai. Lungi ana fa tau sau tau publicity sa le la so tai le pepe po ine malo. Pe no tap up sau telefoni sa mo ni masina. Tai lava ria mo le yaso. Ya, te la fe ria. Ya mo le fo le yaso. Va se va. Ai la mari. Tato pa ngale me o kilani. Ole suea lungia. E vili mai a ortala. Ioi. Ole longa al fia Josefa. Ele to su estato Josefa. Ia. Ole wo mau a orungia. Ia. Ai se i tau su ela se panga Josefa. Si vai pesa o meio GPS pero la tava le era ta ro. So ma no eto no economia ni. Mari,
Ia le la veli ia le sunga Patea. pepe. Ia tātou whanongongo po inisi e laki li tātou sei. Whawhianga mai le whaiwhai aso Serenade ni na ua toi fitu minuta na tāle au le tū lai iwa. Ia e pei ona whailo atu. Ia e se i vilis, ia ma se i mofsota inga ma le whiunga na pepe peita iane. O le ana mofsota inga pangalea, ia le o manino le mai makiria mai. Ia le talano mai le whiunga na pepe. O lo o i le whanga le taimini nei, o lo ta amilo i le ta avale a wafo ia ngā ruenga, o lo o whiunga ia i le whiunga na pepe. Ia le na vili mai, le na vili atoi, ai moa atu le whanga peita iane le o kilia mai le laina mai na ele. Ile tuma lo le fanga la o ye fa pe sin taimi lata mai ya fa mai se yo isi umu ona to longo mai le le tato tautua ya fa mai stato report e tulanga ye le se ye ni masina ya au le to ono minuto na tale o le tula iva tala tu tato leina fa malulu atu ila to no mai ya te wala mai to e wala mai o le ua mo le tato wa noa ye lunga tato leina o fa to no lima lo fa tasi tato tala no pe mai le Christmasi ya mai se fu tape na ngara ya tu ai ngara tau sang fo alea ua fa talo vatu le faltua ya Teresa ene fa pe le faltua ya Serena Sefilina vaoa o le faltua ya Esemoe sunga ya PSA Pora aniseko malo fa tai sunga yo asa isako malo fa tai tele lava le mafta mai Amrik Samoa manuia ya le sapati ate utau le ne yaso mai se fo ia to na iro fenga inisi ia tunu Amerika Samoa Hawaii mai se o ina fea Hawaii talo vatu le sa fa vale le fu na mo lo le tofio tamale fa vale so le to saulo ni mo lo te multatu tala sione fonga va fa talo vatu le tai au
sunga tau pepe malo se fo manuia lefu malo o le fatalo atu le se tau le tau tala moana tala fatau manuia lava le yaso o le sunga Alfred Ropek malo fa te le lava le mafta mai fatalo fa le sunga su ala le su ala sa vainaya malo su ala manuia le yaso ana sila fatalo fatu malo le se fo la le nei taiao le si fonga la mo Wellington sa va nila malo fa tai to 5 minuto na tale o le tula iva fa fonga tatu tala mai sa mo telefon pe a tale iva fa ponga muli o le tula se fulma le luo tatu telefon ya ai o le nei taiao ma nei la vale ma vai atu fa fa tu tatu ofisa fa sala lau ya o lo fa malu o lo paolo mai nei taimi yo tau le foi mata penanga ainga lela anga e wa fa ta fa nga ile ngati mata fanga ya opaka ma vainga umalava e fa ta fa wa ainga ne yaso ya fa pe foi nai malanga sauni malanga ne yaso se malanga milava ya pe ya na vatu fa tuanga ma tu olalo ma fa manatu tau tu na sa nga le mulu wala ai me se lava ia tau sisia pe lo a woni tau sisia lo sa ai fa mo mo tatu sa nga le mu le o te fa minute ona talia o le tula eva. Matanga ole sofa ia le wita to wala au to tatu o isole se vai la ia me la le mo me folo le la to tu vidi mai ala e to no falo fine no vai me al fine la tu mo telefoni fa fo masa salo fine tu la no telefoni talo va tu le sunga ia lo ese to amaro fa time ma fa mai
tala fatu la matango le neva yaso le tātua tinu uli wha o poponga, nisi o tala i mea lo te tupu le tātua tinu e Samoa, usi mai ele wha fonga. O le vai o se nei wa whatu langa e Amerika Samoa, o le a whatu tō le lātou ko vana fau, ma le fionga le ko vana lutena, a fionga i a pula li Nicolau Pula, ma pulu ai Junior, e alo i ele amtalio lātou finga fau, le ua se ei, mai ai la ua sata ua veina mua mua. O se sauninga ua mawai fo i le havanoe wāla au lia ai te itai o lo tātou tenu, le fionga le au mamalu le malo, le fionga tui maleli whanu wale to swala vi le lua, ma le fionga le te itai o le atunu, fia me Dr. Naomi Mataafa, e malanga fo i le fionga le te itai o li tua ngai, le fionga tui le epa Dr. Sailele Mali le ngoi, le sui te itai i a fon toe pia le wafo, ma le whailau tusi, ma le whailau tusi o li tua ngai, le pule rimoni a iafi, ma nisi o sui whai pule o le Parliament e Samoa. O i la ua ia ua manu malo le whainga pa lota Amerika Samoa i tō whinga e lua, na manu malo le ono se full pasene o pa lota na maua. Pa tu sātu e le whasa full tesima le lua pasene, na maua le manu le timaunga, ma la na panga lutena kovana, le apuitala wenga le asau ale. O le asa farile e le asa toru le oliva iaso le nei, e whātou teia e le sauninga o le whātou tonga o ia tō whinga e lua i le motu i se sae Amerika Samoa. O se soli tu la fono le whaalenga ina le o tupe pepa le atunu. O se whaasile silanga le whaltupe tu tonu a Samoa o na uadia e mai nisi o whaafita auli i le whaonga ina le o tupe pepa le atunu. Whaelo le pepa o whaamtalanga e tu sai malvaenga tot se fulu le tu la fono le faltupe tu tonu a Samoa luafe se fulu male lima. O le tusia sa e se eina ma le whaalenga ina i nisi tūlanga o tupe pepa e matua whaasa ina le tu la fono. Ma o ia ngā yoinga uma e whaalenga masuina ai fō linga o tupe le atunu. O le whaonga ina fō i o tupe pepa i ni ula ma isi tūlanga maasani pe o le whapina i pine ngau po nisi awala e ono whaalenga i nai le tupe, o lo whaatulanga foi o se soli tula fono. O aia ingo i lalo le tula fono, o so se tasi na te suia fōlinga o se tupe pepa, ma tama whai whaalenga i na tupe i awala whaasoli tula fono, o lea whaasala ina i se whaasalanga tino i tupe, e leila lui fo male se fulu wafeta la, po le nofo sala fo il falpui mo le ova atu ma le lua tausanga, pe o whaasalanga uma e lua. O le tausia ma le waaia le leo tupe pepa, o le awhe soa swani te le lea i le whaatu mawina, o le whaonga ina le taamilisanga o tupe i se temi umi, ai o se awa noa fo ima se awala e ono whaai ti ai nisi tupe whaalu, o le tātou tamau a inga. O le whaatawai no tātou tupe pepa, o le whaatawai na fo i lea, o le tātou atunu. O le soe wha mai e nai le mawhtanga tu whaatasi, a tala vau le ka le sia sa fitu le toe fio mai le Pasifika, le sa tola wapi e mo aso e ono, e le lotoa le Universitea wao sa moi papai ngala ngala. O se mawhtanga le ata ape ma le tele o wha amnianga SS, mai se mina ma o onga wha le nganga, o wha ngā yuinga ma pespesenga SS, mai atunu umana wai. O le tele o mawhtanga po se minasa whatu teia, na sa ili atua i awala a ngā i talavoi whaafita uli o loa fia i leona po nei, e le ngata o upinga ta whaailangi e whaonga i nai telefoni wha aveai, o le sa ilinga o ni ta iala po fofo wha le nganga, mo tupulanga talavou ta maa i tae whana naula iti, ai whapena fo ili whaonga i no whala au whaasaina, o lato filinga mo le lumanai, ma le tāpena ino talavou le tu whaaleanganga, au lumanai le toe fiu whaalua mai o le matai. O le pōna whātou te iese kona seti pese mai atunu SS na awai e musika mātango fi SS, ma lafo ina ise se leni whaapitoa e lato umana awai, e mamoli ato ise fesoa swani le atunu o Vanuatu, na awai mai o lato sui e silia e le tonu se lau,
Au whianga i la tō mamawhtianga, mai le mafui e tele na fiai i le masina le nei o te sema. E leo se mea fōle e ka le sia le au pa i o aso e ngatai, le whio ni fisoa swani po o ni fōa i mō whaalapu tonga, e o lava i lo tātou malo i o na vaenga ese, e lata i le se lau wafeta la le whaatupenga ato o se tasio ana fisoa swani, i masini no foha manisi o me whainga ruenga, mo le whale mai mo o loa, i le mautanga se ngase i tua sivi sa vai. O fo mai nifo lo ngā lulue lo tātou whale mai whai tu malo, ma whale mai te tele lo tātou tino, e to ai titi i lātou, e a whatu sa tu le whaita wā whai o lo tātou tino o iai. Pe ita ina whaadia le fionga i le ministan tanga ruenga, o ia fo i le na whaaftai le fesoa swane le ka le sia, le fionga wā lasi loa pitu whanua tā fitu sele, o se fesoa swane tele le nei, o le a si itia i le tūlanga o ngā yuinga, ma le whaatinonga ale au whinga ruenga po ali i matamai tai fo mai ni fo. E talia tuai i le toa tele o ngā se ngase, mai si o tātou tino i sa vai. O tala fōwia mai Samoa, manuia le amatanga o neiva yaso si o tātou tino whaasoi fōia. Tala falawa al whaapuponga mo telefon ma le si ufonga le lau mua. Mo le nei jai au tolu se fulo te se malua felua wha. E te lini tupe na mau e lau whai pisinisi i le aso le Boxing Day po le luas fulu ono te se mai le nei tau sanga. Mai onus fulu fitu te se male fitu miliona tala pe se fulu tolu pasene na si iti ai pe a fual tau sanga talwai e to sai ma wha maunga a le World Line. Wa wha alia le fia o tangata e whaiala tau wha ataunga i le Boxing Day e to sai ma wha maunga tupe wha alu e le o fia i tupe mai ngā luenga tali malo, tau mafa ma ava malo si pe ona sauno Bruce Prophet o le World Line. Sa pa u tupe whaalu le Boxing Day le lua whelua tolu ma le lua whelua lua peitai wa mātawina le si itia le nei tau sanga e mai sela vai whale tusi, whale ofu, whale oloa o me e whaongai ta alonga ma whale oloa e whaatawai mea whai ngālue ngai whaale le iei whale. Sa pito siliona tele whaatau ngai whanganui, tolu pasene na si itia ai, Marlborough tolu tasi pasene, ma West Coast e lua iwa pasene, peitai e lua pasene na ititi fwai whaatau ngā tangata New Zealand whale oloa o tau mafa ma awa malosi. I te tono aso e tolu a oluma na i le aso le kebesi masi e ui o le aso luas fulfa e pito silo na pisi i whaataunga o le tausanga. E te oluani tangata e au fiema se tamaiti tina maali liu ona o se whaalawlawe na lawe veine ta awale se lua i mātū o manga weka i le aso ana nafi. E te olua i se tangata mātutua ma se tamaiti te olo o tonga whitia pēr le whale mai ona o se van ma se se ta awale na whetaui i le awauli. O si iti aile numero o tangata maali liu i lungo o wala titele talo na amata whaamamaluina so malo lo le kibisi masi ma le tausanga fau i le to aiva e ui ele i whaamauni aloa i ele whainu mera. Sali putia mo moele le te o New Zealand le tusa ma le to ofitu o tangata na maali liu. I lungo o wala titele tanu maile a fiafio le solua sulfao te sema po le Christmas Eve. Na whaali e Steve Creeley o le ofisa o leo le asosa. O se tūlanga whaanono tele le to aiva o tangata maali liu i whaalawlawe tau ta vale valo. I lungo o wala titele ua mauma waiso i fua talu mai le asolua. Ele ai ma se alofanga o se ave ta vale lama ti ai so i fua o tangata uma. Ona o lele saunga le mo o alato ngā yo i ngai lungo o wala titele pe ona sauno whaatono silo le wa ainga o lunga o a wala titele. O le asolua sfulfao te sema na amata mai eia so whaama maluina o le kebi se masi ma le tau sanga fau e o atu i le asolimo Januari e to olua se fulu whaatanga tana maali liu i lungo o wala titele ya so malo lo le kebi se masi i le tau sanga talawai.
Ua mataleanga ni usila i se va Irish tala i le atu kuki po o kuki Irani le ua tau fia i Finland. Ona o masalonga o whainga tau whaaleanga ua tau pule pule ma le iloa. Pei ona sauno se polo fesal tu la fono whaavao malo. Na li ipatia le Reuters na tau fia le malo Finland le va Irish tala i le atu kuki ai la o isua ulu si le Baltic Sea. Maolo o masalomia na motu sia ini wai o fisota inga mo le bawa ma whaale tono ini wai o fisota inga o le initaneti. Na whaale so upola matanga alwenga o le vai fafu ma whaatawa inga New Zealand. Wala tau sila fiaina lea mata upo peitai. E le o se mata whaioi a New Zealand le va inga ristala o va ale at kuki po o kuki Irani. Na whaale le MFAT. Na popole New Zealand winga le whaao nganga e Lucia. O nisi va ae lafi e tua o tapolo o whaia e whaasanga i lona atunu. E pulea mata ita ia le at kuki lo lato lava malo i le sootanga sa o loto ma New Zealand. E whaia ia lava na mata upo peitai mo miele fisoswania New Zealand pe ao o i mata upu i le vai fafo o whaalavlave te tele ma le puipuinga na saunopolo fisa Al Gillespie o le University of Waikato e le ise fisosani le sootanga New Zealand ma le atuku ki le tūlanga o lo iai nei watula e mai ise va inga le mo New Zealand ona o la sootanga ma le atukuki na whaalia le matanga luenga le vai fafo ona popolenga i le māloa le atukuki ona o lana le stala o vaa le ua whaongaina ni whaala putuputongo ni va ai whaongai alo ese mai ei ni tapu po ni sa whaatasi e manisi whainga whaasoli to la fono. Wa telele la pisi maota o tailunga o nisi o mtawhanga o Kespan ona o timunga mamafa na fiale itu malo o wairoa i timunga mamafa maafua ini solonga o ele mani lolonga i awala titele o la pisi po ota mai tawhenga e maiso ti pinga o la au. Sa avema whaafitau li tele le itu malo na umai fo ile olo se tamai titi se fululua tau sanga le matua ile maasino Januari lua felua faa na manu ai se matawhanga na lilo fie ota mai tawhenga o le masino o ke topalu a whilua tolu na whaia i le malo ni tu la fono e te tauna ave siani o ta po ti pinga o la au e umi atu nei no le ta ilua mita na ta wal whaululunga o vaenga su e whaasaya nisi i le tu malo Kispen o Murray Cave le whaanonoanga tele o na uato i puni mapoloka fo i whaata whenga o vai o na o ti munga ina ia sotona i atu o ta punia mata whanga o le ai o na o ia whaafita auli maolo o vava ai pe mwhaio na toso ina ese la au o lo o ta atitia le matawhanga i waikanai o nei whaingata o no iei nisi maasanu na whaiea ngā luenga. Sa whaise lapta inga le Safe Swim e le mawhaiona ta ele nisi le matawhanga i waikanai o le Wainui Beach, Tolanga Bay ma le Ocean Beach o na o le maululunga o ngalu malolosi savili ma le malolosi alfafati o ngalu beona ta ua ili poti. O lo whailo pele popole o se whaipisi ni se whaatawina atu o loenga o se mai le auro molo na saunga le mo. O no nai masina o tona i atu sa whaata o tolia i le whale mai. Mai se ngā winga na whaia ilo na whale o loa. O le masina yoni na wa aia i Credip Sing malo na ainga lo lato whale o loa. O le Puche Jewelers i papatoe toe ai whaafose ano o atu ni taulele a ma tau mawhai e whaofa malo sini pusa o auro. Na tau mawhai sing e tau fi taulele a peitai. Na lili wane mawhao lima ya te ia matalo na ulu le samala na sosola e tuli lo atu le atali o sing i se pelu e to lima na tau fia malokaina leo no leo sfa inga ya visi talavos fulu ono tau sanga na tau e sing lo langona peleti nga ona manuanga mai tau sanga pe umia tu foi fa to ato e foi lo na malo si ato to e to sai mal fa matalanga fo mai o to e fa popole pui nga le fa loa mai le ito e tu foi se o sofa inga po ni nga inga pe ta ele o mafayana ve se lo na popole le nga mo ia malona ainga e whaapia foi ilo lātou pito nuu. E ua soson tele foi leo ngale visengo leo ia Sava Valley ua langona ai le toa wa ia tāla sanga ina pia le whaapopo nisi masini po e ata mo le saunga le mu po CCTV cameras i le tau sanga a sau. I whawhatoni usila, e to se la wana sfulfitu tangata na maali liu ina ua muse whaalele, ile malai whaalele whaavao maaloi i Moan, ile asosa, i Korea, i Saute, na whaalie nia ta video le sisi o le whaalele au noma pa upo me whaingalwe ngai whaongai tūlau ele ai, mai uai ina pā. E to se lau valu sfultasi tangata na ile whainga malanga li Jeju Air, numero fitu si, lua tasi ono mai Bangkok, e to olua lau whaingalwe ngan whaasawina peo na lipatia, ma o se waalelo le to aingo le fitu valu se lau. O lau whaingalwe ngai to olua ina whaasawina mai le vaenga pito i tua le waalele a o mumu.
fou. O lo sa ilia tino malili o isi tangata ia le maua. Ai na tonga fitia le whalama i tangata i to olua ina whaasawina. O se whaalavelave pito mātu ia lea i se company va alile i Korea i saute. Talo mai le whaalavelave tasiva valfitu. Lea na po uise va alile le Korean Air i Guam. Mamalili waile silia mal to olua se lau. O lo oafia le pasese ni tangata anu Thailand se to olua. Ai ele talitonunga o isi uma o tangata Korea i saute. Sa to ese le pulisilo le Jeju Air o Kim i pae. Mamatua to ele le taimi o se fola sanga i lungo le televisi. O wha salo su enga maulo wa aini manulele mali tūlanga le tau. Sali puti el pulenga mlai wa lele. A tono ni manulele na le una wha le tonu vaenga o le wa lele. E mawhai ai o na tūlau ele. I Ta'alonga, o sauni Madison Keys ma Naomi Osaka, o ni tama i ta'iolo o tūlanga mawalunga le tenisi langi, e whaailoa la tale ni le tamnusanga tenisi le ASB i Aukilani i amatai nei le so. O le tama i ta'i Osaka o whaana manu malo i tamnusanga titele whaabao malo. Ai o le tau sanga lua whelua tasi na toi titi lava a whaamawai ma le tenisi. Ai o se tasi o tangata ta'alo pitosili o na mo'omiaina i le lalolangi. O le tau sanga taluaina wela na pepe ma o lana moli mau o toe mawainisi ma faufaunga le lei. Mo le te nisi malona soifuanga ina ua mawala na tama. O le tausanga ilua fesifuluiva, sa numero mua muai o saka i le lalangi i le vaenga o tama itai i le Ta'alonga te nisi. Tala fawia mai le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Wato was fulfitu minuti o te nei le Julai. Iwa le whaponga muli muli o tātou talfau le Julai se fulma le lua i le au nei. Tātou tala mai Samoa. Ia lo tātou e pere poklame o le apwhaifa. Ia le la apwhaifa ati ni tātou. Le la te au o le beasfara. Le la te au o le apwhaifa ati ni o le asfara. Ile o le watoa amatare asonga fua. Ia mahalo whaftai. Langa tau ana hini whai mea whapena. Whai pipi whengi fuli le whai. Mauri wa ia tu I vaalele pa uma I tunu I fafu. Ia lele I umi atu le vaalele na pa u le fo ina tu ia Lucia. Il va sente nei. Ale fo pa u mai le si vaalele le South Korea. Au ma va ia tu nei le pa u vaalele va pia. O so ma lo telefia malanga vo le se vaalele. Esa. Pia sole. Whawhitai ai le atua ono le nei tūlangi ma le nei vaenga o le laulangi o lo tātu iei. E le o tutupu ini vaenga whaapea. E maua e le tūlanga o le whalavelave le tūlanga mai nai kore saute. Se lau ono surfitu I la tau na ma liu e le whalavelave lea. Ia ai pe a marato lua e to tolu le sao fia mai le malanga. Ia ai e moni lau sononga tasi. Moni stangata le whaalongolongo ma mai tau I tala ni. E le tue fia o ai lunga se whaaleli tūlanga le longo laloa. Ia whaftai sa o le moni lau sononga le tūlangi le tātou nei New Zealand, Australia, Maratu Pasifika. E le ane tūlanga whapea. Nau mata le pōna pōtasi. O whatu ese le presidente le o Lucia. Ia Putin. Putin, ia. I tūlanga wai, o le waalele lea si atunu leo a Bijan na whanga I lalo e niso vaenga aua a Lucia. O le teimi lai fe meritala presidente. O lai one pui ngā fōi o le ea a Lucia te mile na o mai le vale tono o nga o le airspace ia a Lucia e male la tu leilo o vale le e le se vale le tau o vale le a vita kata civilian tangata civilian e pe la le fatu e se ngale sona e le fatu e se lai tangata umani fatu e se wa lai on yo tu lango lai ola tu lango pui nga na le ea lo bingo so se me o so tono le o nga ea lea o sisi o manga lea o Rusia. E o soi me o whanga fo I tu lo whafo mo tatu. Whasalawei. Whasalawei. Mea tau. Le e toi loi fumuni. Le o vale se vili fo I le I tangata soi fu e lo se vaa fo I. Ia pe o tu langa na le tatano. Ia pe ele lo pe o manu lele ia pe o tu langa le tau lena. Ia wale si mea na mai fo I tala mai la suanafi. Ele ma whaina tu I lalo le kia fo I o. Ia pa o fo I tu lo e alo le vaa I lalo le.
so tu langa nai le sanga le mun le te mi so le va le so ia ringon va le na fana ila le na fia I Rusia foringa mai se sele taimi le na la alu tonu le taimi o la fai fa te inga ma vai fo le pupuinga saunga le mo le tunu Rusia ia ale taimi to tonu va le alu ringa la fa pe ia au tau mal va nga o Rusia o se va le fo le asa tawa na ye ni fiso ta inga fa to fo me maliera na ia tatu tiri lo po atu langana ia ai o lo sau doanga na president ia Lucia o le taimi tonu ale na o tu tonu ia fa ale tonu o nga e o susu mango Lucia o le o la to defense systems na ia lo hinga o le la fu la tu balanga le to Lucia ta so o Lucia se ta so bala vale ia ai fa ngai la lo tu langana ia o president ia mata tai o tunu ele fa to ese vo ele fa pe fa to ese ono tu lango o le olo la tu wa nga na te minna ia se upu tu fu ma lo tanga ti ma ia se o tu langa la na ele o his fa to ese nga te minna el president no Rusia ia mo ko re so te la to ia le lo nga yo ia tu lango ia la va mai ni so la to pe to le na sa fia mai ia o le malo te lo malanga le se la wono so fitu ya le fa no se fu le fu fa la vi tu le mai kori sapti awa ole tu fu le mautino e ia tanga ta wa mata ono fe o ivale tanga ta ia na la to fa tau mo mata I malanga me se la to fu le fia malanga ma le to tal to luina fu vale sa ole le ta tu le si vale compagnie le wele ya au tu langa lai ya pe tele isa o ila no ya tu no lai tele ale o manu lele o tu langa tau ya tatu e pe la lo tatu va le fu ile na fa I pale mia ma ele au no fuanga le ya lai manu tiar fu ya pe to pa pe e alu se va a mai ne Wellington e fu me kila ni to le liu mai to le liu mai to la ele le ya ele se tu langa fu le fa pe mo se fu mo lo ni tatu takat ya o le ya te mo fe malanga ingala to ya sa o le ya fa ftai fo ilong lo wingol te mi le fe le va le tu langi ne e mo ya tau le ni fo le ni manu lele ya le mo le manu lele fa tali te mi o ta for Christmas ma ta sang fo ya ai mo la to la sa ni malanga to tele fo la to le la fa malanga fa tau sang fo sa mo ta to tunu manu ia la fa nga malanga auto te pole e te fefe le o no winga te le lo tu nafi ya ai lo tu tele ma fa tu le tu le ai pui le tu le tu langi a me si o ta tu tunu sa mo e wa vai te mi fo ina yo matangi ma fa ma lo longa si o ta tu tunu ya pe ya na o ti munga ya mai ta wa tu sa mo ya ele o ya ta si ele amata ino le fa ingol tau sanga fo ya il verso nei ya ole ale ni matangi fo imani fa ya fiel ta tu tunu io o di sina o tulanga leva vai tu tulanga o taula tu ya sa o tulanga yo tau fa un ligi ya tu sanga ya mais foi lam tanga tu sanga fo tu mai e jo ta tu ya le na ya manuia la fo ya vai tu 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 so le o le mele wi sa mo mari e pe yo tulanga ya sa fa yo fa fo tu le fa ulu fa fo tu li ya anu ma fio anga mai e pe yo so la na le aso to na ya fa ya mai tau atu le taimi nei ia ona nei fo le tai ao lau te vai atu la fo ia fai mai ia sao fai manofo I nisi onu a pe so le ele ai la o le ngawa vai aso atoa o nga fa pe o tama to nga tanga fo ile le matai fo ile su sao fai ia le usu nei sao fai le ainga le no mo tino ha na nei le fia sao fai le si ainga ia e o atu le las farili ka to tele apu so piso por vai nga le au malo usung vai wa pena ya manu fa nga malanga le fengel tatu atinu ai mo tatu la vai le ta fa malo lo le tai mi o le asfia moli manu ya fo ta fa nga ya non fa mana tu per tatu sa nga le mu ya ta fa nga la fenga ya I mata fanga o vai ma paka ma vai nga umala vale nga il tatu atinu le yaso ya mo ila tu lo nga lue ya ile ne yaso manuia lava nga la fenga I mo to moni to ma futa pe ole alta to proclame le ya mari eu tu langa tatu proclame ta ni te fa fonga ile tatu proclame o tala ulunga neve yasu ya yes o tatu proclame atu tau
ia o tātou mafuta le wai tau li tu lai tolu tau tua si fonga lo moi New Zealand nei. Ia o lo ofisina malolonga le tātou programa tau mai Samoa le masani a songa fua maso tofi. Tau pulau le tau sanga fau, ia le vai asa fau. Ia o le ato e fo me leu si a tāsisa, ia tau te to o lua ile a songa fua malas tofi programa masani na. Ia tau o le tu lai tolu tātou tau tua nei aso. Ia e mai lo mal specialista mai titi. Mo ia o. Ia malo lava le mafta mai tātou tunu. Fa wina pere tātou programa ata le tāhari si fonga la mua. Nai fa fia ngai vai fo le taimi. Ai fai mari nei taimi. Ia pe ia na fai atu ko pai ko leisa ma le tausta tamaiti. Ia na mana ia tamana nei aso. Le whawhianga mara wapese le tātiana, ia pole whaile le tātiana o oe le fungala au sa teu lo mawhau le le yaso. Ia peita ia ne, ia o te usu mai lawa ngā luenga, ia o lo pusa pēla uta angulu. Malo whawtaini mawhatu mai whatalo whatu ia watu ropek, malo whatui. Ia manuia fo le le yaso, alo whatu tina matua ia, oi fo i wangalo te auri. Ia tina matua, ia il ne yaso e me se fo il fatu a tiresa ene o le tamama tua to ina matua ia tau sang fanga io ma no tau sanga mani fo ne yaso ia ai Mauri wa ngalo ta ki tarona mai le aso ne manu e alu ata to pese ia tatu ia tu pese ai tasta pese ia tonu ta ia o pola solulu pola stofi ia la mo mal tatu ki tarata sei winga Maria ne yaso ne vai ne mas ne tau sanga male
ma le amatanga tau sang fou. Pe el tatou wala au le tom fai mai Maori. Talo fa wala au. Mori. Oi, sole. Malo se fua. Tortina mali. Malo se fua. Mai oi. Wa tau nu mai lang balanga. Wa tau nu mai lang balanga tina. Be ai. Oi. Ma ngai e fa longo kui pese kuai. Ia, na. Ole kasi ma Mario le mele ma o ke piki ai le dual ko wala leo. O música. Ia. O música aso ia ma música kuai. Au mai ai ko wala se le mangai. O me ngaka ke ro pa e ka mai ai asi pese smolonga kai. Ole me mo isa sima mari. O kalango tere kang kawa fo ye le loe e ma ko se apping ile ko le kio ole Facebook kanga la e se nga ya uwo ya la ko ma ko tai ya ole me la fa ye fa mai ma nga ya ba ku yo o le sila sit ke au mai ngai kanga mai ole ole le yo ngai kama fa ku yo fa ko lu alo le sei fu malo de su malo fo le vai a so poi fo ia le mea massa Malo mali wa mai ai ni fuanga le anga il fa ingot ile amatanga tau sanga man fa ingot ni tau sanga ni vai aso o e mal fa nau o lo fo yo o ngaso ngai le fa ngare le yo aso malo mana ia ai e ko o lo fo ia le vai aso fo e ko fo ia le mea massa o nga pa ka pe te kwade ko a ko kupo yar kao fite aka ke tema kausanga ngai sa ma de ya ma se faite si fu nga le ulanga ai me kian me le o le so fu ma lo inga ata si mari ia mo ya ka ko nga u kele ya suinga le ulanga me kau me ai ia mo le suia de au kausami o le tiko siringa nga kau ia o le asa o resolution nei tau sang fo mali wa ele stangata ese le no fia fuli le tuli ni au miti le tau sanga mo le tau sanga io esa o le lava o eta o la o mea nga e fai o le kulinga o miti tau bea ia ngi miti nga le fudia o miti o le ma fo o le nga lue le soifua malo do nya me se ale ai mana ia mai se ar kausami ke minge ka ma kukua ia wo o ke mi o fa umi fo le soifua malo ko soifua ma so ma ko wola o le palengi le le ai ma ko anga fe fa malo skingo mana ia o me anga le kala ka nga due ku ia o nga ka ba ai ku nga ia o ka fa solo ai nga sela isi kai mi kulo ya ka fu o ke manga o ka ke nga du fa ka si de mele o de o ka ke ba nga le du o fo ia ba nga ia ke de nga fu nga ta si ka ko nga du ko ka de ai de ia pa mal kingo ia mo esa te rola mali ma tatu ofisa nei le sifonga la moi le fua vole le fua ia pauna makilo ia ole o le vai aso ia mato wo lunga le fua ia ia isi vo le walusi taitasi ia pasa tu le fo ia tu le fua tono ai le fale manga ia nga fu nga o ai la nga pe le fua ele ai ole mele tatu ofisa mali ele istanga te alu lunga le fua fa popo alua tasi tai lua io decrease ma nga tasi ma maricalo fasifua nga ole tau sanga fo ai sila foi o do tasi ma mari tulanga le olanga tai milnei ua bave le tau sanga ua tele tau sanga o tangata
Ia. Ai, wala i ti fōringa. Soli. Ete sila fia e ole teini te whai atua. Le anu matua, e whai mei wa ono lima. Ole lai titi. Ai le matua la i titi a. Fōringa, sa ole le. Ono le teini wa sawa. Ia, o vavele o aso mtausang. Vavele o aso. Ia, maa lore ngā luku e lu tau mta ngā luenga. Tai. Mari. Mai ate le va ai atu iau tau. Tai. Mai to ya ale ai ni me whai o mai whao ngā mai tanto li tio. Pale whai a. Ai ai te na maari e kori whai ngā tati reiti ato. Ale ai ni te toi ka pāti e ngā luenga. Ngā fu ia e pāki ai aso mai ngā. Malo, ia, mana ia te le lau wha malo si maari. Tau si soi fua malo loina le anga ia tu le amatanga tau sang fau. Mana ia. Ono me aile nei vai te ni ka tua chemical me uma. Ia. Na o whai ngā luenga i le si whane maa whale whasi mani tu lau nei. Ia. Whale whale process ai meat. Ole awala lai whai ai. O le teine mai ia ni meat forward Donald Company. Ia. Au na whaatu murola ia leo le tapu te le la vai le vai. E toru le lei ia tanga pepa a pauta e ka saa iai. Ia. O na tongi role ai o le meat forward to au mai. E umane la le luai tu la a mai fa fole meat le la wale ai se vai wa miniki uma ele meat le. Ia. Fai mai na ilo le manatu le au vai ngā tau mai fai mai o le flavor ngai add. Ia. Aende o ea ki ngate flavor o mea lai add e wha fefete le meat. Ia. Wha mamapa le meat. Ia o ngā slice lo le o le meat le na. Ia. E tele ai i le meat e mawai. A lawa mamafa. O no le kupe. Sao. Ia. Ma le wha fefete ina. O le mungi ala. Tua rei lunga le fua o te lele. Tau te tau sa sa mia mamatua ai chemicals ia so umalawa leo langa. Te tau ai la. Ia. Tau si le tātou loutou so fua mālo lo ina masa mai mātou. Malo, mana ia te le lau whamana tuma lau tua lalo le tātou atunu o maari. Ia wa oil tina wa walu sifuru ono no matua. Ia e sao le leia lau sao noang. O le taimine nei. Ata umeni tau sanga o sta fitu lima. Ata watu fōringa. Oi sole. Tali tonu. Wa aise si a maari mauri. Tina e maari. Wa valu sifuru ono le matua le wale taimine. E vai si ufonga. Tira fo si a maari. Pea wa vai a keiti fo ile o te urua viriamu. Malo maari. Sa le leia wa le matua na le wa ia tau sila mai nei po ia te pea o le to dua al pasina. Ia te first time o tasi mari. Ia la i po ia teri. Ia tanga po i matua pea o te titi ono lima ia te sere ngā i o le kama. Malo. E sere lei. Ia lofa tele mo. Ia tai tina mali. Ia manuia tele fo ia rua fua ngale nei a so ale ai fo ia ne fia mai watu ta mai tina ta ale ai mai Maria tele ti volta to leina ole ale mafu ale fu ole kopai e ma nei ele ma nei malopuka wa ta ini si puka kopai ole vai le si tau samia tangata ia e ma nei awai ese a fua tasi e fua ile i tangata o tau sami kopai. Ia. Ia wai le mawhai ona ka malo puka pe a whape o tangata matua le tau sami ia. Ia te tau fo iana whawai pe a whape o nai tangata matua le tau sami kopai. Ia a whape fo iala e o le tau ainga e tala vau uma. Ia. Ole matua i pārua e ia siwa to a umana nei le fiasi. Ole fua te fua i nei le kopai. Ia e la o sina ipuvai afa ipuvai pe tasi le ipuvai e spalu ai. A fia ipu whalau mata. Ipu pala
ia se uma fuoi pu o le whaingatana. Ai i le lua se lau le whase lau mililita. O le mela na te fuai nai e whala pe lima i pu whalawa matata i lua se lau pe tolu se lau mililita. I te tonu o le i pu vai e tasi le na ia na paru ala ia lea. Choli. Te paru re tonge mansuka e ia ila le si whainga fōu te whainga e kopai tasi mamani. O te saai nai le susu. Paru le whanau mata. Te palua la le susu le kopai. Choli. Le mea ta pela kopai koko ia o te mela na te whai ai. Laila ile na vela mai lo le tau sami ai le oso te foi la kopai. O le ala foi ofisi wai to tele tangata e watu lo e aso tu lo kopai mai. Se matua vai tele ia poka. Ringa lai mana tau fa malo. Ale la mana i fa so mai ane. Tina matua mari lang tina o leva na ola ile ola fai. O leva na ola ile ola fai poka. Ya nala leo mana ya ile fu ko pa ni cha ya manuela valne ya sama ni ya tina mali ma walo foi ka ko ma wo alo fa tu manuela ya so ya va se fu waila mari ma nei yo fa manatu ma fa tuanga tanga tama tua le anga ile tau sang fo mai se fa ingo o se fu malo loina tau e o te lole matua le weire soi fortina mali o le sile awala le mo no fia o le vili merta to li tio ia fai malo fai sa fa malo stino o le fa malo stino le pe la volunga ina fa so le resolution to so ma le si va ngol soi fortina mali e tele na fia lo e fo le ya inga yo ya si fo le ya mo tino ale wo umanil vala mai ia la tu fo isa vali atu ile si ainga le ma sani ai ia wa ta ua le alu tal noa ma futa ainga vo le mo wa fo fia ioi ia le la tal to pese le mari ia tata no fo le nei ta longo fa ngol leva ale va son tenei ma lo fa te le lavle ma fta mai fa ta va tu ia vai nu le tau pe fo dinga ma sani mo va ngale ia mari
Le whawhiang mala whepese le whaiwhai isi ina ua toi se fulu minute o na tālo lea o le tu la se fulu, tārs fulu. E pe un whailoa te mari, poklame o tāla unungan vai aso toi whaasala lawina e a se pai le tu la se fumanitasi. Ea, mari o nei taimi o nei tālo fo i tālonga tāla noai fo i o ni tālonga na iei le whaingon vai aso pe le sa whai le taimi sang kirkiti le sa e mai moi sa e anga e te mai moi mari. Io e tasi ia le faturu ina le astona ia ta alonga muli o le fili malai o tami sanga le fou le o fai ngoi ina o le fili malai ia o lo o te la taula muai le asosi le o fai ngoi ina o le Wellington Samoa Kirikiti Association ia le sa faturu ina ia se furu aua le tupau ali ia se fitu aua tamaitai sa iai ia i le wha moe e pe ona i le tau sanga lua fe lusi fa le sa fai le Fraser Park i Avalon le sa fai la so lusmo le ono la stofi ia le Boxing Day ia na malolo la sfroilo no tu longa tau ai na fai u mata longa le stona ile na tau lunga i foi ta longa ia malewa tau ni mai foi tu longa fai unga e tu lo na mai mo me foi tatu tu ilunga le tatu apio folinga le live le na tu na mai ile mai ile longa tongi le sa fa foi na le sunga de telefono maftanga fa so fatasi ia malaki moi ava ia malewa tu la mai tu longa fa momonga i puia
le tupao li mai tai fa pe fo ia le tulango le I mafolofola pol plate ia ma le tatou pou I tulango ta'alonga ia ai malia ta amata mai tulango o le ipu latou ia le uso a tas ia mana ia Mari ia o tulanga I le ipu lea I le tupao ali I lena manumalo I le au lea le Poro United lan wana ia le sunga ia whaalafi ma le kapiteni na le au na ia ma le latou vaenga le au na le Poro United wana le sa manumalo la sa ini ngasi ampini li tupao ali le sa ta aloi mal au lea le Valley Bears ia le au na le Valley Bears na tala e Poro United wana mua ma wala tu ai ono sifuru tasi le pe ono suru ai tasi le pe ia tulila ia le Valley Bears 5 sifuru fitu ai sifuru fa pe ia I tulanga ta'alonga le lan tūrua I lo le au lea le Valley Bears ia o le tupao tamaitai ia o tulai mai le au lea le ula le wai nua mata au tamaitai le an champini la tu li pu lea li tupao tamaitai ia runners up ai le au lea le Valley Bears I le tupao li tulanga li pu la tu ia champini li tupao li ia o le tulanga I le ipu mafolofola tasi o le tupao li le na tu mau fo ele au lona lua porurua Poro United sama-sama I lua au porurua nei to tele le au vai lua rola o mau Poro United sama-sama ia le ipu mafolofola ai mau fo ele Poro United ia atamaitai ia le ipu mafolofola I le tupao tamaitai ia o tulanga la tu ia le pou ia sao mai ele au le au te o tau sala mo le tupao li ia lo wingo tulanga 5 lea ia a o le tupao tamaitai o le Cattle's Women's ia le la moina ia tulanga le pou ia disi na o fa mo bonga le na mo I le tulanga o la stona I la tau ia to mo le fa tai le I la sosilia o ke kiti sa mo I Wellington le wa tai mo le sunga le I fo ma ia fa tuainu sa te mo ava ma ko mit fa foi e mes foi ia le tapo inga mal fa mal le sunga fia to ina ia malaki bela foi le sunga ia Andrea al maftanga fa fia so fa tasi Wellington a le mana ia I tulanga o ta misanga tu le uso tasi le uta a mata le se kikiti le foi ngoi le film malai I tu sa mo moni le tamsanga le kikiti fa sa mo moni fa asa mo moni tu la fono sa mo la fono kikiti fa sa mo te ta o mala ia le nta ofisi le to pe fia la pe to sfulu iva pe to sfulu to sfulu fa ia pe to sul ia le to sulima le au ele au ai na umalo na tau le ono sfulu ai ele I sili a mawalo lo sfulu ia tuli lo ia pe le va vele na tu la col pokala meli tu la talo ele ta pe fie ai alo ai lu na gata le ono sfulu ia tuli lo ya mana ia o to ta misak tu pa to mai tai mai tu pa oli ia le faile si ta misak le si liki la stofinatas yo liki la na le awanga ia ta receipt boys la wali ia pa futa mai fanvat le lo hat malo ia manuia le ta misak o le nei vai vai aso ia mana ia voale na fitau le ia male mana ia le la le sto na intene ia mata tu foi no vai tu le na pena le na tau mari le na ele au le na ta mai ai ia au la dai le ia mai mau pe ana le ngau lau pate ma ia malo ia te masalo ele ia ni ta longa vale o mala kapi liki lo no winga pau ia tulanga ia le wa fanga saro le taimi nei ia la kapi uni mala kapi liki la kapi liki o koleninga le o mai wat ia precision le wa mata na vai tu le wa mata na koleni tato o hurricanes ia me se foi ia o mala vale ale super kapi ele ngata ilea o au le a foi le o le la piliki Australia le wa tu amata la tu koleninga ta pena foi tam sanga ile tau sang fo sorry esa olia yo o tau le inicio ta longo foi si mana ka longo ki le palangi yo te vai tu le sa mai Australia ile so na fi nai bilponi wale na malo ta tu au le ta longo ma Sri Lanka au le Black Caps ile fa ungol vai aso ile au le tamisanga na luas fulu 2020 sa luas fulu na pauna ta alonga o le fanga solo le taimi tau mafana o le kirikiti o le afoi o le golf ta polo le tele na maila ia isi tatu la au o pakahoi ia ma alvaenga le au tenisi Yo le foi lo fanga solo te nispe o ta longa na tau mafana ta longa na sama
ia ma to ta longa na le bu fa so fu te series na ia o ta longa le te ni si so le ia e fa il mel file bu ia wa to no te mia la si longa o mo se ai va to a le pis piso a te mia to e o tu la fondo e sana e pisa te bola ia se fu le to e ga ta lo o le ta longa le golf mari e fa e matua fai le fai ngo vai male wa o lo vai wa e wa matana ta longa e fai va le ya tu la o lo tu e o foi tu e lo van vo ia lo pa tua ma fai na tu no mari fa o la la e pi te ba tu la ke o fai gol fu tu lo pa tua ma vai ia te fa sanga vo le li tai ma e tu e tele tu no se lo ga fai stato wata vo le ia ta o lo ia ave o lo material tu te lo la mari o le la amata no to muli ta longa ia kof langa le wa ya tua ma na ia le tam fai mai le tama le o Charlie Woods le tali ta una balo le ia e pe o la fo ia fo i tu singa fo i ma va fa pena le tami sanga le na tu ruai la o pe le tu rua la mo sion tama ia la fia la le al maftanga Tiger Woods ma si ona alo ma si tam si to ina le na malo o fo le tata ta ua fo ile na manu ta misanga le ia la te le atala tanga na fai sa ta fa mai sa ta no malo ia tai ka malon to lu malona tali tu lu ia la mo la fia la ma na ia sa ta alo lu ko tupe ta masa ai sa le ia o ta o ave fo ile le sa fo le fo ia lo ia e fu e tau sanga le batua le sulima ai vai le bele wa lu talo ia le buli tu la gol tama e le tu e tu la gol tv tasitas e sta mai le sa to ni le mortats tama o le pe foi no mera te lo polar ngona talo le velo ia o ta o sta tu sa mo le velo no ta alo isa mo ya so lai ta no Christmas ta mana fa pile ulu ia po se la au po se mango po se koko po se vavai to atu tu ile ya ta mana la pe poto le so ya tu se fa numero ya na va ile le te ana la ma le ta longa na la utama wa ya pe ya ole onga tu tonu na ya ile te le lan score ia e le tai misi le onga tonu na pe avelo la utama ya so la ta longa le wa fa longa sa mo le velo okay avelo tu ala misi ma le lau papa la poto na pisi lau papa tipi me ai tulo ai mo ai po ni fore ulu ia e tu ya le langa ma ai le mata o le velo e al no va si le mo o tala vole fu fito sanga le fa solo le ta mi ia le wa o tu langa le o lo ai si lia le tamai titi le su fito sa e le tamai sa ngale le alo le i le World Darts Championship le aro team nei ia le wa ma lo e tamai titi le su fito sa ngata le go ya Ian White on matua tangata le Ian White o tasina tangata sa sion pini fo la lang ale ma lo e su fito sa ia tu la la fa tu ri la le lo velo ia so ia ta Mari e to atele tangata sa mo le ta long tasina ta long ta una o tangata sa mo le velo te lo le o velo tanga samo pe atongi pu alisia inga pe atongi elista inga pu alisia inga ia sa o tua ia umasina isina vaenga ia po ni mo fo elisia inga atongi elisia inga ile tai misi le au vaenga tongi mo na le ante le liva ta le sa ante le liva ta lo i ta longa velo wa ta sile ta longa le ante le liva mo le tongi pu alisia inga ia malo au taitas o le ato tasi amari o le aso valu masin o le aso fowa ia le la fusu ai ia tatu tama o chai o petaya male ia o tamu sila le fusia o le tatu ba te tu futa lo gala ia wa sta lo ma le ia le alu pe lu o alo yor tatu zinu ia la oli ia tu se paka e mese ala cho chai petai te le ta lo ngai o fa ia sa tu ia muli peli tu la ngortam fa ia si ia lo tatu tu tasile tanga le foi le tasile fusu anga le la tu di mata ine to tele wa le fa ia ina umale oli ia tama ori le si so ma ori le mal tama chai o petaya ia il va se fo ia o mai atu mal tatu klamen atal chai la tatu mafuta pe ia tai vatu nei fa fianga nei ia ona solo le mal tatu klamen ole tala la urunga vai aso tas fu tasi tatu to eva se o tatu ole va tatu to eva fo ile tu las fu tasi fa fianga se filoi ia fa ga solo to la fu tatu klamen
O nei le la fa tau tai atu le tātou tau tua le nei aso mai le tula e tasi le tolu. E pe on masani ai ia so fua mai Samoa ia le la manga lue tu e mo le sa mari le yaso. Ia tātou mafuta pea fa tai tele lava i lau mafuta mai fa tai lau fa so mai. Ia e ala ia u finangaro fa alia po comment so lo tu ina mai. Ia tātou tali e la foi ma. Fa te e foi misa isi ai ngana fel. Talo va tu le sa antele liva, le sa Ellen Solomona, ia lo sa fa vale le fau semi talo fa lava. Manuia lava le nei yaso. Ia la tātou mafuta pea. Ia se watu nei whaafia fianga nei, sa olo le mara tātou programe, ia e peo na whailo atu.
so oi sili sili le manongi ta utino mai lo ta ofi mau salino fa amaoni tu ma pe se io o ile oti ta la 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 afio oe ai aluita tu Yehova inotama tofa ina soifua Nanga alif sili le sasala I tu e fa o samoana e fa atosina yo anganga ya te o e sunga le te ine tau sala la ula fala wa avea talua yo e sunga le mana mea be a fai ua elekea tu ai pe sia mea eta fea la upua tau no fonene i tau wai so se e sili ne la lele ma le fuaro sa mumu e te whaata patima e tuli usisu ta la la a fio oe ai aluita tu Yehova ilotava E whaatalo whātu le nei tae au i le au whaafonga masani a le leiti o le si ufonga laumua ia po le Samoa Capital Radio. Talo whalava o le tai masani ne po kalame a le si ufonga laumua tala la walunga al maiaso. Ia ai ua iei fo i le whaamoe e whaongale ne ia vanua pe o na masani e tau sangata i tasi. E toi tau wha iei le tūlanga sa iei tala la walunga o le nei tau sanga, ia po a fo i ni vaenga sei, fo i ngaluenga le si ufonga lau mua, ia le ngā tailea, o tala sa tātou whaanonga i tala fōu. Ia o lao o iei sa tala noanga nei tai au, pe ona masani ai, tala tanoa tuai malefionga le li ipule a masanga te alu mo resi, ia wha manino ma wha lautele a tili ia vaenga, pe ona iei le nei tai au, ia mahaloa lau fionga masanga, manuia fo le kirisimas, tantonu sa mose kirisimas fia. Wale hainga. Salina, e whapea fo le pa i maurungo le tatou whaafonga si ufonga la mua. Tantonu sa maue o tau, tatou umare se kirisimas fia. Ia mani manuia. O lo o whanga solo fo ia ia malolonga o le whaingo nei tau sanga. Ia mali tantununga lawa ia tam fai tatou umalawa ina ia saumane mu mana ia tatou au ia tule aso mo tau sanga fo ia malosi ma saumane mu umale tatou au whaafonga mana ia fo ta whiroa i nei aso o tau ngalo e te autpol kalami tai au ne o te o whalonga moi o latu whaasalaunga i whape ui tau na anu whaipol kalami rea vai pe ia autpol kalami muli a tam fai ai mawale highlights o vaenga o le tausanga e tatanoa tu le teimine ia e ste mo na fai fo le sautanoanga sa o polkala me tananoa i fufuanga umama whaatai e fo tatou le ngate le komiti whaatonu o le whainga no pa ia le tua ia maisi o tau e ngā lue whaatasi ma le tatou litio ia ma tatou wawa ni me on tupu tausanga fo ai malola wa manosi mo tapenanga fo tapo kala me tausanga atua malo fo ia pe o ia na le fo ia le pe o le kuko fo ia le searcha ia tu kuko ia ai le fo ala na le wa ile AI ia po le artificial intelligence ne tausa ia tulanga na le lau fionga e tapo kala me ia o te loa a whanga solo e peri teknolosi o le muna i uwa e mewa e se tangate no fo tu o masini a leo tangata pe o maua wa leo a matana fau robots mo me ato mata vo inisi o po kala me le iei e whapea o se tangata soi fuola tala no mai ai ni ai o mo me o whatangata o tangata vo o muna whaua la to i lungo o masini wha teknolosi ina tala no mai pe a o le teine al whai news la tala no mai po se ia o le suinga na lewa tatoanga i atu iei. Mone lelei, ia. Ai, talatono masanga i tele nau ia tala, tala ti tele, e mwhenu tatou tala noa i ele nei po kalame. Ia e peina o ni vaenga o le amwhaina oto mai
ona i le lava nei tola e tasi tatala no ai. Ai pia la ate le lava i mta upo whai o le malo nei, ia po porikiki. Mwhena tatanu e toi ao mai, ma toi wha manatu i, neu wha fong. Ia pe vola o le masina i le fo, le amata mai le masina o Januari, ia o le tūlanga fo le wawa ai i mta upo, o upo whai wha alo toi whale i tono New Zealand. Ia i pio le amata mai i le vaenga wha upo whai le green, tato wawe amasa. Ia a tonu suinga ai o vaenga o le tonu wha palemene le tausanga nei. Sa o le green ai te le suinga o le green ai ai. Ia e o mali te minei o tato wa ia pa ia e tula spulua masina o tau tong fiti ale mai sa i le green. Na wa whamawai ai fo i whaisau noanga ai fo i shua le na ia o ia nasa ia le ia nana whailan sau noanga o ia wa whawai e mane fo i le whamawai ma le mali palmini. Ia matauria o le stangata na sa ola i alpati ia. Lava le foilo na ia to mai nei to langa tau tupe me fa pena faingo fiala na fina o ia ia pe ta iwa fa malolo ia waleala wa tula i mai ia lesi te mai ta ile to rua ia ala o ngase mo lesi ta i ola to te le ala le swinga party le kui ia mata fo tau sanga ile mulianga lesi fai pulele na ia o ia tau no me tau tula fono ia ai mo dia ia o le tango vale e va i mo loa vo ia ma e le se mele leina ia ala o tua ia o le ngasi o le mafofau ia se ame ia ngai o inga tangata pe amo ngasi o le si ngasi o walu le tino o le si o ngasi o walu ave mea le si tangata le mo o si vai pulele ia atono nai miana na amatel party el Greenland tovia ia e man to fa ma sanga pe o le masina le na amata na pe fa hilo mai minister tu pe ia ma nga ia la fa titi ai tu pe fa lo am tangalwe o le taimina fa ile fa to sina na tala noa le national to fa titi tanga fa ma fa ngal malo mo va ise awale to fa titi ma tu pe fa ale malo New Zealand ia mataulia o le tele o tagata faigaluega o le telefoni o tupe vatu o le malo tutogi moi tagata faigaluega ia mana o leʻi o nisi o le wae toʻatolu faiga malo lei nei e le coalition o le national o le act ia ma le New Zealand First ia le tatunuga o le act la e tautu e faafoʻi le numero o tagata faigaluega le malo i le mena ia i le lua afe asuafitu i le taimina lena pale mai lea foʻi le patia le leipa ia Jacinda e le taulanto e fo il numero na i wai mo e pe fa popo e le silua afe tangat faingaluenga ia na va e lole mai lole fainga malo fai mal forsanga al ministao o tupe o le tulanga tonu ale la fatino le vaenga le na polo misela tu fai e o le utato va ia nei pe anta no inicio tato por kalame o le tato alo lo fo inicio tato tangata le ngata ile ngata tangata tato Samoa ia mal Pacific tangata lau tele New Zealand e le stulanga le leile anga i mal fai ngol tausanga ia e mo le tala o la uva e ngā luenga o isina amata ona no fala to vai ala to ave le redundancy le tupe vo le mfaina mo pa e le voluntary redundancy ia na mo le o lo tupe na pe va le fast food lima food afe fo le sini o tangata sai ia na no lo le fa famu so se se ngal ia osi o lai tamo fai a o mau pe ngā luenga le wa o isi lai va va i luma na i o ia ma le ainga e penta tal no ia o fainga tape fa pe to o lunga li fainga luenga o mon malo ia e va ia ngā luenga ia o mal termine o kisi mas ele o se kisi mas le si aina na ia mele na le alo lo fat fo ta to po kala me au to pa mol tu langa le ia ma tal sia ia ni ino va ia to va mo se ngā luenga wale anga il fo na to sang wa ia ma le afia ngole ainga le ngati le ngari ile fainga luenga po tama po tina ia alfana ia lana mawhai o nā onga le stama ma le teine ia onga fo ie le lei e wa e lai ngā lue ai anu fo lo le si le sa mo ma le tupe fa so so ni le onga te le lo le afia mo ni le ia nai ai ngā whai mo kesi ai ngā whai mo ai tā lafu i o me umana na afia
Ia le whanongongo atua e o lo whasawali a le whainga le pokalame le anisi official malo. Le o atua le tausanga fo masino uni e whamuta le tausanga whaatupene. O la e tau whaia isi vai isi. Ala o amata fo na wha mautou maisi au whainga luenga e wha tino ia polo misi polo keti o lo whina luene malo le e whai. Ia, malo. E sa o lea ia i stata whaalongolongo so. Wa mai tau ngā luenga. Ia mana ia iwa umma mai. Le ai, o le e sangwa le momo taimi nei. Ia le se wawa ia tulam tango tau sangfo. Po le tulanga ia. Ia, talo whai. Pe o lai ta whawa ai le o le leile ta whawa mane malolo. Atu no isi fo taimi. A wole ma fo te le me whapene. O isi mea, it's out of our control. E le ma whai ona whai se tato. E mi se tūlanga o ngā ruenga a sa wale pule whamai au ia. O isi e leila le pule sau tata no le mai whamai. Ia whamalia atu o le lava tato tupe maua o le mwhainto e whaola o ngā ruenga. A le anga le pule te e au mauma le text pole e-maili whamai ia e uma o le vai aso lea. O tua anga le anga na. E lea ia le tala voi le one door closes, the other one opens. One opportunity closes and next. O awala whapea, o isi soifuanga nis, e te lea le swinga na o te puni se mena i mumu. Whapea ia pauana o leo langa ato le ia. Ia. Ai lelo, e te lea tuisi me sili atu lo leo langa nai te ia. Ta o le. Ia, ta si e ia. O le masina fo i leo Januari na amata i ona. Le ansa i le pala awa le tupu o soifua, le tupu le King to Heitia. Io mai umatangata Māori, fono ia sa whai. Wa mai nel whai ngā malo le ia le coalition. Ia wha mua mai loa ma mea ma na o le act. Le na saini lima o mai ia Luxton, i pale mia le ia nei, ia ma Winston Peters. E wawasa ma nei. O le alai ma na o la tau ina ia tau ilo le. Le whia ngai ngā vo le pala langi le na saini ma tangata Māori, le Treaty of Waitangi. Ia le na lai o mai nei le wawa ia. Anana sa na talo la ia le tupu o Māori. Tala noa po le tonu ale mele tu. E mana ia no mai e o tua i le fifia le o Māori. Ia anana pe na tamu whai e whapalpale a sto ina mwhautua ina a ul tato wawa o whai maali e tasi alme e lo le malo le mele e ia whina ngalo Māori. Ia pe mana ia le amatanga mai a Māori mo ia na le fifia. Au ina, na amatai loa wa aile malo i le atau tūranga o mele i tuku mai. E le ngata i le tō whatu muli o tangata Māori na iei. Ia na iei maisi tangata le na Māori. Ia whai e so o mai male hikoi. Ia pe o mea umana na na mafua o male taimina. Ia le na wa ai e i le tō tele o tangata i wa i ata vo i po e mai lunga i le drone. Ia wa tūmbu o mai a wala tonu wafe mona tupu. Ia pe o te wa i me tupu i nuu lai whafo. E roi fo i whai sen tō tele o tangata i New Zealand i tō lai titi. Moni le. Ia, ta wha solo mai i le masino i Januari a masanga. Ia na pe sa ta walwaenga na tō telo i la tau sanga i atu i le. I le, pe wa e o fo i le malai le o. Tūranga wai. Ia, na. E ele taimina, toi fo i tū taimina i ele, na ui sui le CEO le ofisa mtanga luenga. La tū loa whai lo le, pe si fono fo le na ami umai apu le mtanga luenga i vaenga sesi. O mtanga luenga anga le tanoa ia. E le tausanga tasi iwa sifuru. Na whai lo le fono i taile me le whai neila ka pi o lingi tōne, umai pule mai vaenga sesi o New Zealand. Ai tala noa mai o oto, e tauna tau o e tau tena nofo mtangata Māori. Ila to ai e to malama le mele pisa mai Māori a faitana noanga i polisian malo e to lo le mele tana noa ia o mela na fa solo lola e fa tolu la no walu le pule a Māori o le Māori ia sauta la noa mai tia ale te mina o vea o male tu so o le tai le o le caucus o vai ngoa le pule le o le tia o le Pacific Island caucus. E talola e fono tangata Pasifika. Ia ma isi polisi al malo ilo mātou. Ma vatu fo se mātou. So ani le mātou vai e. Nana wha solo lole o malanga mātou ole i tūranga mai malanga. Pea no tale lole aso nana o tausami ai mua le
I tau mawha lea ta o la tau o le piro. O le sana, o le sanga. E awe fo le wha mafu mai wha pala mai le vai tafi. I na mai le o pala untu kukala ia e se fo ia manongi tulo wale. E re se manongi le fo le. Ia e mana ia e fia tangata e. O masani ala to. Ai a pe po le masi fo le ta to le wha pala i le wha ia. E fo ia yo tau mawhanga wha Pacifico o le delicacy na a inal malai na o nano tofu ina. Isa ia ma le tupu tamaita i le nei o mwai atua. Wa fo i whai langila nei fo i whalau. Tala no ele i mata ufa pena. Mai o ina fo inta malama le telo tu ma ngā mauti. E mai i tō ngata Pacifico e whaingofi ia o ena e na e malama. So tai e. Yo e alto telo nei palang. Ia e le aisi se whailalo tala le sime mali. O le pomo mo mo nei malai. No, madero o le wili kala le ngō tangata le sa te tai le o maoli office. Mai sau ie ta moi fatasi. O tu la i tu sa o le tala tō o le whale a ta o tamati tilo ki pō fo le alu. O whai tu lo lau tala ia wili ka. Leo te wai atu le tumu le whale. E wha whina moe o tō a le tu lo a le ta mulu tō tangata. O tala wili ka. Te le isau te wha longo si ta mulu isau te moe. Ia na te rea lisi le sona leo sa ope saola ai to alu te ia mo a inga ia fa fonga mo ia isi se ta ngulu ia o te pole te na te la te mo te la te fa ngulu se ta ai pe o to fo i o alto tala ai pe o le ta o mena o na fo no va ai mo mio fainga fa ma ba to tele yo tanga te no tu mai pasi ese no tu fa pitol men tu no te min man to ye o le poro kai ele ngol me ia ta wa ele to telo maoli ia me pai o tu ai tali mai o tu sa vali ia male talanga vo ia maoli fa so fa talo fo mo fa felo ia te le yo le so ia sa wala ia ma fai mo ta ma fo ia ma tar no in maoli ai maria vo le si me sa lo le si kauma tu me ta It's a word for to Samoa. Mai e lo san I lo Samoa. O lai sa vai fai ngo mata ia vai o maori dia. Ai mai to fito o lan fa no to fito na teni uma. Ia la mo e le. O isone. Tamale lo na atali fai dia o na tali dia. O pitanga le na. Ai ma wa e le la ta wa ine me e saul marai a turang wa la te no fa ma le taman to mai ai ma ne ya la ai o la sila fia le le a ia o le to langa le na e sa le le ia e mani no ata to ia sa o le sa na ngai vengo fia na so ta ita to I to ma nganu o tanga ta to wa ia tanga ta Pacifica ke fo na ia to langa le ai o isi o pe o le ta wa le o ala fo ina ina se to lo ia Maori o no le whaatula I melwhenga malo ia suinga ia I malilienga ia. Ai o isi vaenga peo na tula I mai fo I le masina lava lea. Ia o tula I mai fo I whainga malo, ia o ave esele po kalame fo I leo le Three Waters, ia ai ai le isi vaenga na sui ai. Pe o le tele o pili ia na whaatutu mai ai o fo I le pulenga le Maori Health Authority, ia o le tula fono le o le smoke free, ia te leo vai ngai ana tu so le afa mo le tau sanga talu na tu la me le fainga ma lo le ni o le tele o tai mina le fainga tu la fono e to e repeal la pe to e to su ia be se ia tu la fono ni a ma fa o le tele o tai mi o I tu la tanga te fainga wenga ma lo ma tu pe na lu ta pe na o isi suinga ia na ia a to le lo ave su fitu fai le palota no mai tonu ma le tau tino ngai hatu fai mea o le whateta inga o le Fair Pay Agreement Act le tūla whono nei na ia le lei ele whai ngō tongi o tangata whai ngā ruenga mai whai e o na e tata no le pule e mwhai wai me ele o le lei le whai ngō me lea ia le tāpena mai le sau le roa api roa sifuru toi maa lo le leipa whaatino mai whai lo le si palota whai ino lo le leipa o mai lo le whai ngā maro sui umal te lo mea na Tawa wa ila ia le telo tupe ma taimi le na alo tanga te whai ngā ruenga e whai. Ai sau lo le si whai ngā mbomba ia sui a.
o Barbara et me le no tala no Alicia so na mo mata fa Barbara e tawa na si le pale mene si tu la fono afa pia na sa mo ito no se malo ma to I te le ala na malo pe o mene malo ele le avo le pati le pele lo afi no sfu ai le o mai lo fa tino be no polo misi tanga ai sa uli fa nga malo mai pati e tolu ka mo la tolu le malo e o la tolu pa le fa ai mai su ya to ale me de na talia to te lo tanga te na pa lo o fa to e do me do te ai o le majority to te lo tanga te na talia le na le na ma fa ai sa le malo tu fa ta si pati e tolu mai su yo o le no la pola le mai mo le tupe mai mo le taimi ia pe o mena o le ala o sui uma o le repeal la ve se la tu la fona pe na ta wa savelina o le tamo fai ma lo to sui uma wa mena ma na tu la to fai ia ma la ve to lo ma fa ngal wa o le ave se o si polo ke ti pe o le fair pay agreement fa ti tai o le ila ni me to mana me tanga tele na point pe fili fa pito e o to fa tino mena malo sa o le leia ia o le masina fo ilale na o Februari le mo wina I vaenga a masanga sa fa ma vai fo I mamano lo li tai mai Grant Robertson mai upo fai na ia wai atonu molania va ai sila si le fa se to ngalu ia si lo to mu ai tu le va no inis fo ia le la o pale mai lawyer Barbara Edmonds pane te lo te fia e vo e mai moina moni mawina fo le tato atunu e le ngata le no tu tato le tio ata vai fo ile ne fo I debate lona ia e level to mai malanga va e tau fituli ma la palangi wa e o la palangi o la to ngana le fa na mula to ai wa tu lo la tanga ta Pacifica po se sia tanga te e luanga e lo ale ma tau tia fo le la o le to mai mal si fina wa ia me se le la vala le ma le minister tu pe a wa to mai tai fo ia o te vai talu e pe o tau ta alo le tino le ta alo le polo minister na palangi e te lono fia wa mata na fa ino tangata o ta alo le tino a o le ta alo le polo la pe o ita vo o le lava me le lava foi le tala e literate vo le ia e meteo o le tax lawyer e le tangata fata fa sa o la vo si le fia tu la no tu la vo no tu pe me fa pena fa ngo fia ia mane vo la le suile tu la in mai suia ia Grant Robertson au te lo la e foi le campaign na Grant I te meti le lo Otago University wa la fa ngal wenga le lo wa no fisi si di te meti po a police ma lo le vi fe wa ia me le e me ia ta mai vo ila ma le ta lo mai vanga le ta lo mai la tu al vanga le ia pe o le masino ina le sa fa te ia fo ina ua to malosta se fai polita la vo pe ia songa ia fa na e Fiso Collins te fa te ia le tunu na mea e sui fo ile no ia pale mai te tonu bala na saunoanga mumua ia ele umia ai te ua ia si ia fofanga ane tua motato uma o le si e au malo si ai te ia fa mai o madiu ia o le si o la e ngase au la e soifua ia me ta pe ai sawa ia fai uma me tauna I fai la langi ai o te me wala wai oi ia te loa a tono le si mena na mana o ia e feso o ia fa na ina ia po tono palmen ia nana no e fa la vede te si te mina ia ia pe I leva te le atu a le o tatu o ia te sema a le o Februari ia pe o masina o Elena fa se le discovery e le fa mo ta puni ele new sap fa no ia na o tulanga umana ma fo mo le lavo le tope fa ingal ben e ana na mai anga benga por tu o por kalame o le lavo le tope fa tope ile la tola vai o me tonu ai o te lo na e ia tatu ai maliela ele ia manisi te le pisa le fi na te puni por kalame o ta fia o le fia ko ia po kalame na o le Sunday po kalame na po sa
e mataulia fo i lungo wata TV o le tio. O lea o tatou i loa lea whai tangata mai mo i Pōkalame lungo le Facebook, po le YouTube, po le app. O le tūlanga le tatou le tio whalangolongo masani taipela o le tasi o no te simal tasi. E le iloa tatou pe fia tangata lai whalangolongo mai lungo le tio. A Pōkalame lungo TV, e iloa le ia lea whai tangata e teknolosi na iloa ia. Ia, o le alau te puni nei, ia, o le mena, o le lava o tupe, la vea i Malay News Hub, ia, rusi le tele o isi vaenga ia, o newspaper, o tapunia le tele o newspaper, le lava o tupe. Wa le to tele nisi le au fai pisi nisi o i whaasala lau ala to pisi nisi lungo newspaper, o lungo le tio, o lungo TV. Ai mesi a TV, o aso la e le tele o ads o atu, mai tango ta ads na fai e TV, sausaua, po palasi mai lalo tau ti wa le sisi to kia le tongi stupe tele lungo TV ya nala o mafua ina ya o isi tangata lau longa i New Zealand fo le mo mo fasala lau lungo TV ya la fo wa fiela to ngalwenga ya tato baba i pepo feanga i o le fai fina ngal malo nei on malo Australia mai si malo lang ya Meta le Facebook ya fa pena mo le Google e le YouTube ina ia fa mole tutongi le tele o tupe ia i company uma ia wa le fai fo fa mo fo la to ia fa salong o ta to i fa salong le to te mai mo mai fa mo mai longo le YouTube mo le avo mo le Facebook e le tongi se to per ta to le tio al to tele o to na lunga o le to te wat mo to fa salong o le te to lunga o le awala na mo we oe mamato le ava le fasala o mato fa fonga mai fasala e to tele tato o le lato le ad ele vai nga mai skip ads e na lu foi o mil me na fa misi ya la tau foi lato so tupe e mawa o le tupe lana o le tal sanga i malo la mere ave se va nga tupe na to tongi media e newspaper malato e foi telefon pa to fasala mo fa peni e wai sa ta won tongi mai tato o tatou le maua na tau tangata uma ia o le ua fia over total wafe tatou followers le nei Facebook ia ai Pōkalame a fai nei whateteinga i 1 miliona fai mai Samoa o le family service ai o le iwa sulu wafe tangata na manuai o le family service a le funeral service le over se la wafe e o tangata mana tem yo te lo lai yo so e ma e ti io sa le ya sa ngai le vai ngale ia ai se fai asina malolong pupu ia toi fa o te la tam ta pi fital no neas fa tai Malo lava tre fa wa watu le Pōkalame o tala la walunga se va ai ngai
ini mta up te tele nei tau sang. Si toi fo e tal vainga leo le Three Waters. Wai isel ta wan mta pula msanga e. Mane ia tanga tana ofisisi le ia amisi fo ile fai pule o le pule no polua tele mata tano to manita paika I tulanga fo yo fo fuanga le pulenga no ia e o fa tasi si la to fo fuanga male fo fuanga fo le malo ma polisi le malo o le vainga le o le pai no ofisidi e o fe o ava noie to mai le leipa po le national ye nei le water well done sa Three Waters mo ia mataulia fo I tō wā vai le tano o le vai e tau mawhai tātou ia o le vai a hoi sau le timu ia ma le vai le alu mai whalta e le tūloa whalesi ia pe nai ta o la tō le Three Waters ia nana mai le I o le fōwhangan malo o le manatu o le malo le lipa a matu ia whai la tō fōwhango o vai nei ta peo whaingo o wala tele I tātou highways ma mena e fo ile le wai benefiti o mai tanga to New Zealand pe fa se metasi I lo le ese o polisi a to malo ia me se pule ngano pe o na mo e Hawke's Bay le na fa ina tanga te le vai Hawke's Bay le si vai te pe a to no na te lo na amaten da ta I man ma fo fa nga ma lo te mina ina ia fai fa tasi I lango te si ai Malaysia tu langa le na ma ye oisi e fia e le fluoride I tono la to vai va pe so ni fo me va pena a oisi mto I muswa ia o le sila o fa nga vo ila ni so fa nga malo pa ti ia tu langa na e mai e tawana pu le al tanga tai ai le lo o le ta vo tu so fo malo lo ina so fo malo lo tele ia mai lo ma fa nga malo le nei le wa mai lo fa nga la to le water well done ia le la tam faila to la to foi fofang ai pe le wa matana watangi o vala mai lat e to e palasi atu ma foi pule nganu fateria o to ma fa tu pele tele o malwenga na e pelan matano mani te pai kal pule no ono no winga le va le lu mana I o to pulanga le ia nei ona to ngia ita la foi fa ti no le e ma o si e lunga ma rates to pe e to ngi tanga te ai mo le o nanga male fatinongo o polisi nei ia ma fo ai va pe nai te inu le vai mai fi vai mana o mi uma ta to le vai ia ma fo e matang se velo tu pe vai si e lunga ta to ai anu faingo le vai pai pale au ma tele mo ta to ia ma lo au mani fa manini vai nga ia wa ta wa tele te loi po fele tu e ave lo lang vai me pizza silo na manu ia ta to wale me mo ta ama wale vai o le mesilina sa o le lei ia o mele na fa la ulo al pakete mo mo fa nga malo ne te le lo pena wa isi vanga sa to mo pe le fi tanga te e polo misi po folfolanga sa fa il te mo fa nga palota ia pe la mo al pakete o lai pe la o me io vanga ile fa me como me o ton fitinga io e fa nga ta ia e to ia pati na fa ia malo a tau fai atu le pakete le minista ala foi fa lave mai ma o fa lave na o to inga fai nga malo e to tele le o e to me fai ile pe a va pe o le lipa ma le posta mai party ala majority pe la bana palo tena mo e pule ala ia pe fai o le fa mo langa foi ia ala sana amna ia la to o la lo sa un minista ma na pakete ai le mo ato ia le fa inga wisi vai nga ia tala no le te mio le fatosina alanga e tau vai atu ala foi fa lave mai ia nana mai pe fa pe ia onu sa ia se fai le vo le si pakiti na mo wero isi e male wo fa menino mai na ina ia fa tia tu pe wale na fa ma oti mai o le va e le ono te si male fitu lima ono te si male limpa se ne e po le fitu te si male ia pasene e faiti tia tanga te whainga ruenga amtanga ruenga o malo ina ia se feli tupe ke lele o mal te minei pe o tata noa moai o lo whaanga solo a isi o isi le mo o tuai o toi a uni tausanga fō whai o le whai ungana o tausanga whai tupe le usavalia ne le lua afe lua wha ma le lua afe lua sulim ia na maumani noela ia o isi o vaenga na ia pe o tūlanga na ia pakete de i ia e de fi to tele na tu pe tipi ia male inga luanga nis
Sa o lele malo. Ia fa so solo mai isi masine pe o nei e yuni yu lai. Ia o vaenga fo ilea o masina e fo ia le sa saini al tatou e mo yu mani. Io mani ia matori o le o tatou ai o tausanga tion to sa fai lo mai le tatou app fo le la tonu tonu a yuni luas lusu to le na fai le tatou felo ingele ile arena I polo ia ma fai lo alo ia lo le si ngalwenga tele ana tatou e rungi o tasi ne tau sanga o talunu fai le tatou ngana Samoa app ia mo to fo ia tau o le ngana Samoa ia no fa no fa fonga mai ia o tatou app na e le ato le pua pe alungo le YouTube ia na mo wala ia matamatai fo o le Samoa o le ngana Samoa app ia vo le me fai so ai pe o le masina na le na tatou wa e fo I fai lo mai so vai ia ma le masino yu lai le na fo ina tau no ia filtanga inga fo le tatou ofisa ia ma le Radio New Zealand tanga lui fa tasi ma fo mora tu le epa I le ofisa le o ia va ia vai ngo tanga Pacifica le Radio New Zealand ia na no mai tal lo fo ma le lo ia no o lo le ia yu lai la sulusu lima ia o mai ni tatou ofisa o tele me fa pene I saini le ofisa u ia al tan longo fa tu mane ia pa tu su tu sa mo ke tu rio si tu si le mato ofisa fa sala ia na le no o mai ia Paul Thompson o le CEO na le Radio New Zealand ia tatou whelua I fa tasi ma tatou tai fono ia le ia tau le sa ken a kui ia fa pe ma le tatou whailau tusi ia soa fede se wala ia ma tatou a whainga luenga ma tatou mafuta I ma o ma le ia fa matamata le tatou ofisa o le taimina e le I ngalua le tatou ofisa fa sala lau le tatala noa tuai nei o ma tapena va ia le te ungo le tatou whale le vai aso muli le mai malo pe ia masani o ma loa ia fa matamata e va ia tau le potu festa tala ia on air te ia o interview e ma o le fa ile interview mo le CEO o le Radio New Zealand o te ro se tu o le vai mo se te mo le mo tu po se me va be o interview o le CEO to se mo ile e mai o la to le mai se ni le mo yu e fa tala no e to ma ne fo sa fa ile la ne fa linga fia fa ile lona nga fia o mo le ava no nga lu fa tasim tato ia me si tono le MOU le pepalena sai ni e ngā lulu e whelangalonga mai il tātou le tio malato ai mesi taimi o le vaiaso fo le whata walingan Samoa ia lono wingo te leo po kalame na e ngai il taimi te o whalonga mai i tangata masani ale Radio New Zealand wala tu po kalame wha Samoa sa o lele I taimi mua ia au le au ngā lue whatas a mea mari e saini lo ina o le vaiaso na so ai te tala ma le tatou pot whaasala lau le tatou whaasala lau tu le teimi nei e whai longa e fu le nā swinga tele le tatou le tio whaasala lau o le tatou whai pa anga ma le Radio New Zealand I le lua fesfulu ono sa ele fono na talo le New Zealand ia na tala noa le ia o le ava noe tauna ngā lua whalangalanga mai ia media New Zealand o lo wha tupe o le whai nā fonga o ina no talsanga I lo e leila se me tau fia le mato whaonganga so se o me whaongai e maua isi a wai leo umana whaatupe tupe ia na amataan tato whaonga mai lola I o talafo pe o nei ai pe o le Radio New Zealand le whaanangolango I la wawa ai mal tato mai tau foi I le whaingo lato e up to date e le leia lato whamtalanga mai siaki le leila tu suenga na lau whaingo fia lan whaatala nuan ta upule ma saini alo ia la tatou whainga panga une toi wha la me me lumanai I la wawa I tele o isi vaenga I whaongai la tau e mwhai fwoi on tatou sosoni I tatou whaafong a pe o le tau ona al mea na topu le masino iulai mol wha ma na ia tele sa o le ne lau tatou vai nei o atu sa mo ia choko ia tatou ngā lua whata se fwoi mata la tu tangata nei sa mo ia sa o le ma na ia se wha solo mai lai I o iulai lava I te mancho fwoi le stasino po kalamena o mia o le whawhina o ngā le green la tau whaipule lea o Darlene Tana le na o mai a se tema o la e tau
Fo na fa fitau. Na, ia, o le mea leo le, fo le leipa e alu mene o polkiki mea. O le wha le level polkiki, e a fia umalo ainga. E o fo inga luenga whasa lau isi taimi o lau tala e whai a lela a fia e fo malau. Ia o ngā luenga, ia tonu e be fo inga luenga whai whiau. O ere fi whai whiau, o le vea toilo to o lua malau a whanau mala inga atoa. E o tonu na ngā luenga ia. E se ngā luenga ngā ioi ngā tōru o tamai tai lena whai aula vea toi mai. Ia, a tonu me e taunu tato nofo uta i toi ngā tōwhinga i tōwhinga i ngā luenga. E se ngā luenga te alua na o, e ngā luenga te e wala a fia toi. Ia, a o mea na fia ele na o le o le whaingo tangata whai ngā luenga tangata lea tōru o le tamai tai. Ia, e fia o e whaamasino atu ma uwa e tu le kui. Wa afia tua molona ia sa pisa sa paia le tangata wa fina wa ia me mo tangata lau tete e wa tu le solo mo le si fai pule la to le e lon to lo le afia ia on mena no e tu rol na e fa mai le to te le tulia te longa tulia e le fonga fitala ia e to so fa tu la fono i wa no fai ia ave lo fa fo E whai lo maso. Ia o isi vaenga o au kuso lea na tu maa lo ai kingi tu heitia. Ia ono sifuliva tau sanga o le soifuola tupu maori lea na tu maa lo ai. Ia sa whai ama i fui tala fui sa ngase o le mai. Ia sa o i vai atua fui e le maa lo si teimina. Ia o a mie le tua ia isi pe vesi mai me ia le o o tele fole nga sa yo o lo teimi o para o ile to si tamale ya pe mana ya na matanga mal tau sanga o fa ta tie mai ele fu e tau na fu ia nga yo inga a masolo te la maudi o le na tangi ele o le hi ko ile na fai le ai o se mena tupu ele fa la bela ve telefo ya wala le watu tangata mai po roll hard valley mai si vai na fidi la tole taimi e whai e one i wholele whitena i ma tangata whiwai. Ia mare awala na whai e le pisa o pe o isi mei aso momoa. Ia tonu o le si saute le na o to ina le e maliu. Awa umana tati e whatati e le ala fua e muri e tangata. Ia mai awa e a whapea. Wanga nai tangata i tono pale mene e whai atu me e whai le piri a tu longa sai le piri ma whai mana. O te le lopo la le tala to ina le whai e pe ante me o soi fuama. Ia le fwoi sa filifili ai le lo na whawhene pe tola i titi e soito langa ia te ia. A tono i fwoi na o tala a avena mo New Zealand la to filifili e alo to ruo a li a ai piki mai le ia ben tata no te mina ia sa wal tala vo e aure na na utina moni lele awa ele fa pena to ina filfilielo na fine ele committee fa pito a tangata e filfilia o te loa a fatu fo ise fanongo to ina le ai tata no la to va pia taria la na usa no mal to in ia te lo mea fa pe filfili mal va ai to awa le lumana I fo le la to ma e o le ta vai ia e ni nga ia fo ia sta mai tai e ma ni fo ia tu lai mai ia se tato mata I tu pe fa solo mai ia tele fa vai nga ia tu in masino se te ma o ia o ke topa lena fa ngoto ele mana wanui sa mo le ta pena le chokom le fo isalwa awa ia tu ia mamari o te lo ele yang o te le isi no I tau pulenga ma le fofuanga o le chokom le fo sa mo o le chokom is a Commonwealth head of chokom head of state of government head of government meeting ora tau ria me na tala no isi ma lo ele am se si ano ye ai tap lo isi va o le vai ngol military World War II ai fito ai male ngalu au ia mama paulia ina ia e vai tau a pepo ai ona po ile no ona le va ale a po le almen tupu pe no se fa esis
se wala e fato sina e fole vai tanga te ya Samoa. Awa la o ma ne le lau le leo Samoa. Ta penanga vo ya lo to le nei va fa le anga tai ana la vo te o ye fa mane. Ya la o lo fa le anga te tanga. Lepta. E me se o ngā tai whale si matou no ole na. Sao le ia pa wa le hifiate. E se awala le li e tō fia se vai ngai wha pitoa mo te whapea. Ia nā wata ule le e fui o tō. Nā wa i loa i nā le mea na tupu tal whasa o pito. Po nā le mea na tupu tau sanga le ngā te ia nā ia moa. Wala tō le wa New Zealand moia i nā man moia ia i nā. Ia ma le whangotai matangata on matou no o mea sa maua ia. Nā ia te malolo lai te tit nei ia. Fiu nei ia te lo to tele ali e nā te mine wa nā le i tele lau whangotai te mine. Ia me whapena na tupu nā ma te mi fo. Na a o November ia man to tele a vaenga le fo mana e tau i se vaenga pe o le hikoi ia ma le pili fo ilia sa vesia ia le na o fa fo ia city senior nei tangata ia Samoa le sa. Ia na e tolu fai tau mo le pili na e fa tolu na ilta to ofenga wenga. A mata mai a me a o mai al masino November. Ia na to a alo ia lo na pa sil fai tau mo lo tolu. Ane voi le tau whainga le sa iei ma le awai o le tato office whasalau. Mane o whailo ai fo i mai mawai nisi i whafua to sa o New Zealand. I whasalalonga ma mata e watu lunga le Facebook. Ia o vaenga whapena. Na tau whai mele tato office na o iei nei pōrua le masino ian iulai loa fe losfu. Sa whai e loli tono tato la tato o lunga le social media. Ma talta noa fo le pa ia ma le malu tato o whaafonga. Ni tū langa o le ava, whatawhata o le whaaloa loe whaipo kalame le tato li tū. Ina ia amana ia ma tato ngā loe whaatasi. E le tau whaia tato e whaise me whaatupu vese whai mea. Nā lana tato ngā loe mai nā, ma whaia e fo na abatu i ata nei. Awa ana sau tato ai whaale tōng. O lewa tō tapel tato Facebook ma tato YouTube. Ia pe tai o lo amna ia ma tatou ngā lue whaatasi. E fia fo ila ngā lue lau whai ngā lue ngā mawatu. Ia fo i polkala mea wale longlonga po i li ene malu le atunu. Ia mai mō mai fo i tatou. Mai ne whaatai el fo i nei twaingo le polkala mea i polkala mea na watu nai mō wai. Ia pe o le si nā tala ave fo i ma mea tupu tala whaasol pito ne ngate ia New Zealand a Samoa. Ia a pio to leo fa mo to mo mai le vainga le. Ia va e fai to application to no tal sanga. Ina ia alo ia ma na ia lolo o e vea o e matanga se ni New Zealand. Tu sa le pe se fa mo yanga e mo le temine o te tonua. Ile lumba nai e ia se fai nga malo po nisi o parti e te o mai fa pia. Te to e fai e lo. Ile o ato to le mele na fai mo Samoa. E le se me te sitseni ai le mo o ia wha manuanga o tanga sitseni. Ia, mo ne lei. Ia, ma ne wha manatu. E sao le wa ato no e ini se ta whafonga mai le vaenga. Ia, o tauna whaile palai wai. Pa wamia le pio no pe whanau mai sulang ala i le upenga te whailangi mwhaiona anga ia i mo o mai po o a me mo o mia pe i pe whanau mtulanga whapena e watui. So sane mawaile vaenga le. Ia msanga e pe yon fa ya te le vaenga pe o mai te sema ia tam faile malo e fa na tina tile o le pili fo ile pa sia ia ia e polo ke ti fo ia sela un tu po fa sela un fa sela fa fo un tu. E sela fa di mai pe sela fa. Yo o le o pa sia tele yo mena mana o vai la le tau sanga mo malo. O le tele o taimina lo whaatōranga i pe whaafena whaatino la tō polisi e na tala no e taimil whaatōsina i au muna i el pārota. E no mai lo le i tōng. Tau whaatōranga le polisi pe whaafena whalitū la whono e ma ave tōnu whaitawha mua mua, whaitawha lona lua, lona tolu. E o mai le masina nei. E sato e sau papa e le sias whalene mai ia whamaria tō le matua i umia whono le malo le whai. Tam faina ina ia pasia male te leo. O whanongo tano o mstasi o tanga te e malamalama i mere tu palmeni. O le tausanga ese nei o le te leo tu la folona avelalo in emergency. Urgency.
fo le o fa tina a vetu ina ia pasi o mai vanga ni e la pasi ane le fast track bill le o tangata lai te le ma le fi o la to ia le mana e fa saul ta to panita ma te lo si manga o le swing o le tau le ye ni ale fina wa i Shane Jones la ma Chris Bishop le to ma to fai pole o le baba si alo si awala e fatu pula i el tama ai ngo tato ia ma le ye tato e le au tato no no foi fa pe ma tato ma titiva ale mo meu aseta na mai le di fa nga ato mo le tele Shane Jones ma la unga mai e ko ma ia ma tu spa ia te e la pale mai ole e tato tamori mai ai le o fai tato ono tele ne tu la fo me fa sa ya atama volezi tu sa vo ta wole me ya va ya pa le ni fa nga ngo o ne mai redi e te ole le si va nga le nga le tato si o manga ya le nga te le ulu ai ole tu ola si o ila la fa nga sa ole am sa malo ye pe o tele na o si va nga ia sa fa la lo ale nga ta fo ile o mal tau sanga o lo te ale soi fo malo lo ina yo wai ai fa pe ona te fa ya nga lunga e te fa fonga mai e mane te level o le sta male no fa lunga mai o ia o le si mea nga te lea mo ia mo tu o ilo no lo si kaliti ai ta o mo o pokala me o ina fa lunga mai e le na le ne tu tato vai le ta o te a fa popo nei la ta male na tu po sefe na o le to fa ta o se pepsi kaliti ma le swing o lo no ia fo so fo malo lo ina ia o te lo le sina muli mautele am faina tala lo a wai te tau e fa popo le tupe le ma sai na lo na vai le tau sanga le o le to fa tau o pepsi kaliti na lo le te lo le tupe na fa va no e fa isi met fi sa ole ole o ngana o tatu por kolame ya to no le si vai ngai mo ya le sa fa fo sa mo le sa fa le choko me fono ne e este mo to ta no ati di vai ngai inga winga fa ya tatu le tio ya pe o le si vai ngana le volunga fo tato te le sa o ia fa mtala nga mai sa mo le na live mai lungo tato Facebook o le YouTube le pe o mena le wa amatana na fa ilo ia le nga fa tia tato o fa nga wenga ma me fa nga wenga ona fa tino mene o live streaming ye sa uma na ia le so tang alta pena le leia le ho in sa ngata le tape na ia sa mutu si le tu sa ole me na le ia tato insinia ia ile ngata i soa ta se sa i vo ia mai tu fu ile o le te mina e o pale afeta ngata le sa mo le fono ale le sa vo telefo ta se sa ale a fo le asfitu lai fa i tai e fa so ta e fa ngatai al mele il tato fa sa lo sa mo malo e le vole fa nga ia to le tato le fa ngole live stream o mena ya antonu mo la to lai mata pe ya le living ministry ena ye lunga la to fa sa lo isa mo ya nai mo mai ya va nga isi sa ole wa tata noel bainga le man tu foi ye pe ole si vainga tele nai nei tau sanga ole ai teko no no si o te mantua le roa fe lu su tolu po lu su lu am tanga lu su tolu le la ma tanta no lungo ta pule e mal tala na fai ta wata no ole si vainga le tele na ngai nei le la lo langi male mo so i fuanga ta le o sa wale e o vai nei ya atalo i fa lota ale le fa to fa ngol me i un tato to i mala ya awai le o tato va i nei tele o le to mai ma anga va i to tono o le metutia i fa inga le artificial intelligence e ma fai ona fa o lo tangata e ma fai foi ona fa mala i tangata talo sia ina ia va i to ila to fa nga o ni fa di me mala i tangata ai na ba ai me mo le fa fa ngo fil tato so fuanga e tele o metotia te tono e mal fa tuanga fo ina ba tu ya no fa no ya o ba ba yo lisi va nga le la nga i nga ben fo e tele fo te tongi ya mai o si mta pula ne ya o nga le nga mo to nga mai ngai
Ia leo ama te fo tato wa ai ma fai tato wa su e ngai lungo fa nganga o teknologi le fa ngai tato. Ina ia tato ata mai e fo tato lo fa nga alanga le o si a te tato tu. Sa ole. Ia ma tato wa ai atu lava iai tangata bilionea ma tangata i tele tupe e ana au nanga tai peo. Tangata le fai le X ia malana company fo ia wa ai o le vatia tia. Ia. Ma nei a le ai fai male fa tauta. Pau al meta te pole va e tupe a tele lo tupe isi. Ia pe ia o iwa pule lala. Na. Ai tau ana fai fo wai o le tomaina mai le di. E tau fo ina amna ia ma respect fai fa tauta. Sa ole. Ai le anga le so ona fai wai I want to le vea ia le. E moni le. Ia le va atu le taimi o ta longa foi. O limpeka sa fai nei tau sanga pe isi ta longa tele na. Mania tato olimpeka ia matono ie e fa si mai ale fo il tato tini al va fo ile ni tele na mo fo fa longa tolu e pine o le na mo tau sanga. Ia ma Lidia ko ile ko atono li si mena te muli ia Lidia ko mola na ia sa mo ia pine si liva ia e pe ia la wela si liva o le bronze ale we mo ma ato le setile ato le setile ia ai wana ta ulunga le ko ke lo mena to al wana failan ta to no lanta longa muli le sa ole ia lo to lo mo e umana an fo to champagne le si open fai Britania ia o to si mai lo nta sanga ia to e mo lo ia la o alu to no le si ale me vole fa lo tanga te longa le kof ia te na ia no na fo I mo me te ta longa o tato o kirikiti e mali te o intia tolma I ta longa ites malo mai ai mai nei to fo ia me to pe ana ta longa te le I pola langi te le lo pola me le tupu ia ai sa e va e tu tau sanga to te le o over ta to food e va ile tau sanga ta me ti fo le ta ne la o sta le rus fu e pe fu I va tau sanga e la to fast pola sta intia no fo le e pe asu to le polo e pe o fu e Oi sole. E la ne to e le tangata Australia o fa mai o number 1 polo lala. Ai le ke le titi le lo to ai ngo pe aso le to le mo wele si ono mo wele fa. Ia man to am sanga nei le na fa atu ai le tanga ile tamole au kirkiti sa mole. Nem tati ita long kirkiti fa va malo le pito sila na tele ai tono le overtas. Por sa onga ele o le mtati ana sa fa atu ia. Ya no ele o amale I tele po me ia atomo e tele lo po la ta longa na ta lo ele ulina. E o ta longa ia sa fa fa nga solo e pe so ina va no foi au. Ia mana ia le tie mo tamala. Mania o tele I mun le tala na pe se la mon tupu a. Ia. Pe tolu iwa e aina tai tono le o le pio ai le ova e tasi le tele yo na ai. Se to e siaki le ta no lo le sports lumana. Ia ai o tolanga po kalame na mol nei aso o msanga pe o se wawa i le ma whaio na ofi o mai wha matalanga ia o tala sa la walunga le tau sanga. Ia ai pe o se vaenga o whaio na oto mai toi tala noa iai. Ia whaftai tele wha mo po kalame nei tau sanga. O lela malo lo toi ama tel whai unga Januari. Se yo to e. Ia whaftai tele lava sa mol whafonga mai e tata po kalame na tala la walunga. Mon nei fo i tau sanga lua a whelua wha. Ia whelua i sa taimo tau sanga fo. Ai fa soifua ia mo nei taimi. Soifua.
ia e lo tolu i musika. Kalene wa watu e pen ele fakutai a fia a la fia fakutai. Ta sen me ia manuia ia tamu koina. Litolo imatautu malepeni sun lalai mulinu etai tu pito ia pia sio untau langa manaya le fepula fi mai le sami ota uma fetu le langi wasulungi ya umasia utani a omasa bali le masina se i susulu ia Samoa lo umatunu se i fai ma fia ia lana tine matama olo si vai ma pepe se matata la to ulele na omae mane la lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imata pele ai omae va masia upele ta to ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino mauna moli pa ata amilo pe o se peramitai ai pupito le masina se i susulu ia Samoa lo umatunu se i fai ma fia ia lana tine matama olo si vai ma pepe se matata la to ulele na omae mane la lo oleni na oa umasia upele watonu matatau le ingoa wapa aingoa ai Samoa le peni nau le Pasifika wafai mamita ngaya ita faapea ona lauiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le aumai moa ia Samoa le masina se e susulu ia Samoa lo umatunu se i fai ma fia ia lana tine matama olo si vai ma pepe se matata la to ulele na omae mane la lo ole
Malo va tai leo 5 minuto te nei le tu la se full maritasi to fa feloi ma to fa tala va tu le malu ma le pa ia tata wa tenu ilungo le nei ala leo le tasi ono tesi maritasi fa molo e fa fonga mai tono lo maota malo lawa po tono fo ela nga luenga o lo ki me la le tio tono lo sa o fenga ia fa nga luenga le tai mo le tai au to fa tala fa to fa malo atu no tata penga fa langi fa feloi ma fa tala va tu ia il malu le tata wa tenu o lo mai mo mai lungo le Facebook o le si fonga le la mo i Wellington fa pea lungo le tato YouTube le nei taimi ma lo lava le on sai ma lo fo le mai mo mai man fa o pea ia ma lo longa ma ta fonga le nei fo ia so fia le tato ia ile aso tolu se fulu tai ao ona mai alo le o le nei fo tau sanga lua fe lua se fulu ma fa ia o le o tato ia i to inga taimi fo le wa lata ina mai ale tau sanga ai tato ta pena fa fe lo ile tau sanga fo ia e ia upo le tunu e fai to inga so fa penei te le loi peftau le upu le o le to yaso nei mo e sao na upu le foni te lo atu se le foni a persea ma lo lava uso ma lo lava fa te le lava le mafta mai le sunga tau pepe ma lo fa tai lava tau ia le mai mo mai lungo le tato Facebook le taimi o le sunga le pali sina ma lo lava fa tai te lava le mafuta mai le nei taimi o le tato poklame ia o taimi o fa fianga su filoi o lo tato iai le vai tau o aso fia lona winga fa fianga su filoi o na o vaenga fia tau o tato mafuta le taimi fa penei o fa fianga su filoi tu inatu e ala le tau tua le sifonga lau mua se ipa ele tu la sifun male lua ia o maftanga fo ia ainga e tau ona fia le nei aso o feo inga fo i lunga awala e tau ona yeile fia o taltana noanga i tono ainga i nei taimi ma inu li ti ma taltana noa e tau ona yeile fia ai le e ini vaenga fulele o whainga mea i misa e sa whaile vasan te nei ia va pe fo ona ta pena whainga malanga ia e tau fo ona yeile fia le ta pena ina o whainga malanga le tata wa tenu ma a inga nei taimi le aso ma lo lava le mafta mai le tau tua le sifonga la mua Wellington na ona whaamanatua tu pea lo tatou saunga le mulunga le awala au tatou fa tatou anga ia tu le amatanga o le tausang fou ia tau fai wi fu le tausanga ia taiao mai a lo le lua fe lua fa o amena tupu lua fe lua fa mai lava ia wa le tau mai le taiao fa te e nule e nana vaenga e tatou tuli matai i se amatanga fou manuia ma le fia ai ma lo fa te tele lava ia le mafuta ma le taimi ia le te vatu le feo ia ne ata avale mau tilo mai i lona wingo tangata rai ki ala tau le teo ma lo faftai ia lo fte rat pe pena te pasi mai lumo le tato o wala ia mai au tilo mo le tato ofisa ia o lo fa wi pe le tato tau tu o ne yaso ia ai e manatu ia o le telefo ia inga lewa ai fia vala mai tato tal noa ia fa so mai po le ale po fele la fai el tau a fa manatu el tau sang fou yo po vai luanga po fa tasinga a inga po fea se pito nu fea se nu ya le la tau mafuta ai ma folele ma fa manatu ai le amatanga le tau sang fou ia mala mai po a funi tape nanga sto a inga ya mai se a inga o le la fai reunions ia mo le amatanga le tau sang fou ma na ia tele pe mala mai ya fia mala mai fo i se me te fia fa so ai ia o ngā mo le tātou atinu au tātou whātau mua vātu le tātou sāfo lau le whai unga nei tau sanga ma nei a tele ia talia pēr whalau mai tātou tala noa ma tātāfu i nei pese tātou fia aile nei aso o aso whape nei e le tau na toi whanau noa seis o vai taimi foi whape nei ia tātou te whi whamangalo ai o mena tupu ia pesa e ita i lesi uso le tau sanga atoa se te le to ilalo ape alu te fatu ese nei po tai au aua nei o atu le amatanga le tau sanga fou le aso mua o lo e ita pea e anai te ilo opol tu spai o ani fita ma fainga ta le tatou folong e ia le manatu sa tele ia fita ia malu itau o le tatou folong le lua fe lua fa ia o ngala le nei aso te toe ia toi whaalele ei malo uso o ainga ia o e pele ia te oe ia e fo ia la te olo ta milo pe ia te oe e te le o ilo pole alma fu anga ta milo ai ina te silfia e te le o ilo ala ilo el vaenga le ta milo ia oe e me sia vaenga po le lewa
Wa luli tau sanga o e tuli lato ai talafu. Tangata ia ta milo ia. Ei tangata whapena. Ioi. Ei fui tangata fui lele whaonga ina utupe. Ia na ta milo ia la ia alela umane ani tau sanga i le to e watu. Le to tongia. E mana i whai lau vili ei. O le ha ele mea e ta milo ai. Na usese e ia oe pe a mama. O tau una wha le leiva enga na. Ai tātou tere a mata i le lua fe lua lima. Ia, wha uina pēr, wha whiawhiaga pepese, wha tarawatu, wha tua, ia Susi, ia Petro, tarawa Susi. Ia e malo wha aftai. O le whatua, ia po le whatua, ia Taiana, a Joy Smith, malo, wha aftai tere lava, tau, malo tau, sunga Sau Leone, Olive, e tangata le vili, mai le whelitato tala. Ia, tere ropo se wala au, ia. Te ito e wala au mai o le, e tau tala le rupo o turola o whafong le tunu. Ya malaya te wala mai la tatu wala au le na wala au mai nei ya lo poni ono faanga po ni por kalame si la to fo ya ingo a nga solo le am tanga o tau fo ya po fe fo ila o fa yai e fa manatu ai ya ta hua vaenga fa pena ya na tanga fo tanga te ta milo ya u ono vaenga tau tupe o tupe fa nga ya nei ya tu ya ole nei ya tu ya e umalo ta ya o le vini mai ya ya ona o vidi lo ye le pole so le pole valuanga ya mo fa ye au te pole na tu pena e tala fuina le vise mela ta milo me te au le u te se ya o na te se vai fa pena so fanga ya le la fa o fa fianga be pese ma lo la le mafta mai si fanga la mo Wellington e Arancila fa te tele la le mafta mai si o se ana Solomona tala fa Ellen. Ya le wel tatu valau tu fa wa tu tatu pese na le wa tong fai mel tatu valau ta lo fal valau fa after ya tu tong fai mai tatu valau fa malu watu ya fa pe o le se atu tu in tali lau telefoni ya nana e fa fon me la va lo tala noa ya ilunga tatu laina ya tu valau mai fa mo le lava fa tala vatu le fal tua ya menora ava mua fa ya malo lava menora mania fo le yaso fa o tu tatu fa fianga ni taimo le tai au si fonga la mo Wellington e to 2 minuti ona talia mo vai la se o tatu taimi 2 minuti te ai le tu la se martasi ya le tatu valau le tong fai mai talo fal valau ma lo se fo wa mai le tai au ya le ai man wi ava te o le fo manga ko vangi fu ajina sai bingi le ya le adang sanga di fukoko le ko fa ke ko ka ya mai le le kirsimasi mare anga mai le neva yaso man wi ava man tu fo tasi o tau le ngole oi so le malo tau so malo se fu malo le sa fa si pisi fo il nava yaso ya ta longa fo no ma fo kirsimasi mana ia ati no ina le likire sa ia ile likire sa fa kirkiti ia tasi ia o una pu e mai le tele plate awe ia la kama ngaren ka kengia le asam sama ko lo oi so le la pesili la ya terry so le ia mana ya tu lang ta longa ya wa le sema tu wa le sa nga e mo na le sa kapteni na sunga ya fa la fialen na sa pu mai lona terip ia sa ia mana ia pe o tu lang na sa pisi fo lava ya so ia por me pa tai le ri fa i wina manuia ya na ko fa moi mana ia tele so le ala le sa wa ai le tamisanga ola tamisanga le anga iluma ka tau la bona fa tu pula ia tamisanga ole tele nai au ia sa wa io e kalisia se ivanga na i mato o le kalapu ia nei ata to i polua ia ole au le sa ta alo le final le Valley Bears le au ia wa le au na le au fidi vo ile lo hat wa ese umaya ia masi au le sa mato final le plate au le receive ia au fa le bali ia pe o nai au kalapuna ia male au te ia o te le nai au ia pe o
Aua le kalesia pa paule au le I pa au le tamilisanga le au le au le katoliko. Ia. Sa ia il tamilisanga le na te atu masina le tene le na fanga so le valu vai aso. Ia. Sa ia le au le kato. Ai te ua bo o mai liki le na mabai atu nei fa pe le asau le au le fale lua. Mai Wellington ni. Au le katoliko la vai ia panga le I pa au si au le. Ia. Mana ia. Tu langa la na rewa yai. Le ale vai ngore kirikiti fa sa mo te le yai wai tangata fu le ta le te le malu. Mana ia le mana ia fisiri. Tasi te fu ta to mai mo tu sala fai. Ia. Ele ia se me ele anga. Ia, ele le mai me uma. Mulumu. Ta sapo. So se me. O tu langa mana Iso sanga talo ata wa ona le tu langa uma. Wa ai te me fata malai le sia o le le ia tu le sia pe o tu langa na yo talong. Mana ia. Malo o ala fu ngore anga ia tu le fa mana tu no tau sang fo ia anga ila inge se me pe tasi ia le liki o va ya sol nei o ile ta u mauri ta ia ia o le tilikila na amata ile so lua tolu ia pape fa mo fa uma la sofa o ningo le so tofias farele asto na ifo ia o le ningo le tu langa fo na le va ya so ia o le fa na to tau sanga fo ia ona anga ifo ile o le awa se tatu pito nu uile ia I talonga na ia o le talonga la na te langona tasi le awa o le ave wa ia ona o le likile sa ma vai atu sa ma tu tau sanga ona fa si to tele awa nei I man tu foi tasi awa polu ia ai sa o mai fa un ala lau na to fully mai de au ia le la na la ona vai lua lo le au foi le fa la vai au lu ia mo te mila nei wo to tele na I se malanga sa mo mai la to da te fo inga rueng ia le la wo te ngona tasi au le tam fa ia se ta tu pito no ia wa fa mo nei vai aso mana ia manu ia tele lava ia le tapena fo il tamilisanga neva yaso fa ingo neva yaso tau male to au o le te va tu le fa ali mele finanga lo Ellen Solomon fa mai lucky wale au il tamilisanga o tele lo la pra tamilisanga le pole wa ilanga il tamilisanga le lo fanga solo te mine mo me tau nga funge ia le tele lo pa ia lo tamilisanga la le tau fa mai Ellen Solomon fa mai wa lucky o lo na le ia le tamilisanga le tau ia ta sa o siuso lo foi man tu ala ngo ta mai o ta mal mau mani o ta o ta mai vai mo so la nga le dei fo ta farata ai pauso na pona ta si le mo siuso ia o le fa ta autorio le ngumu ia man tu fo ta wana le me le fa le ton ngo siuso au ki lo sa ta lo mai au le ula le le mai voi ni mata ia pa nga le ia ona le mo si ta uso le ngumu ia le ala na wala iona le pa iona una awal tamil sanga le ia man tu foi lang tamil sanga le ya sole nei o le likila le resin ia o nei foi por lua le ia leipu ia ma tu foi le leipu tamil sanga le ia le la tu sa unia tu pui ia leipu le ia le wa o nei foi leipu le fili malai ia le la wo lua ia na malo mana ia tele ia fa tele mo le no ia ba manuia le fa ta si tu po fanga ma ia fa tele lava tau mania foi fuanga le leva yaso ia me se tam sanga kirkiti e le alo tia ia wa fo ia ma ftanga fo I ma manisio au ia me se o tatu tu no mo pitonu ne Wellington mania lava le yaso tau ia mania le tau tai tele lava fa tai sunga tau e mana ia tele ia o fuanga na le la nga ia la tau ia le fa ingo ne tau sanga ma le am tang fo tau sanga fo ia o fa anga tama kirkiti leo to wa luas ful 20 minuto te nele tu las fu maletasi ya malo olenta o le sunga ya tauling nga sira lungu tasi le nga singa matua a fo le fa atupula ia le taimini nei ya ono le tau mafa tu su nga ya fa fo mai ma fu mai ono tau mafa io ya tau mafa fo ile le te afia ya I lo te afia le tau mafa ma le tau mafa ya wo tau na Facebook fu nga wa fo le amatanga fo sei ia isi amatanga fo le lua ferua lima a fa pe ona tava le vale le ngungu tu lo fa fo mele tu lo ne tai au I lo inga tono lo fale wale mfaina felwa I wo tauna na mana ia tu alalo ma fo le ma fa tuanga mai lo fo ma I fale ainga a fa me fo mai auto tasi auto ai le me ai le tu lo fa fo mele tu no I wo tauna usta ia ai to anga inu le vai
Talo fatu le fatua ya Teresia Agustino o lo mafuta mamai mo mai lunga o le tatou YouTube le taimi. O le mai mo mai le moteri sala fai au e o mai le tau le tatou motu Teresia. Ya manuia lava i fuanga le yaso. Tai tele lava le mai mo mai rono winga le kiria le tatou tautua ya i Samoa. Ya mai se fo i le moteri sala fai le e mai mo mai le fatua ya Teresia Agustino. Le wele balau, talo fal balau. Talo fatasi. Oi, foni. Malo amai. Olo manuia tai. Wa mele sunga li fasala. Ole ai e manuia fa tai manuia fo tato fenga luenga nei tato ofisa. Ya wa mai le fa ta fanga sanga le foni le wa ya tu le sai le fale mai. Tu lo lava le tai au. Sa wa ka venga ka. Wa ma ko ma ku ku aga. O mangvia va kai kasi o mangvia la va kai ngai. Ia. Ngai no se e venga le lupai. Oh. Ia sao. Wa o sole. Ia le. Ia ku ka longa plek sa le ku fa le ko mo lo vai ali. De me la le mo me o vai fo ie le longa se me o solo ai. Ah. Sa ngata ya so la ola o folo tala vo wa tu al tingi fanu le tai tai. Sa mangvia kisi masia inga ma mangu. Ia. Ma lo ama tau pita no. Ko miro sia I makuri vai venga yo. Ia. Ia. Ai wo le se no ye. E nga ko ki vari kula ngo fo fo fa. Ia. Wa vai la le afianga pe a. Kai ye yo so. Le bang ni ara va. Aftai. E yo ke me fa le ko mo ko pi ko hu le. Ma yo tal ka yes. Ia. Ma lo fa aftai. Ia. La se vai ngai te fia sau no ele foni po o a foi tape nang ora ia tu tau sang fo. E sa wa. Ia I pa wa me ngai fo kuanga venga di vai kani e bo ka fauma. Mo ia mai sto ka ngau de sami vai te mo vai fa le yo ngi vai kani ole. Le asta mal fa la ve soli. Ele ai mai sto ngai fa ngau. Mo ile le. Sa ka kuanga sa ngale mu ia nga mai nga fu ku me avo I ko sunga I fa sa lau sa male mu male pui o se wa ni vai ka no ka vas ni vai ka ile mo ile sa no male mu me fa mo wa mo ia vo yo so fia ia sa o ka la le ma se nga fa mai sa o ku la o el wa ku ia la se mai sa nga ka po sa si mai sa nga ka po o nga ia bu ma al fine mu wa yo le ai ese paka eu ka folfali tá ka fao ai ma le polo ma ai sa io ai sa falava ma sa so si ka fao ai au le uma mau ke mini fai ke mai fala ve lave ku wa sa o ai va pe sa o mai ka ni sa o le le ia sa ma le mu mai fanga wiki ese fanga ngo ve nga ka si ka mai ki le nga ver ka vale nga va pe nga voi sa o le ia o mai vai ka no so fia ia nga o sanga le mu ni vai kau ia vin ka u fo ele tina ya mali kulanga kau me ai ia tau mafa mo ala kula ko ngai o vai kau ni ke le kau fa ke o ko le mo le ma le mu le pe fai mai ya la mu an kilo ko ma ngai ya mai yo ka ma fala ia a me je pa wa ko ingo fos ko ma si mai ka mi so mai ka ma ai ta ke ai sa olia ya mali ka usami fora au ainga ma sero de que vai so o mo que si mas tas e pe no li piu ko le o la me ai eso o ko le lo me la ko ni si me sa ole le iPhone ku o hem le eso ya ole se lo sai ko ma ki lo ku ki pi ko fasi hem ku lo fala ya e fa nga le ngai me ai o fo ia le ni vai ka mo fa ka so fuanga ai ma fo na mama I taimi fa pene le weta o me ai mo me to na e Christmas I to me to no lesa e ma fo na mama I tato ona vai fo na la watu a mai sa o me to no lesa fa nga lo a le tu ta o ma na ye ma tu fa vela to fa vela le e la o me ko fe ni kai mi o le ma lo ngal venga ya lu ya so fa vela ai ui na kasi wa ia le wa maka ngo fa un ka ko ia mo ka nga u so wa le wa
koe rua ngai aso ia koe kasi aso ia ai. Ia. Ma rua tau kua si whonga lau mo. Leu kaku whakau mua awa kua. Wai whawhenua e kuka sang whonga. Mo sa o le leila o sa nonga nei fo. Ngi le ua whai mai kau kai winga le ua ai mai le alfanga wanga hape ia. Whakui foi mo le ai. Nga si malo si whanga le mo le alo mo ua wa aku yuka. Tu sa le ua mau ai i reingo le stato po kalamele masin faias fraile. Ole foi fatini. Le la fatini ya pe foi a wafo. Tau i o e whaila le foi fatin kai au pe. Le ai fatu a failas fraile ta foi fatini. Pule ala suga le pule le ofisa. Na li ko lengi ko mi kai au mo ko piko. Ora mal mi nga lo fai lo malo lo ngal. O malal ko lengi ko nga ringe le wa makan ko lengi i lo polokale mo ko street. Ko la ko grumo falo si ungali Samoa. Ai nga sa i o ke wai mamao ko sole o ko se TV tas. Sole. Ma se ti ko ya ti vai lo ko fa fole ke le wala ki o ko fale. Kala ka mo ke vai. Ia o ngo makua mai Samoa ngo me si mai ngai ngai. Ola mata mal tatul po. Al mera ngalu fe ko ko. Mang for le TV. Ai mamao ko le ka tasina ku mai malanga ia fo ka pe o le si fo. So mana ia te ia a faila la iPhone. Ia mo fo linga la le mamao do mo TV lo ma. Mana ia te iPhone ia a faila fa fonga mai nei. Ko mo le ala ia ka au ingulo mo li puki fa sanga lo. Fa sanga TV. Pele po kala mo actor tai. Na tonu. Ko pe so le ma ia ke le so le ngai. Ia pa ko ai viti si masinga. Inga mo ka mi lo ma ia mo fali. Mana ia. Me fe ia so le. Ia. Ile lo po angi me ka mo fai la pa me ole fai ngai me au ka fali ve ngale. Se no le fai a le ni me fai a maita mai martina le ainga sa fai lunga lau e fai le pele suipi ia pe fai le ta long le masanita tol taisu a uma ta le tinale isul tama ta le isul tina ia po le fa na foi sa wa ia po mi mo foi ia po to mi no foi vai ia pe fai inga vea fa pe na ni po fai inga vea se te fa manatu ta longa ia sola ta mana ile tupe o ka longa e pingi au loi sa bolina ia ni kasi ia la foi kulang kulai mai di kaku kala ki mas ia Sanga le ua o le mele kupu ka kokala. Ia. O le posa i li pinge i alu pimpa kasida le. O ko istiu le fa le pu TV ka ko pasa na ko mo le sa a le o poloka i le pale i le. Mele so pa wal ko sa. Le ai o tatu tala le foni. O le la fai mo i lo al tatu tala i le anga i luma. O le ai o folele wa mata ona piki tanga tatu tala. E o pule lo fale li au li tau sang for Christmas la fa tino lo ma folele ma au mai tatu pa anga mai le vaenga ma le vaenga lo langi ya e fa tino tatu tala e fai mai lunga tatu telefoni ya le la fa ia wa tau sang mo nei le wa fai tu lunga tatu ale la wo mana u fa ma wela lo o ele stanga ta le la pi le wa piki mai tatu tala yo ai le ya fo ile fa ni si wali ko ma wali ski ma ya kuwa ulela kapua ya lela kapua mai ma ko la lo ngi ko la lo ngi ele se me o pe fa pe ona sa ele se me o pe fa pe na sa mi sa martina la inga ono tatu tala le foni ya manuia lava ya le ne yaso ya ma le ya tu tatu tu sang fo ba ve kai la kasi ba tai mo la no a mangelo po ka me ngi yaso tai ya lo fa tu zo ya yo ja la foni ma mo tu saute ya malo fa tai tele lava ya va ila le mana yo le plan la iPhone le anga ili tau sang fo no fo leima ma futa leima tina ma tamaiti ma feta isu talo fatu ya mai ma penina malo lava fa tai tele lava le mafta mai ya va pe le tina ya amelia fa moana Oh
Fianga vai pesen nei taimi o le tai ao to 45 minuto na tale o le tula se forma le lua tar se lua ona fa fonga le fa ponga mo muli o tatu telefon o le yaso le ola ta pena mai sa velina Kasiano ai mai o tatu tala mai Samoa ya te alor se lua ona sui fu le on foa fa ta se mai le sia Jeremia po Jerry tapu manaya e fa wina tatu tua se i pa le tula tolu i le afia na nei lungo tatu penga fa ilangi le Facebook ma le tatu YouTube tar tasi ona mai ale o tato unanga i lungo le frequency le tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa after tele lava le mafta mai tato eva pea ma tato tal noa ye le oto eva no tato leina ma ma lu atu vala au intang fai mai wa tari atu ya wa wa ve on tu ilalo la telefoni ya fie vala mai ai ya ona vala mai le tato programe le tau tu ale si fonga la mua ya po a fo ifu fuanga le anga yai ya to ainga ile fa ingon nei tau sanga pe o se mea pe fa sto reunion ya mane vol tal no mai alo fa talova tu le se valele mati after tele lava valele manuia fo ni yaso ya o le faletua le ma futa mai ya penina a mai ma penina o lo itaupo ui mana ia ia o le va en o ni silo taupo le tafao ma ne se vidi Feito e tahatu la tatu pesena pe ama ele vala au leu tom fai mai. Talo fai le vala au.
Malo se fua. O korio e tu fo. Oi, korio. Malo la ko Oi. ne. Ya, malo fa te tele lava. Wa, e fenga luenga. Ye le ho malo ni yes. Oi, malo lava nga lue ni tau sanga. Ye, kasi e manga pua mo meu. Kisi masin kau sama fo pa ye mena ku pui meu ko ngai. Sa orele. Mang kuang al ko ni via i orfan. Ia. Beka ele ko luai. Ai ki dia pule. Ka va fa ma ir. E ka na ka ku yo fa ma. Ava kula no. E na ka leo e ula vale le sta. Ia wa ia tama fa pena. O mana vai voando por na car ko ba. Ia. Ma cosa vale vale fa longa o sa mo na ka ko mo to. O kamala la ku be umile de fongore. Ya. Ava ko ba ko vole malo ma fa ko a she wala ba ko male le ulo la kam. Eu sou vale ko ale o ko ya ora e manga o fo ma e se de na e vem com uma chuva fa pena no. Ya la bon mangu lo pide wala si e fo ma. Ia. O rano mai se o caro o ko fala. Oxe, ma ko e ale no oxa, mai o le mo ko mi ki ma ko pa ki ko pa tava. Isole. Rano kana foi mo po. Isole. Wa ka o xango wa a ver. Ia, fin. Ia, se vai nai. É que manga kua ya ni ya ko sama de ai mai na ko piko. Ia, ole mele. Que na pulu de foi na su que na pulu mai Asa. Ia, ole mele tu e ti na be a fiu ta fi me nei ona na se tu lo ale nei ta yao. Ia wa e fi we e foi le e va le tangata e ona e tau le wo se tu lo lava le nei ta yao ta tu tunu. Ia na pau yo me a paitina e fa fi le muai. Ale sa fa il fala il tu muai. O fa de tu para eu me ele não pinhe eu não o lá o boi mais aí mo fai tem uma fai área fio na bela não mo taftai se eu vou cá eu não vou ver cá para lá o sa Ele já foi com a capo, a mexa vai que não tem o sa moca com nenhum que mas nem via. E aí eu na que ele se via. Sa. Mas aí no coi a cara a casida. Sa olele. Mo ele sa no. Ya, o malan que mas nem via cas. É a rua solo para no supermarket wala e é o capo bisa. Na. Fang mota sa olele ya. Sa capo bisa. Mana ia fa manatu. Mana ia tu ala. Aso so le ya se ni ko e a un ni ka ba ki ko na venga la ko sintala. Sa olele. Mo ilele. Mana ia fa. Ada te ke le ata ki ko ko ni ba ya ko ngi ya. Te tele lava ko dio. Ko la sunga mane ka ko man fa algo se ka se po mo ia mal ki le mo. Tai. Ya no se tu e fa pe foi fa na sa mo. Te tele lava ko dio manu ia fo nei aso. Ia. Fastai, mania foi langa ia tu tau sang fou. Fastai, te la fase. Ia le sa ko lio e masan e fenga ringa fale mai tai Wellington. Ia o me ia le no na mori mauina tau sang o mai. A le tau le falai e vatu fale mai su e fo mai. Ia e longo fia le tangata foi le tama foi le na ver falai. Ia wa falai ma fola foi. Ia e vatu al fo mai la longa le au ia pole recipito al falai. Ia fa tete la ta tau le wali o sakle le ta fea o tasi e tamo le va nga ta ia pe au taimi o tau sang fok le wali o sakle le ta fea a sak ele fa tu moni ne aso so talo foi le sunga fa le tau ti ia o le si fonga ne la mo Wellington fa le tau mo lo sirfia le Samo Capital Radio por si fonga la mo i Wellington ni New Zealand to es 4 minutos na tane o le tu la se furma lua tar se lua fa fonga le fa pongo tatu telefou le o te pena mai ai ia Sabrina Casiano ona fa tasi me lole o tama le sunga ia Jeremia tapu mana ia le tama saule o Jeremia ia tau te mafuta le tatu tau tua o ne yaso
Se fong malia le sunga ya to ala e teru ma le pese fai wi u fo ile ni tau sanga vi ile li o le ngona le pese fe tau ile fo i ma le nei fo i vai tau tatu wanga ya tu ai e wa le fa ma ina fo yo nga wenga fo ni tau sanga lua fe lua fa e tatu fa fe lua ya tu ile tau sanga lua fe lua lima ile aso lulu le vai aso nei ma lo fa tai tele lava le mafta mai tatu atinu fa talo fa tu le sunga feleti Paula Manase o lo mafuta mai au kilani o tara manuia lava le nei aso i lau sunga ma le ainga ia faletua ia asenati tu ua ma lo fa tai ile mafuta mai ai non fa mnato tu per tato le tato fa longo ia mana ia le fa so tu tato Facebook ko si fonga la mua ia mai mo ia wa inga me sia pa anga ia nei ma tu fo i mana tina ma tu ia na ta we le foni le mai mo mo tu sau te le TV la po alava o lo ia le ata le po ia fa talo fa tu nei tina ma tu lo mai mo mai ai ia e se ro fia o o ia tina ma tu ma tu ele fa pela ona o matua ia mo to ine ele o te to ine va mole ia o le au te la titi ai ona te fia tele ma faia na ia tatu mutua tausi ma upa anga ma au me mai ia o pe o ona o la to umalawa wa misiel maftanga mai pele ainga ona o le maftanga ma le bala upa ia le tua ainga ia e alofa tele atu tātou pese nei moutou. Mai aloa, ia ona so'olo le matātou telefou lea o mai anta penei na Savarina Kasiano le tūlai se funmane lua. Ia oe ua misia ona mafutanga leo langa nei, au alofa atu pese lea moutou uma, ia ili misia i fo i oe pele ia te utou fata alofa atu fo i whaletua, ia whaletanga le asi, ia lo mafuta mai le tātou paklame le leitai au whaafutai tele lava. Toi tono minute, tā le tūlai e se funmane lua. Ai
Toi whaatalo whātua le whaapuponga o talafou mai le si ufonga le laumua mō le nei vaenga o le aso. O fautoina le atunuu e le Surf Life Saving ina ia mawhau le lei mea lātou te aveina I matawhanga I aso savili whapēnei na tā ua le whaala potopotonga e to o tele tangata e tāwhiwhea le malolose o savili ai mai se lawa le talawātai I sasae o le motu I mātū. Sa tele vaenga le atunuu na whaina ina I aso utuanai I le malolose o savili na tā ua Andy Kent o le pulo le Surf Life Saving o le tele o ngaluenga lawea ia na whaatino ila lātou vaenga sa iai mamea ta alo la popoa o mea ta alo I whaongai vai ta ele na te leifai tang na whia ngai ma lātou ngā luenga la veai o na e o tangata ma ave le sami o nisi tangata e o e whaata ita ini me alo fafona mau le kewisimasi e bei o battle boards e alo ai e moni e tala whia ngai mo mata whanga bei tai a whai e lesi la whia le tangata o na whaonga ma pa uai I le sami e tele atu whaafita uli e tutupo mai ai mo I lātou e tāwhiwhea pe a whai o whaonga ia battle boards po ni mea ta alo tau mawhai e pipi I ai pea I ai e whisosone I lātou e mawhai na whaau peo pea ai le sami po le vai e tu sai ma la pata inga e to se fulu tasi tangata na whaasawina le kewisimasi ma le Boxing Day ma le to tolus fulu tasi awhina la pata ina I le matautia o tu langai o I ai I le sami pe a le wha e tete pe ona iai le lua so ua tuanai. E to o tasi se tangata na manu ati ngaina ona o se misa si aingai au kilani le vaoni tangata se to alua na ta uelio leo na vala awina le fisosoani ona o le vevesi Clendon I le lata I le tolu le vaveao le asosa e to o tasi se tau le lea na matua vau ngata ma tau mawhai whao lima I leo na o atu e tali I le vala au pe ta I le ia whai na I se leo na ave I le fale mai le tangata na manu a ma o lo o tonga fiti ai e luas ful tolu tau sango se tau le leo le atu la ilfa msinonga whai to malo manukau I le so ona o molianga le whao lima malitite e leo a o tau mawhai e fofo le whaafita huli. Wa amataina leo se su enga le maliu se tamaitai ona o se whaalavlave po se whaafita huli na tupu I Fielding I le Boxing Day na whaalia leo sa tini senior Dave Thompson na avele tamaitai le whalemai Palmerston North I se taavale le whalemai Les Farrelly ona o nia afianga mai ni manuanga le afiafio le stofi na tinga ina le tamaitai matoi avele le whalemai Wellington le na maliu wai le asona nafi o su ina leo le whale I Fielding na tupu wai le whaalavlave ma lo su ina na foi pena whaapewhea o na manua lea tamaitai. O toi taliu mai New Zealand la vaenga lawea ina malanga I Vanuatu le taima le kewisimasi e whaatino ngā luenga fsosoani mo le mafui e fitu tasima le tolu no na malosi lea saafia I Vanuatu e le whai ngofia le ngā luenga saafia ngai ai ma le vaenga lawea I aso se fulu sa iai na taunu I le Paul Les Farrelly ma toi fo iatu I le Auckland City Fire Station e whaataua le ola lau le leo lau whai ngā luenga ma o le ala le na whaapotopoto ai e toi tala noa ma o le amau whi o lātou taimia malolo ai mai ngā luenga au le itoe fo I atu I tuolo o ngā lulu e ai pe ona whaalia le pōlenga e wha mautino fo I o le asia ki lava po o a mailo lātou soi fua lau le lei vai aso I o le a muli mai ina ia mautinoa o lo o solonga le lei pe alo lātou soi fua malolo ina e tu sai mali poti. E te lini tupe na mau e lau whai pisinisi I le aso le Boxing Day po le luas fulu ono te se mai le nei tau sanga. Mai onus fulu fitu te se male fitu miliona tā la pe se fulu tolu pasene na si iti ai pe a fual tau sanga talwai e to sai ma wha maunga a le World Line. Wa wha alia le fia o tangata e whaiala tau wha ataunga I le Boxing Day e to sai ma wha maunga tupe wha alu e le o fia I tupe mai ngā luenga tali malo, tau mafa ma ava malosi pe ona sauno Bruce Prophet o le World Line. Sa pa u tupe whaalu le Boxing Day le lua whelua tolu ma le lua whelua lua peitai wa mātawina le si itiele nei tau sanga e mai se lawai whale tusi. Whale ofu, whale oloa, o mea whaongai ta alonga ma whale oloa e whaatawai mea whaingalwe ngai whaalile iei whale. Sa pito silio na tele whaatau ngai whanganui, tolu pasene na siti ai, Marlborough tolu tasi pasene, ma West Coast e lua iwa pasene. Peitai, e lua pasene na ititi fwai whaatau ngā tangata New Zealand whale oloa, o tau mafa ma awa malosi. I te tono aso e tolu a oluma na ile aso le kewisimasi, e ui o le aso luas fulfa. E pito silio na pisi I whaataunga o le tausanga.
E to luani tangata au fie ma se tamaiti tina maali liu ona o se whaalawlawe na lawe veine ta avale se lua I mātou o manga weka ile aso ana nafi. E to lua I se tangata mātutua ma se tamaiti ti o lo tonga whitia pea le whale mai ona o se van ma se ise ta avale na whetaui ile awauli. O si iti aile numero o tangata maali liu ilungo o wala titele. Talona amata whaamamaluina so malo lo le kirisimasi. Male tau sanga fou ile to aiva e ui ele I whaamaoni aloa I ale fo numera. Sali potia mo moele le te o New Zealand le to samale to ofitu ho tangata na maali liu. Ilungo o wala titele tanu maile a fiafio le solua sulfao te sema pole Christmas Eve. Na whaalia Steve Creeley o le ofisa o leo le asosa. O se tūlanga whaanono tele le to aiva o tangata maali liu I whaalawlawe tau ta vale valo. Ilungo o wala titele ua mauma waiso I fua talu mai le asolua. Ele ai ma se alofanga o se ave ta vale lama te aiso I fua o tangata uma. Ona olele saunga le mo o alato ngā yo I ngai lungo o wala titele. Pe ona sauno whaatono silo le wa ainga o lunga o a wala titele. O le asolua sfulfao te sema na amata mai e aso whaama maluina. O le kebise masima le tau sanga fau e o atu ile aso limo Januari. E to olua se fulu whaatangata na maali liu. I lungo o wala titele aso malo lo le kebise masi. Ile tau sanga talawai. Wa mataleanga ni usile se va Irish stala ile atu kuki po kuki Irani le utau fie I Finland. Ona o masalonga o whainga tau whaaleanga utau pule pule ma le loa. Pei ona sauno se polo fisol tu la fono whaavao malo. Na li putia le Reuters na tau fie le malo Finland le va Irish stala ile atu kuki. Ai la oi sua ulu si le Baltic Sea. Maolo o masalomia na motu sia ini wai of so ta inga mo le bawa ma whaale tono ini wai of so ta inga o le internet. Na whaale so upola matanga alwenga le vai fafu mafata wa inga New Zealand wala tau sila fiaina lea mata upo peitai e le o se mata fa yo New Zealand le va inga ristala o va ale kuki po kuki Irani na fa ali le MFAT na popole New Zealand winga le fa aonga e Lucia o nisi va ai la fieitu o tapolo faia e fa asanga I lona atunu e pule mata ita ia le kuki lo lato lava malo ile sotanga sa o loto ma New Zealand e faia ia lava na mata upo peitai mo miele so sonia New Zealand pe a o mata upu ile vai fafo o whaalawlawe te tele ma le puipuinga na saunopolo Fesa Al Gillespie o le University of Waikato e le ise fesosani le sootanga New Zealand ma le atuko ki le tūlanga o lo iai nei watula e mai ise va inga le mo New Zealand ona o la sootanga ma le atukuki na whaalia le matanga luenga le vai fafo ona pupolenga le maloa le atukuki ona o lana le stala o vaa le ua whaongaina ni whaala putuputongo ni va ai whaongai alo ese mai ai ni tapu po ni sa whaatasi e manisi whainga whaasoli to la fono. Wa telele la pisi maota o tailunga o nisi o mtawhanga o Kespen ona o timunga mamafa na fiele itu malo o wairoa I timunga mamafa maafua ini solonga o ele mani lolonga I awala titele o la pisi po ota mai tawhenga e maiso tipinga o la au. Sa avema whaafitau li tele le itu malo na umai fo ile ola o se tamaititi se fululua tau sanga le matua ile maasino Januari lua felua faa na manu ai se matawhanga na lilo fie ota mai tawhenga o le masino o ke topalu a whilua tolu na whaia I le malo ni tu la fono e te tauna ve siani o taota po tipinga o la au e umi atu nei no le ta ilua mita na ta wal whaululunga le vaenga su e whaasaya nisi I le itu malo Kespen o Murray Cave le whaanonoanga tele o na uato I puni mapoloka fo I whaata whenga o vai o na o ti munga ina yaso tuana I atu o ta puni e mata whanga o le ai o na o ia whaafita hauli maolo o vava ai pe mwhaio na toso ina ese la au o lo o ta atitia le matawhanga I Waikanai o nei whaingata o no o iei nisi maasanu na whaiei a ngā luenga. Sa whaise lapta inga le Safe Swim e le mawhaiona ta ele nisi le matawhanga I Waikanai o le Wainui Beach, Tolanga Bay ma le Ocean Beach o na o le maululunga o ngalu malolosi savili ma le malolosi alfafati o ngalu pe ona ta ua ili poti. O lo whailo pele popole o se whaipisini se whaatawina atu o loenga o se mai le auro molo na saunga le mo. O no nai masina o tona I atu sa whaata o tolia I le whale mai. Mai se ngā winga na whaielo na whale o loa. O le masina yoni na wa aia ia Credip Sing malo na ainga lo lato whale o loa. O le Puche Jewelers I papatoe toe ai whaafose ono o atu ni taulele a ma tau mawhai e whaofa malo sini pusa o auro. Na tau mawhai sing e tau fi taulele a peitai. Na lili wane mawhao lima ia te ia
matalo na ulu le samala na sosola e tuli lo atu le atali o sing i se pelu e to lima na tau fia malokaina leo leo no leo sfainga ya visi talavou sifulu ono tau sanga na tau e sing o lo langona pele ti nga ona manuanga mai tau sanga pe umia tu foi fa to ato e foi lo na malo si ato to e to sai male fa matalanga fo mai o to e fa popole pui pui nga le fa lo loa mai le ito e tupu foi se o sofa inga po ni nga o inga pe ta ele o mafayana ve se lo na popole le nga ta mo ia malona ainga e fa pe foi ilo la to pitonu e o so son tele foi le le nga le sengo le ye sa vali o langona ile to a o ye tal sanga ina pe le fa popo ni masini po eata mo le saunga le mu po CCTV cameras ile tau sanga a sau. I whawhatoni usila, e to se lau fitu se fuluiva na maalilio, ina ua mu se waalele, ile malai waalele whaavao maaloi i muan, ile asusa, i Korea, i saute, na waalienia ta video le sisi o le waalele au noma pa au po me whaingalwe ngai whaongai tūlau ele ai, mai uai ina pa. E to se lau valus fultasi tangata na ile whainga malanga li jetu ea, numero fitu si, lua tasi ono mai Bangkok, e to olua lau whaingalwe ngan whaasawina peo na lipotia, ma se va lelo le to ai ngol fitu valu se lau o lau fai ngalwe ngai to lue na fa sawe na mai le vai nga pitu tu o le va lele a o mumu o lo sa ilia tino mali li o istanga cha yele maua ai na tonga fitia le fa mai tanga cha to lue na fa sawe na o se fa lave pitu matu ya le i se company va lele Korea saute talo mai le fa lave ta si va val fitu le na po o se va lele le Korean Air i kwam mamali li wai le silia mal to lua se lau o lo o fiel pa se sini tangata no Thailand se to alua aiele taltonunga o isi uma o tangata Korea i saute sa fa to esele pulisilo le chechu ea o kim i pae mama to ato ele le taimio se fola sanga i lungo le televisi o fa nga solo su enga maulo va ai ni manulele mali tulanga le tau sali potiel pulenga mleva lele a tono ni manulele na le fa le tono va ngol va lele e mafai ona tulau ele tala fauia malisi ufonga le laumua mole ne ya wauli Fatala fatula matangol ne vai aso le tātua tinu ul whao poponga nisi o tala i mea lo te tupu le tātua tinu o i Samoa usi mai il whaafonga. O le vai aso nei wa whaatu langa Amerika Samoa o le a whaatu tō le lātou ko vana fau ma le fionga le ko vana lutena a fionga i a pula li Nicolau Pula ma pulu ai Junior e alo i ele amtalio lātou finga fau le ua se ei mai ai la ua satau a veina mo mua. O se sauninga wa mawai fo i le hawa noe wāl au li ai te itai o lo tātua tinu. Le fionga le au mamalu le malo, le fionga tui ma le li whanu wale to swala vi le lua, ma le fionga le te itai o le atinu. Fia me Dr. Naomi Mata Afa, e malanga fo i le fionga le te itai o li tua ngai, le fionga tui le epa Dr. sa ilele mali le ngoi, le sui te itai i a fon toe pia le wafo, ma le whailau tusi, ma le whailau tusi o le tua ngai, le ala le pule rimoni a iafi, ma nisi o sui whai pule o le Parliament Samoa. O i la ua ia ua manu malo le whainga pa lota Amerika Samoa i tō whinga i lua, na manu malo le ono se full pasene o pa lota na maua. Pa tu sātu e le whasa full tesima le lua pasene, na maua le manu pele timaunga, malana panga lutena kovana, le apuitala wenga le asau ale. O le asa farile e le asa toru le oliva yaso le nei, e whaatau teia e le sauninga o le whaatau tonga o ia tō whinga e lua, i le motu i se sae Amerika Samoa. O se solitu la fono le whaalenga ina le o tupe pepa le atunu, o se whaasilisilanga le whaltupe tututonu a Samoa, o na uadia e mai nisi o whaafita auli i le whaonga ina le o tupe pepa le atunu. Whaelo le pepa o whaamtalanga, e tusai malvaenga tōk se fulu le tula fono le whaltupe tututonu a Samoa, luafe se fulu male lima. O le tustusia, sa e se ina ma le whaalenga ina i nisi tūlanga o tupe pepa,
e matua whaasāina e le tūla whono, ma o ia ngā yoinga uma, e whaalenga masuina ai fōlinga o tupe le atunuu. O le whaonga ina fōi o tupe pepa ni ula, ma isi tūlanga māsani e pe o le whapi nei pine, ngau po o nisi awala e ono whaalenga ina i le tupe, o lo whaatūlanga fōi o se soli tūla whono. O aia ingo i lalo le tūla whono, o so se tasi na te suia fōlinga o se tupe pepa, ma tau mawhai e whaalenga ina tupe i awala whaasoli tūla whono, o le a whaasalaina e se whaasalanga tino i tupe, e leila lui fo ma le se fulu wa feta la, po le nofo sala fo il falpuipui, mo le ova atu ma le lua tausanga, pe o whaasalanga uma e lua. O le tausia ma le waaia le leo tupe pepa, o le a fesoa swani te le lea i le whaatu mawina, o le whaonga ina le taamilisanga o tupe i se teimi umi, ai o se awa noa fo ima se awala e ono whai ti ai nisi tupe whaalu, o le tātou tamau a inga. O le whaatawei no tātou tupe pepa, o le whaatawei na fo ilea, o le tātou atunu. O le soe wha mai e nai le maafutanga tu whaatasi, a tala vau le ka le sia sa fitu le toe fio mai le Pasifika, le sa tola wapi e moa soe ono, e le lotoa li Universitea wao sa moi papai ngala ngala. O se maafutanga o le ata ape ma le tele o whaamnianga SS, mai se mina ma o onga wha le nganga, o wha ngā yuinga ma pespesenga SS, mai atunu umana a wai. O le tele o maafutanga po se mina sa whatauteia, na sa ili atua i awala a ngā i talavoi whaafita auli o lo a fia e leona po nei, e le ngata o pinga te wha ilangi e whaonga i nai telefoni wha aweai, o le sa ilinga o ni ta iala po o fo wha le nganga, mo tupulanga talavou ta maa i ta e whana naula iti, ai whapena fo ili whaonga i no whala au wha saina, o lato filinga mo le lumanai, ma le tāpena ino talavou le tu wha le nganga, au lumanai le toe fio wha lua mai o le matai. O le pōna whatau te i se kona seti pese mai atunu SS na awai e musika mātango fia SS, ma lafui na ise se leni wha apitoa e lato umana awai, e momoli atu ise fesoa swani le atunu o Vanuatu, na awai mai o lato sui e silia e le tonu se lau, au whenga e lato ma maftianga, mai le mafui e tele na fiai i le masina le neo te sema. E leo se mea foule e ka le sia le au pa i o aso e ngatai, le whaio ni fesoa swani po o ni foa i mofa ala po tonga, e o lava i lo tātou malo i o na vaenga SS, e lata i le se la wafeta la le whaatu penga ato o se tasio ana fesoa swani, i masini no foha manisi o me whainga aruenga, mo le whale mai mo o loa, i le mauta ngā se ngase i tua sivi sa vai. O wha mai nifo lo ngā lulue lo tātou whale mai whai tu malo, ma whale mai te tele lo tātou atunu. E to ai titi i lātou, pe a whatu sa tu le whaita wā whai o lo tātou atunu o iai. Pe ita ina whaadia e le fionga i le ministan tanga ruenga, o ia fo i le na whaaftai le fesoa swane le ka le sia, le fionga wā lasi loa pitu whanua tā fitu sele, o se fesoa swane tele nei, o le a si itia i le tūlanga o ngā yuinga, ma le whaatinonga ale au whinga ruenga po ali i matamai tai fo mai nifo. E tali atuai i le toa tele o ngā se ngase, mai si o tātou tunu i sa vai. O tala fōwia mai Samoa, manuia le amatanga o neiva yaso si o tātou tunu, whaasoi fōia. Let's
Nai whawhiwhianga le nei vaenga o leo uli. Ina ua awha nei leitu le suma le lua le tautona unanga le tātou ala leo le tasi ono te esima le tasi wha mo le nei vaenga o le aso. Aso nga fua le nei aso tolu se fulo le masina o te esima lua awhilo suma le wha. Ia i le tātou whaolanga sa moa pei o na iai le nei a whai ungo i le nei masina. Ia tau wha mai ai aina ia a wafi au mga luenga le nei tausanga lua awhilo suma le wha. Ma tau teo whalofa whaatalo whaatoi pa ia maulunga o le tātou tunu i ona tūlanga whaalupe. Ia, i sunga i whaafenga inga taulangi ma o lātou whaletua, le ngāta fwilea. Ia, ona ia tātou ta māmatina mātua, lo pēnā fwoi ona whaafonga mai le nei aso. Ia, mālora sai fua maua mālore langi mama, mālora o fwoi lona sa i o tō whaiva alo whilima mga ruenga. Tau wha mai ae o le nei tausanga, ia le ngāta fwoi leo lau tau tāpua inga. Ia, awanga ruenga o lo whenga i fwoi mana manu lau telo le atono, le ngāta fwoi leo. Ia, o halo mwhanau, ia fwoi watu ua, ia tūlanga ia o onga le nei taimi. Ia ai o lo whaatino pēr lautou pito la au malautou ngā ruenga ia wāse manu i o le tātou atunu o lautele. Mātou te whaatalo whātu le nei vahenga le aso na ngātu fwoi lea. Ia o i lātou fwoi o lo pēnā o na whenga i lātou ma ngā ruenga le nei taimi. Ia ai pei o le toa tele lavo le tātou atunu. Ia o lo whenga i lātou ma whai ngā malo longa. Ia le anga atu fwoi le tausanga fwoi le nei taimi. Malo lavo le sa i malo le tau ata ia te utau. Malo lavo fwoi. Ia i le fina finau i ngā ruenga whaatino ia awala fwoi tau si eino a inga. Ia, o te ilo sawhia ngai fwoi malu lau telo le tātou tunu i le aso na nafi sauninga ta pēnā fwoi o naulu whale i tono whata whai taulanga. Ia ma upu fola fo ile aso na nafi ia le avea le na mata iala le neiva yaso ia e fo taimi lu ngala lo i tatou ia taimi tono a inga ma mea uma fa pena ia ai lo alofa mai pele li ia tatou ia ma lo tau fai pele li ia tai tatou le ala tatou na tatou nga ia ia war tau fa mai ai no le tau sanga ia ma toi mati i fo le tatou fai nga malanga le tau sanga fo ma lo le on sai ma lo le tau ata ma lo la fo ia i le manu lau telo le tātou atunu. Ia e se o apatu foi se i wha talo whaat foi. Ia i lunga le tātou api o fōringa. Pe ona iei niso le manu lau telo le atunu o penana whaatasi mai. Wha talo whaat leo so ia Alan Solomona. Ngā ta foi lea ia wha talo whaat foi. Ia toa whine ia i mai matafola lo penana mafuta mai nai Australia le nei taimi. Ia malo ngā lue malo lon sa i ngā ta foi lea i o tā whaonga pe ona iei o tau le nei taimi. Ia la fu sistemi to foi mai foi tu lango fe au manga luenga ia ma lo la vale on sa i ma lo foi tau ata ia te o tau fa talo fa foi ia le uso ia pepe lo penon ma fu te mai nei taimi ia nga ta foi lea ia o le sunga ia Sefelina vaoa o penon ma fu te mai ia ma lo nga lu ma lo le on sa ia te to fe nga wi sila ia ma ma lo le tunu le penon ma fu te mai nei taimi ma lo nga loe. Ia, whaftai fo i leusa i a Mari, na ngāt fo i leusa i a Tasi. Tau toi no lo tau pa ia mo lo tau mamalu le tae au, se ia pa ia le se taimi ua maumani atu. Ia, ai o lo tau au au na le nei, ia remia tapu manaia. Ia, lea le a tātou whailoa ima o tau le nei taimi, se ia pa ia le tula e tolu o le tātou maftanga. Ia, i le aso le nei whaatalo fa leusa ia le se sunga ia vale le mati. Lo pena o mafuta mai nei o tara, ia, manuia telefo i le Christmasi. Ia, ma le tūlanga fo i o le saunga le mu ia awala fo ia so fia ma le tau a tātou wha ma vai atu fo i Christmas ia ai ole a tātou a ngai tu mo wha mai ai no le nei tausanga ma lo lava whaftai lava fo i le veo le tātou a la leo ia e whai ma leitio wha longo ia i to tono mauta ma lawa tono lau taa vale ma so sa vahenga lava lo e wha ngai na ma le tātou au nanga ia awale fia ngai e fo i o tau whai vano filima mga nuenga ngā te fwoi lea ia o totono tātou a inga, ma lo lava lon sai, ma lo le tau ata ia tau tau. Tūlanga le tau olo iei mātou i nei Wellington o lo pena o le mana ia le paolo le nei taimi. Ia whetau i le lei fo i mai lātou alo ia ia lātou ngā ruenga whaatino i whafo, ngā ta fo i le ole tātou au mātutua,
le ngā au wahenga i a tino mātua fia i lātou i ngā ruenga i whai whatanu i nei whafo, ia ilu mā whale matua whale, ia o lea mana ia le tau le taimili nei, ia mō tātou wale whaatino ina o tau whai walo filima mga ruenga, ia ai o teilo, ia e whai asina fo i lea mo i lava olo paolo, ia ai whaalongo ina lava le asa le la, ia ai olo ia i lava le savili, ia e whai no so soane mō ngā ruenga whaatino le malu lau telo le tātou o toro, ia mahalore soifua maua, mahalore langi malu tō au ona le nei, Jeremia tāpu mānaia, tātou wheloa ili nei taimi se ia pā ia fo ile tula e tolu le awhia nā nei ia awane ngalo ia te utau ia tufa le tātou a la leo ia i fo ia le tātou aplina e mawhai ono tau a whao ngā ina ia pe a mai ale tātou tau tua le tula e tolu i ono tau tu e whaafonga i lea ia i le fitu lua sumar whaaso fitu aso lua sumar wha ia i le tautua mla unanga le tātou ala leo ia i le nei vai ngale aso lava vai foi tātou pese ia i le nei taimi ia te talalo ia le tātou por kalame whaatalo whaatfoi le sunga ia fionga ia wha mausili si anava lo penon mafuta mele nei taimi ia o ama ia ngā ruenga wha ngā solo te lo fo i o le nai ia inisio la tau lo malo lo le nei taimi ia ai o le toa tele lava fo i le tātou tono ia i fo inisio i la tau o lo fea ngai lātou mga ruenga le nei taimi ia o whalo whātu ia ma whaatalo whātu le nei vahenga le aso ia ma loro soifu maua ma lo le langi ma mātpa ia maulungo le tātou tono ia o nei whaafisianga le nei mo o tau le nei taimi a o fea ngai lo tātou o tono o ia i whainga ma lo longa e pei o na māsani ai ma lo lava ma lo le unsa ia te o tau i le nei vahenga o le au nei vahenga o le au oli. Ia e whātu tu atu tō o manatu.
Hello, oh amai, oh amena e fai, awoi, siwa e ona ele ingotolela. All right, Dr. Robert Dutton Panamana. Ngai whawhiwhianga le nei vaenga le woli ina ua toe se fulma le 5 minuti ona tā leo le tūla e tasi ia i le tautua o le unanga le tātou wala leo i le nei vaenga le woli ia tāfu le tūla e tasi ia ona tātou whaamawa fo i le lunga le tātou wala leo ia i le tātou frequency le tasi ono tesima le tasi whamo ia ai o le toa tele lawa fo i o le tātou o tonu ia o te lo leo le a tātou au a ngai pe lunga le tātou o penga ta whailangi, ia se ia pa, ia le tula e tolu, ia i le nei vaenga le aso, ia malo ngā rue malo, on sai, whaatalo whare i tina matua, ia no foro pena ona mafuta mai, no for ropeg, ngā ta whai tina matua ia le sina, ngā ta whai leo le tamai, whawai lili, moa, ia i moa lo pena ona mafuta mai le nei vaenga le awauli, ia o te ilo i la tau ie le mawhai una tele ina whaafonga mai lungo le tātou wala leo whaatalo hoi ia i le tina ia whaamuina o live se yuli ono pena ona mafuta mai le nei vaenga le awauli ngā ta whoi le whaatalo whatuai foi ia i le mātou taimpese ia le taimpese o taimpese ia foi lea ia le wale mawaina wale ngor taimpese ia mus ia le pata ia i le nei vaenga
vaenga o le wauli ia malon nga lue ile nei asa nga te fo ile ia o to tele ma le la lo tatu tunu ia lo fa pena no fa fonga me nei taimi nga te fo ile fa talo fo ia tina matua ia ula tonu mai pe alo pena ma fita mai le nei vaenga o le wauli ma no lava hatai tai ia lo fa pena ma futa mai ia lo fa tu mo to ma lor nga loe ma lor ono sa ia te o tau nei taimi e nga mo runga o lo solo nga le pe nga ruenga fa tino e o te loe te le na tala noa to fo i ele fionga le pule e i mata upu fo e tau ona longo pu e fo i tatu tonu ia ma le vaenga la le ta o le vaenga le te fie fa so to ia ui le nei aso atono so so ani fo i mo le tatu tonu ma le fa fonga me se tatu matua ia o le mele ta o le AI ia pole artificial intelligence le tele na ta le tele na le sa o fa longo mai fo ia nei sa fa so to fo i la fionga le pule nga ta fo le to fini ia sa valina ia polo na fa sa mo ina fo le mo le ata mai fa fo ringa mo le ata mai e fa folinga o le aso na nafi tala tuana nafi ia ma salo pola tala tuana nafi ma ia sa tala no ai fo ima fa so ai fo i tu ai a inga ile ia inisi fo o la to lo fa inga luenga ile fale ma ia sa fa so ai fo ila ile ta o le mata o pule nei o te lo le la to fa ia nga tu taimine ina ia fa fonga ai fo ile ta to ma tua ia i le onga ia o me tupu ile vaenga le ta ule ata mai fa foringa ia o te lope na sa to fa fonga i po inisi fo ile tunu sa fa fonga ia ile mele sa tupu mai o se tali ai sia tali ile suma fa tausanga ia o sia tali ile ua mawale mena ua fa se ina ile me le poto le ata mai fa foringa le no ma fa ia matau au i fo aina tu so le me o tu o tele na alule le atali ile nei lungo o lungo penga tfa ilangi wa alule le mele le poto fa fo linga le la wa fa pe ai ai o se tama ita i olana po mo fa fa ingo fio sana wo tama ita ile la tala no la tala no le taimile ia ma la tala no ala i matangola i o ia wa ave ona fa fita uli matulanga uma fa pena tulanga uma fa pena la tala no atua ia ala tali mai fo ile le masini le o la fa pe ala ia tama ita ile ile ai o se tama ita i mo i ale la tala no ai na te leilo ina o le meo le tama fa folinga le ala le ai na fasili atu tali mai fasili atu tali mai la a to fa fonga i le fa tala no angrina sa fa i le tala tama ita i le vatu fa fonga mai le atu no ile tali ile nei ia o lo walo fa ia o te tauna e alu te vatu fa fonga mai tauna e alu e fo ile le fa umatia le ola ona ua tele me ua mafa fa o tama titi fo ile o le ala fa lango ala tama titi e fa i lana tala no atu le AI le malona manatu ai o se tangata mo il tangata le tala no nga ia te ila i o alu ia le na fa tino le tama titi ia le toilo muli anu le fa to ai lo muli atu ina ia o le me o le ata mai fa fo linga le o tato ai le taimile nei le ala na usawa ilo nei mato tal no i male uso ya tasi male uso ya maru tango lo maru le fa ta i lungo le e mato mata ngai sole le anga le me se le vave mai o le tali so a tonu e ese time sa mato ta ese time e una mato ta mo faila e fai se a wala tato te mata i lungo le tato porkalame lungo le tato porkalame na tau tangata ila ia i le vave le tali mai o le melo le AI so e o foi la na tangola i o vili foi le a fa alongo ne e ala na e lo ape a fa ape le lau fa alongo e ala na e lo le masini o le fanga wa inga o leo a o le fa ato lo tala so le o le vave o te konosi le wa i tato le taimine o le mole vili atu a to e saule tari so le ia o le na vili na tala no atu nei le si le ai o mata ngofia nei wasu e mato mata ngai ia o lai fai atu le tala mato we no fo i papakula ala sa le tala le ai le mai ia o o te no fo i manrewa
tole oka le vavele alu le sikono lo sile wa ia o le vaenga la fia fa va fa ila tal no atu le vaenga o le wauli a tonu le fa fonga mai tatu tunu ia o le fesoso ani mo tatu walo ma fa na ula iti suman fa tau sanga si ali ile ia le wai uona o mailo na soifua ia ono me fa pe nei lungo o penga te fa ilangi ia o tailo ia o se me o tupu ia lena ia o se talia ia ai o se falea o ngale leina mo tatou ia o la uia tu alalo fa le matua tu alalo fa le tama ia e tau pe ona tatu to e tilo mo tatu to e va ai e tulanga i tai na ia tatu walo mana ia tatu fa nau la iti ai se ane tatu walo fa nau ia a tau suma le fa tau sanga ia o makua i o matua i vale ale ma fau io tua i vale ale ma fau le fa apea io se tangata so ani mai ona ma fau iona ma fatianga ia ai na tele iloina ia ole mole ata mai fa foringa le tele na tala no toile a fionga le lipule ia le ala o tato va ai le taimilini ia ile poto male ata mai le mo fa sau le wa mata on tato va ia na ona toe fa moli fa tuanga tu le manu lau tele le tato tu no mai se le tato o fa fonga ia a fa pe ni te ua e maua le vaenga na i lungo lau telefoni te ua e na te fa fonga ia ile fa talnoanga na o tato i Ausitalia na fa talno foi au diso tustala ia o te lo se vaenga ta ua na tau ona to tala no i fa na mole a matanga le la tau sanga elelei ia le a foi le elelei lungo le social media ia e yai me i tu elelei yai iai fo itu e te tau ono tātou tilo nga iai. Awa o tātou wa ai le suinga, ma le ngai lumo le soifuanga le wa iai. Ia o mea tāua lena, ia a fia tala noa e tui i rau a ingai Samoa, fia tala noa i rau a ingai Amerika, po o fea lava lo uso tua fine, ia no lo wala awa i lungo le messenger, ia lua tala noa. Ia a tātou wa ai e fo i tū e lei. Ia o vaenga na o lea e tātou te tala noa i mwhai ona fo ia i whaafitauli ai mai sele o la tuputupa ai ona i tātou walo ma whanau ia wā leo te whai atu lau tala lea na matua i o te ia na nei le matu whaatita ina ma Mario le mea e pei o se mea mo i sole e pe ia o se mea mo ia na lana o i loa ole me e ia la tu si mai la fai mai ia e loa ina le ole e ai le mele te lua tala no a e pe ia o se mea mo iso na e le si vaenga na o pikina mai ai ole mele ole leo le tangata so le pe ia o se tamai ta i mo iso ia e o foi pe a wala au to le ali pe a pe o le ali e pe ia o se ali a lana e loa pe se leo fa masini voi lea ia a ole tūlanga le na a ole si me sole na teksa tua na teksa tua a tali a saule tali sole ole matua i vavi o mafau ngole mea mana tua voi ole ata mai fa folinga le o matua i uma ona tu ia le poto male ata mai pe o tato olo na winga la e silia tula le ia o ta itsa ia le te fa tula utala e fai a tala no mel tanga tata te mafau mo ila tatala e tu i lunga e tusi ia malata fa matalanga e ta ia tamala ia na ru watu o le tala na ru watu o le tala ia a saule tali sole ola e tali e ngata i tali ia na i vai ngata ua na longo pe ali e pero tato tono ia na fa fonga mai pe tato wala leo tam fai pe tato wala leo e a fo tu na tu pe na i vai ngata ua ia ai o fa tuanga fo mo tato matua ia au ani tu wala to ngaruenga ia le tātou ngaruenga whai whaatasi, ia o le tātou so anile ia nei tātou walam whanau, ia i mea lo te tupu marisoi fuanga le tātou te ola, i langa i le mwhai tātou toi alu ese, e le mawhai ona tātou toi alu ese matulanga o penga ta whai langi, ia ma le teknolosi fau o le ua ngai mati,
Ona winga nga mai lol ten kolos se le ten kol le tu ai le vaenga fo le watatu nga ia ilungo le social media ma uma tulanga uma fa pena ia tau ona tatu aware pe tau ona tatu matala ina ia mafai pe ia ona sosoani le ngato tatu ia a o tatu alom fana ia e pe ona ia le nei vaenga o le soifuanga o lo tatu bola ia ma fiola tuai ia ile nei taimi ia ma lor soifua fa talo fatu ia siva lau vi o lo penona mafuta mai ia ngata fo ilea ia o le tofini a sina leo o lo pena ona mafuta mai nei taimi fa talo fatu ai foi ia Sefelina va o lo penona mafuta mai ia malafionga ia fa mausili o lo fa penona mafuta mai nei taimi ma lo lava lon sai ma lo le tau ata il pa i mo lungo le tatu tunu mai fa fi sianga mo tou ia ile fenga i lo tatu tunu fa inga ma lo tulanga le tau ia ma tau le taimi nei le o ma tu ma lo si me ati munga ma losi mai timunga ia va aile tanga mea ia va ai va nga lesa fa la lai fafo ia va ini te iwa ngalo ia le wa ma losi mai le timu a le timu fo e alu ma mo watu a tasial pa unga mai ngale timu ia ai matu susu ia tanga mea watu fa fonga mai le atu no se mo tatu na tu tatu pesele mo le tulinga ngal fa taite le lava na tolo penon fa fonga mai lungo tatu wala leo le tasio chesma le tasi fa mo le nei vaenga o le oli e le nga mo lunga sa fa mali ina fo o tol tulanga le tatu tautua ia la fo se tangtanga i mai fo le tulanga o le ia fa tino ina le tatu nga luenga ia le nga ngol loto mo lalo ia ma tu te aso to i vai malu puenga pa i mo lungo le tatu tono o lo pena fa fonga mai lungo le tatu wala leo le tasio chesma le tasi ia tātou te ngāre rue whaatase ia awale amatamataina male ile tātou wala leo ia mole hanga i luma ia ale taimili nei mo i lātou alo mafuta mai lunga tātou wala leo ia mātou te whaatou whaafasoi fuatu le nei taim ia nei te iwa pē atu le tātou wala leo ia ele tu ina atu se whaamatalanga le tatala le tātou laina ia mamoli o lo whaanga ia matu ina mai whainai vaenga whai ona e whaasoa ia o leisi vaenga ia o le asau fautuanga ia ma se tu walalo ia mo le tātou wanga ia tu le Christmas ia i taimi e pa ua to ia mātou mangalo ia mātou nisio vaenga ni whaamanatu ia wala au mai tātou tala noa ia matu ina mai au whaamnianga Christmas ma le angai atu tau sanga fau ia whanule maua le awa noa le nei taimi o le ato e tu ina atu le tātou pesele dei a wale whaafonga mai le tātou atono ia whaatou whaasoifua ia Fatu eliu le pope o fetu Ona o fai atu ai leo ulang ona fai ngata o ualo fana Sweet
Tula e mai lunga e fai sau sa sa le va ngala woli tasi le minuto te le tula tasi. Ya, le wil tato wala au, ya, ma lo soi fu man wil nei va ngala woli. Tau. Ya, ma lo soi fu man wil nei va ngala woli. Maro, va. Ya, oi, ma lo soi fu Pepe. Maro va. Ya, ma lo le, tau tua tru fu. Ne va ngole. Le so ai fa mo te o le fisili. Ya. Tu sai ma va ngale sa e tom fai fa ai lo fo ima. Ole vangale ole AI o se me fai una foilea e ole friend foilea request po se vanga poden fai una tango e request mai oi na ia lua friend po se vanga foile o so mai lava lunga ole openga failangi ya mana ya mai tu langa ole fafsili ole vanga na le sa fai le taimuna mato tamuna mato le taibile na fai nei sa tango tua Maria tusia tua ilunga langa lona ia le na fesili na ona tusia tua ilunga a tali mai le afo le ata mai fa foringa le ali Pepe ia na tali ilunga le te tango e fesili tusia e fesili pe ia ta ilo ia te isu e tu pe a wai pe ole mele na texa tua o ifo o le uso fasa lau fo ia awo te o sole ai sa unga le tali o le mea sole pe ia le tangata wa le vana o ngari le duas futau sanga so ma o le pe o nei vaenga ia le sa tam fai fo ia wa pe o tatou fafonga fo i tulanga i telefon mai Australia i nei vaenga sa tupu misia talilia ia pe o le vaenga le na le sa tam fai la vai so nei fo i mo tatou tonu e pe tulanga na pe vale ne te iwa o sau fa fo se ilunga la Facebook o le Messenger sa we se visidi po se tulanga no tala noa ya lea pe tulanga na le fia mala mati ya pastai ia o te lo a pe te wa watu nga etang ala e fa taita ia o te lo e te sila fia le le tu nga leo o le tali ia la nga le sa fa ya tu le sa o tau total no nei ni si fa lo fa ngaluenga ia ma tu tango filo le fa taita ilungo le so le nga le me va ve so ia ai mo par me ke wo se kas ia si ia o le mea na e tauna ia mo le mai se na vana i tatou alum whanau ia ok tai muri atu lo whaanga ia seki nga mo tau sanga fōu ia nga e tau sanga fōu ia mai se fōu i ole
Krismasi mo mawai atu ele au whainga ruenga ia male paulenga le tatou le tio ia ape po iau whaponga ia a tai mo lo wanoa. Ia, lelei, manuia telefoi le Krismasi male anga ia tu tausanga fau. Whairoa i pēr. Manuia lava loas whaftai wala o mai. Ia, okay. Ia, whaftai lava. Manuia loas. Nai wa fi fianga nei va ngale o le fianga fo tato tunu yo to fai va lo filima nga luenga tau fa mai e ni so ila to lo pena fo na mafuta mele nei taimi ya o lo mauala va no e malo lo le ai e nga luenga fo yo lo fa tino ni si fo yo la to ya no su atu al tai au ia to yo mai wa te al se fo io ua matua e nga le tu lango nga luenga nei taimi ia nga ta fo le ia fa talo fa fo isi nei vaenga o ia fe America e le tūlanga le malulu o le tau ma le aisa le nai whengai mautou ia tau ina ia manuia tele fo i le anga ia tui fo i tātou mo le tau sanga fau ia le ngata fo i lea ia o le toi amatamataina fo i le lua whelua lima ia o ani sini ia o a fo i ni vaenga tau wa sa le tau lau le nei tau sanga ia e te tau lava ia o na toi tā pena ilo tātou sa ma le vaa ia i le tausanga fau ia a ware whianga i o le tātou o tunu ia le toi amataino le la tausanga whaatalo whato i fo i le uso o i so le sio uso ia manuia le Krismasi ma le tausanga fau i le uso ia rona folau pena ona mafuta mai au kilani ia se tasi fo i o uso pese lunga o le tātou a lunga fo i o le tātou ala le ngata fo i le ia o lunga fo i o ngaru e to tonu fo i o le tātou tono i ala pena na mafuta ma le nei taimi alo fatu mo e uso ma le to rua ma le whanau ngata fo i le whatalo fatu ai fo ia e le to fine ia moana mara o le pena na mafuta mai i le nei vaenga le aso o lo wa pena o na mafuta mai i nei vai tongi ia manuia telefoni Krismasi pena iei o to ina moana ngata fo i le ia whatalo fatu fo i alu ai wa foa mapusua o lo pena na mafuta mai le nei taimi alo fatu mo o tau ngata fo i lea whenga wia i sila lo pena na mafuta mai le uso i a Chris ia o lo pena na mafuta mai le nei taimi noa wha ota lo pena na mafuta mai nai Brisbane le nei taimi sina leo ma lo ngā lo e siva lau vi lo pena na mafuta mai a ninga sio reo pena ia lo pena o na whaalongolongo mai le tātou ma keti Samoa vevela telele la ia ma lo a wha peo vevela la ia au tau ia va ai se paolo te mapu ane ai ia ma va ai sau vai malulu ia va ai sau fang vai malulu ia e te tau ona e mapu ane ai lo ngā lala le fia inu ia ngata fo ile ia o se paolo ina i malpu pui ai o tau fa talo far fo ia Pasco Kepola pena mafuta mai sina leo ma lo ngā ru ma lo nza ia te o tau na tu pena tatu fa fi fianga ia mo ila to lo ilungo au wala tele vave io le sa sol e ele faz fa la velave le se faz fa la velave io o le fa la velave tele io so ai le sta vale io ina ile anga ia tu le llama to ni por rua e par io me tu io tu ale sta vale al watu ale sta vale na fo willy al watu aso al ta vale mo na tu mal fale pe ani tūlanga fo i o ni tā whaonga mani pāti ia tau pēa ona wa ile tūlanga le matala ia ma tūlanga uma whapena ia o lo pisi fo i nei leo le taimile nei le lātou ngā ruenga ia ua matua i le mapu leo le taimile nei po whea lava te a ngai atu ia wa tū lava leo i le lātou tūlanga ia ono o le tau mawhai e maru puipuia ia le tātou atono ia i le whai unga o le nei tau sanga ia le anga ia te whai unga o le nei tau sanga ia mahaloa le ono sai ia lo pena ona tau mawhai pele tātou ala leo longo puia li le tātou atono ia o whea ngai fure tātou atono ia i le tau whamai a ino le nei tau sanga mahaloa le ngā lulue mahaloa le ono sai ia te outau tau alofa ia a e tau nuu loa i New Zealand pe e te tau nuu i Samoa pe e te tau nuu i Aukilani pe e te tau nui Wellington, pe e te tau nui Kalaistete, pe
pe te tau nu I sini po au se talia me le pone io po fe te tau nu a e tau nu lo tu si mai io pe a tau nu lo vidi mai io ma e fa pe mai io le o ma tau nu io a le va pe le tau nu na fai hala io lo fia ia ale po le tu ma tau nei po e tau nu io ma lo no sa ya tau va fi sianga nei va en o le wa Te tone mau te pe whaata unuina
Nai wafi fianga nei vaenga o la woli no sumra nei minute o te ele tula tasi. Ile tau tōmra unanga te tātou wala leo te tasi ono te simara tasi wha mongore nei vaenga le aso. Mālolo ngai le lue mālolo nsai o tō whaivano filima ngā te fo leo niso i lātou alo o a whea ngai fo i lātou mga luenga le nei taimi. Mālolo ngā le lue mālolo nsai a te o tau. Ngā te fo i lea ia o le mamalu lau tele o le tātou tono ia lo fea ngai fo i lātou mafuafuanga i tonu a inga o maota malawa ia pe ona iei mātou i nei Wellington ia o le ua palasi mai timu ngā le taimine nei ia o te leiloa i le vahenga o lo vapena ona e au mawai ia po le ale tūlanga o le tau i ei o tau ia o le tū alalo lava ia le tātou hala leo ia ma le valuvalusia o le la au lo tau pa ia malau tau mamalu ia le tūlanga ia o le saunga le mou ia ina i mawhai ona malu pui pui e pea ia pe ona o talanoa atu ia mātou ia i nei Wellington. Aso ana nafi na ia le taimi sa o malanga to i lungo le tātou au lungo le moto wei o te anga ia tu fo i nei fuafuanga whale a inga. E lua le le ia ta amale leo la tu la stand by anga i le au tafo le au wala sausa o lungo le au tafo le moto wei. Ai o lisi leo o la tu i lungo le tātou lungo le preach fo i le inga ia mātou i nei porua. O lai ai malana camera po lana me va ai o lai va ai ia ta avale lai saunga i le faitu le mātou Wellington e a nga i le mātou faitu le porua saunga i nei porua e aluna i oi palapala umu ma nga i atulunga i au kilanu o le winga la o la ua tala na mātou atu o lua ta avale ai mau te pasi ai mau te o mai ia to e tasil ta avale lai tu o le ta avale leo le sa pito i luma o lai tuli maina le sita avale lono winga na ona ma ai atu al tangan o le leo le ali malo le ilana me va ai o lai speed ma le ta avale po lai sa ma le ta avale ia ona saulola ona koneti mai le ia na ave ta avale ia lua ia mfa pena le ona faile tulanga o le la tau fo inga ruenga ia alana ta fai atu ia o tupe mai mau ma tupe ia i nei taimi le fai ungo le tausanga ia i le tele o me fai ngā ta fo i lea ia o le tūlanga o le mana o mio se leni le taimili nei ia o tupe mai mauna tupe ua halu fo i nā meo sala ia o le sao le ta avale ia o le maua o eolo e whealua i o nā le nei taimi ia pe ona mātou tatano atu ia a wha pe o le nai te tango fia le ava malos ia ele lei alo nofo le fale ia pe va aise tangata ia fo e te tau ona aveina le ta avale ia ina ia mawhai o lai te tango fia le ava malos a lai te sila fia ia o le nai te soifua ia pelo manga le sa tala no to fo le AI ia ma na ia ho le fa so me je ta sio la to fa me ona ilu on sa ona e tele na la to wa ia fo ilu ngol Facebook ia a la to wa ia tu to inga me fa pena ia no la e tele ai na la tu tango fi test fo ile pe la tu tango fi fa ta ia la tu tango ia sa o tu inga me fa pena no winga o le ata mai fa fo ringa ele sta mai sau ia o le sau le ai le wa ia ta tau po le ata mai fa folinga le nei le tele no tatu tal no to le telo time ia o le matu i sau alo no winga e mana o mia lava ia ta tau ia ta tau e si fa o ngar Facebook ia malunga o apio folinga e ta tau lava ona fa i tete ia i vaenga fa pena ina ia mafai ia ona manu pui mai ele ngato ta tau martua ia ona ia ta tau walo mafa nau pe o le vaenga na o le tau a mafa to le tatu tala no le vaenga le ia ina ia mafai ia ona tala no na tatu walo mafa nau ia o lo lato fa nga ina le vaenga le ma lo nga lue ma lo sa ia te to tu na tu na tatu fa fi fianga luas fu na minuto te ele tu la tasi tale tu la lu ono to fa fonga mai le a tu na tu mulu tatu telefon ia matatu wanga to se pa ia le tu la tolu nei aso ma lo no sai ma lo le tawata ia te auto ta fa tol nei pese le nganu lue nga ta fo le la tolo fa fonga mai ma lo no sai ma lo le tawata ia te auto ile nei va henga o le au holi ile tau tono mnanga tatu ala le tasio no tesi ma tasi fa mo pe ona ia ile nei va henga o le aso ma lo lava ile tau tono mnanga tatu ala le
Tala pele tātou leina mo le malana o tele o le tātou tonu o le pena o le fia wala mai e mo no faanga ia i le Christmas ma le anga e atu tātou tau sang fau ia o lo tatala le tātou leina mo o tonu nei taimi ia o lo fo to i el swing o le mātou tau le fo to e sau le la ia va i le tulanga o le saunga le mo nga fo le ia fa ma ia wa to i nga tau fa pene a timula ia na o le mai la vale me maua ia lo fa tu mo o tau maruenga whaatino fo nei taimi. Ngāta fo ilea, ia o la tau yo tau whaiva lo filima, ia ngāta fo ilea au ave pasi le nei taimi. Ia, maa lo la vana ngāre rue, maa lo ono sa ia te o tau. Ia maniso ila tau, niso ngā ruenga o lo whapena o nā e pele nei taimi. Maa lo le ono sa i maa lo la fo ile tau wata ilma ia pa i maurungo le tātu. Tono, toi whaatalo whaatu ne tātu ta mamtina mātutua, nisi fo ila tau lo pena o whaafonga mai tono mauta malawa. Ngāta ilea i o whalo ta ngāta mātutua. Ia avea pere tātou wala leo, ia whai o se waila au au ngā, ia i to tonu mauta malawa, ia au wala wa fōi le whenga ia i fōi tāwha ngasi o le tino, ia ti ngā o le tino, ia tā au wala wa fōi le tātou porkalame, ia e whai mawhala au au ngā mo o tau, ia o tātou o tau whenga ia i fōi, ia ma i whai ngatau le nei soi fuanga lo tātou iai. Alo whātu le tātou porkalame mo o tau, ngā ta whaile la tau lo penan whaafonga mai, ia, ma nuia lava fuanga mga ruenga whaatino, ia, ili nei vaenga o le aso. Ia, leu sa ia Mariko e teru, ia, o lo pena o na iaia na whaatunga, ia, ili nei vaenga o le auli mo tātou, ia, rest in peace, ia, leu sa fo ia Mariko e teru, ia, ai manatua pia oe, ia, whaatunga malie, ia i lea taimi ma lea taimi ia tātou whaafonga i tātou tunu.
Oh
mua mua le tua ona fa mua mua le o ta ua o se male ana le tele toi fia mana tua se la le ua sa o le tuli o ai e mua o ai ta mu male ua ta avale mai o le ma ani i mua o e ma anu inu ta mo e lu ta mo e ai pe o wane e te te pai tua e pe o le ama a o ta le me di tua se la le ua sa o le tuli o ai e mua o ai ta mu male ua ta avale mai o le ma ani i mua o e ma anu inu ta mo e lu ta mo e ai pe o wane e te te pai tua e pe o le ama a o ta le me di tua Lai wa vi fianga nei va ngole woli pe ona ia le uso ia Mariko e Teru ia ina na fa fi fianga nei va ngole aso ia ma lo la wolo no sai fa talo fa tu ia va le mati le pena no ma futa mai nga to foi le uso ia se pulo le pena no ma futa mai ina ia kilani le nei va ngole aso a mai o to a mai le a to pito no pisi ina ia kilani ia ia le nga ma wolunga ia lo maru pui pui o to le lofa ma le nga le o tatu tapa ausi le langi ia ma ai le tulanga o saunga le mua pe ona ia o to le nei taimi o lo mai tau apele nei taimi le to atelo ila tau fa le ton ma le lucio la to nga wenga ia pe ona tala noa to i pele tato wala leo ia le foi va ia tu ia lea ua to tele ni so la to o le ua malanga e se mole la to fuanga ia mole tau sanga fo ia o le a foli mai le tua mo tato nei New Zealand ai o le a nga ia tu au se talia o isia tu nu e mawai nga wenga ia awala va fo le tu langa o le fa le tono nga wenga le taimi nei o le tu wala no na mai ma le a fa manato le tato wala leo a fa pe o na o lo ia te o nga wenga ma mawala nga wenga ia o le tu ala lo lava ia ma le vaenga fia fa manato le tato wala leo ia poti le ngal wenga o le wa e ma o le taimile nei ia o le winga la fa mtalanga ia o te lo fa le tonu lo le tulanga o ngal wenga ia o le amatu wa to sui a to ale por kalame o le ainga tu sui a to ale por kalame sa ta on fa tonu ina mo le tausanga nei anga ia tu tausanga fo lo no winga e fa le tonu lo le ngal wenga nya lo no winga ua matu wa fa le tonu a to por kalame le tausanga fo ia ma wa ye fo ni so la to wa malanga i to inga me fa pene ai lo ni me sa ma fo wina ia ono le tulanga le fa le tonu ngal wenga le taimile nei ia ma le to hotel le au va ia vai fo ni so ngal wenga wa te le lo ia wa ia ngal wenga skula ti ngal wenga la wa nga ia fe wa pasilesa te le no wa io su eni ala to ngal wenga ne su eni ala to tanga ta fa ngal wenga ia ma ne ia fo ia nga ia matilo e mo tau sanga fo
ia wa o nei atu no ia mana o mea le tūlanga le se le ni tau na o lai ia ia whapea o le nā le ai fuafu e te mananga ia o le whai unga le nā whai unga tau oi ia ele tio fo i seisi ia le anga le o tātou whea ngai le lei taimi e matūlanga whai ngata le mau o ni ngā luenga niso i la tau ma ea mai la tau ngā luenga ia ma tau ina ia soani mai fo ia tātou tapa au sili le langi ia i fuafuanga porkalame whaanga solo ia awari tau sia ino tātou ainga ia malore ngā lue malore unsa ia te utau ia ole tu ina tu peane tātou whaafifianga ia pe ona ia o lea uelunga fo i o le tātou ia tu ina tu tātou whaafifianga se umon tātou toi tala no mulu ai le staimi ia ai malore la volonsa ia te utau tu ina tu whaafifianga le nei mo o tau le nei taimi. Dirty ground, let's go. Yes, you can. You call me your girl. Yes, I can. We can roll down the street if you want to, lady. 'Cause you're my baby. My baby. Yeah, we'll follow what's our move. Sa umo for fatali male. Oh no, sai. Oh my.
she a freak, I know that. Mommy puffin' weak, I know that. She wanna have a Rolex and she wanna drive a big Lexus. I suppose that I gotta buy her anything she want. But you need love too, right? So I get it done. Today
I find my name. You love me today. Mana oni me atinga pe afai ai to e uma ilo sha nei tu fa po e va ngai le fa atu fa I find my name. You love me today. I find my name. You love me today. Jatali iso alufa Utili tui mana useyo otaya o alufa maine ilusha umama o awa otali ngau le fili o lota fafao I find my name. You love me today. I find my name. You love me today. I find my name. You love me. Mayata Ata Ola Tala Tala Paapa Olo Aya Umala Upaanga Aoma Eva Ilefanga Iluma Ole Matafanga Fafati Papae Maingalu Aho Volasia Semanatu Iate Oele Pele Ilo Une Fatu Taumaya So Walofa Mo Ita Ai Etele Yalu Mata Wamatiki Yoluma
Toi whaatalo whaatol whaapuponga o talafou me le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. Wa fautoina le atunu e le Surf Life Saving ina ia mafau le lei mea lātou te aveina i matawhanga yaso savili whape nei na tā ua le whaala potopotonga e to tele tangata e tā whiwhea le malolose o savili ai mai se lawe le talawātai i sasae o le motu i mātū. Sa tele vaenga o le atunu o nā whaina ina yaso utuanai i le malolose o savili na tā ua Andy Kent o le pulo le Surf Life Saving o le telo ngā luenga lawea ia na whaatino e la lātou vaenga sa iai mamea ta alo la popoa o mea ta alo i whao ngai vai ta ele na te lei whainga tang na whia ngai ma lātou ngā luenga la veai o na e o tangata ma ave le sami o nisi tangata e o e whaata i taini me alo fafona mauele ke visimasi e bei o battle boards e alo alo ai e moni e tala whia ngai mo mata whanga bei tai a whai e le sila fia le tangata o na whao ngā ma pa uai i le sami e tele atu wha whitau le tutupu mai ai mo i lātou e ta whiwhia pe a whai o whao ngai a battle boards po ni mea ta alo tau mo whai e pipi i ai bea i ai e whisosane i lātou e mo whai na whao peo pe ai le sami po le vai e tu sai ma lapa ta inga e to se fulu tasi tangata na wha sauina le ke visimasi ma le Boxing Day ma le to tolus fulu tasi afi na lapa ta ina i le matau tia o tu langa o i ai i le sami pe a le wha e tete pe o na iai le lua so ua tuanai. E to o tasi se tangata na manu ati ngaina ona o se misa si aingai au kilani le vaoni tangata se to alua na ta ueleo leo na vala awina le fisosoani ona o le vevesi Clendon i le lata i le tolu le vaveao le asosa e to o tasi se tau le lea na matua vao ngata matau mo fai fao lima i leo na o atu e tali i le vala au pe ta i le ia fai na i se leo na ave i le fale mai le tangata na manu a ma o lo o tonga fiti ai e luas ful tolu tau sango se tau le lea o le atu la il fa msunonga fai to malo manukau i le so ona o molianga le whao lima malitite e leo a o tau mawhai e fofo le whaafita hauli. Wa amataina leo se su enga le maliu se tamaitai ona o se whaalawlawe po se whaafita hauli na tupu i fielding i le Boxing Day na whaalia leo sa tini senior Dave Thompson na awele tamaitai le whale mai Palmerston North i se taawale le whale mai Les Ferreira ona o nia afianga mai ni manu anga le afiafio Les Tofi na tinga ina le tamaitai matoi awele le whale mai Wellington le na maliu wai le asona nafi o su ina leo le whale i fielding na tupu ai le whaalawlawe ma lo su ina foi pena fa pefea ona manua lea tamaitai. Wa toe taliu mai New Zealand le vaenga lawe ina malanga i Vanuatu le taima le kevisimasi e fa atino ngā luenga fsosoni mo le mafui e fitu tasima le tolu lona malo si lea safia i Vanuatu e le fai ngofia le ngā luenga safia ngai ai ma le vaenga lawe i aso se fulu sa iai na taunu i le Paulus Ferreira ma toe fo iatu i le Auckland City Fire Station e fa ataua le ola lau le leo lau fai ngā luenga ma o le ala le na fa apoto ai e toe tala noa ma o le amau fo i o lato taimia malolo ai mai ngā luenga au le itoe fo i atu i tuolo o ngā lulu e ai pe ona whaalia le pōlenga e wha mautino fo i o le asia ki lava po o a mailo lātou soi fua lau le lei vai aso i o le a muli mai ina ia mautinoa o lo o solonga le lei pe alo lātou soi fua malolo ina e tu sai mali poti. E te lini tupe na mau e lau fai pisinisi i le aso le Boxing Day po le luas fulu ono te se mai le nei tau sanga. Mai onus fulu fitu te se male fitu miliona ta la pe se fulu tolu pasene na si iti ai pe a fual tau sanga talwai e tau sai ma wha maunga a le World Line. Wa wha alia le fia o tanga tai whaiala tau wha ataunga i le Boxing Day e tau sai ma wha maunga tupe wha alu e le o fia i tupe mai ngā luenga tali malo tau mafa ma ava malosi pe ona sauno Bruce Prophet o le World Line. Sa pa u tupe whaanu le Boxing Day le lua whelua tolu ma le lua whelua lua peitai wa mātawina le si itiele nei tau sanga e mai sela vai whale tusi. Fale ofu, fale oloa, o mea wha o ngai ta alonga ma fale oloa e wha atawai mea whai ngalwe ngai wha lele iai fale. Sa pito siliona tele wha atau ngai whanganui, tolu pasene na siti ai, Marlborough tolu tasi pasene, ma West Coast e lua iwa pasene, peitai e lua pasene na ititi fwai wha atau ngā tangata New Zealand fale oloa, o tau mafa ma ava malosi, i te tono aso e tolu a oluma na ile aso le kebesimasi, e ui o le aso luas fulfa, e pito siliona pisi i whaataunga o le tausanga.
E te oluani tangata e au fie ma se tamaiti tina maali liu ona o se whaalawalawe na lawe veine ta avale se lua i mātou o manga weka i le asoana nafi. E te olua i se tangata mātutua ma se tamaiti te olo o tonga whitia pēr le whale mai ona o se van ma se ise ta avale na whetaui i le awauli. O si iti aile numero o tangata maali liu i lungo o wala titele talona amata whaamamaluina so malo lo le kirisi masi ma le tau sanga fau i le to aiva e ui ele i whaamaoni aloa i ele whainu mera sali putia mo moele le te o New Zealand le to samale to fitu ho tangata na maali liu i lungo o wala titele tanu maile a fiafio le solua sulfao te sema pole Christmas Eve na whaali e Steve Creeley o le ofisa o leo leo le asosa o se tūlanga whaanono tele le to aiva o tangata maali liu i whaalawlawe tau ta'vale valo i lungo o wala titele ua mauma waiso i fua talu mai le asolua ele ai ma se alofanga o se ave ta'vale lama ti ai so i fua o tangata uma ona olele saunga le mo o alato ngā yo i ngai lungo o wala titele pe ona sauno whaatono silo le ainga o lunga o a wala titele. O le asolua sfulfao te sema na amata mai eia so whaamamaluina o le kibisi masi ma le tau sanga fau e o atu i le asolimo Januari e te olua se fulu whaatangata na maali liu i lungo o wala titele ya somalo lo le kibisi masi i le tau sanga taluai. Ua mataleanga New Zealand se va Irish stala i le atu kuki po o kuki Irani le ua tau fia i Finland ona o masalonga o whainga tau whaaleanga ua tau pule pule ma le iloa pei ona sauno se polo fesol tu la fono whaavao malo na li putia le Reuters na tau fia le malo Finland le va Irish stala i le atu kuki ai la ua isua ulu si le Baltic Sea maolo o masalomia na motu sia ini wai o fisota inga mo le bawa ma whaale tono ini wai o fisota inga o le initaneti na whaale so upola matanga alwenga o le vai fafu ma whaatawa inga New Zealand wala tau sila fiaina lea mata upo peitai e le o se matawa i New Zealand le va ingo ristala o va ale at kuki po o kuki Irani na whaalia le MFAT na popole New Zealand winga le whaaonganga e Lucia o nisi va ae lafi e itua o tapolo o whaia e whaasanga i lona atunu e pulea mata ita ia le at kuki lo lato lava malo i le sootanga sa o loto ma New Zealand e whaia ia lava na mata upo peitai mo mialif sosonia New Zealand pe a o i mata upu i le vai fafo o whaalawlawe te tele ma le puipuinga na saunopolo fisa Al Gillespie o le University of Waikato e le ise fesosani le sootanga New Zealand ma le atuku ki le tūlanga o lo iai nei ua tūla e mai ise va inga le mo New Zealand ona o la sootanga ma le atukuki na whaalia le matanga luenga le vai fafo ona pupolenga i le māloa le atukuki ona o lana le stala o vaa le ua whaonga ina ni whaala putuputongo ni va ai whaonga e alo ese mai ei ni tapu po ni sa whaatasi e manisi whainga whaasoli to la fono. Wa telele la pisi maota o tailunga o nisi o mtawhanga o Kespen ona o timunga mamafa na fiele itu malo o wairoa i timunga mamafa maafua ini solonga o ele mani lolonga i awala titele o la pisi po ota mai tawhenga e maiso ti binga o la au. Sa aviama whaafi tau li tele le itu malo na umai fo ile ola o se tamai titi se fululua tau sanga le matua ile maasino Januari lua felua faa na manu ai se matawhanga na lilo fie ota mai tawhenga o le masino o ke topalu a whelua tolu na whaia i le malo ni tu la fono e te tauna ave siani o ta po ti pingo la au e umi atu nei no le ta ilua mita na ta wel whaululungo le vaenga su e whaasaya nisi i le tu malo Kespen o Murray Cave le whaanonoanga tele o na uato i puni mapoloka fo i whaata whenga o vai o na o ti munga ina ia sotona i atu o ta puni e mata whanga o le ai o na o ia whaafita auli maolo o vava ai pe mwhaio na tosoina ese la au o lo o ta atiti ele matawhanga i waikanai o nei whaingata o na o iei nise masaino na whaiei a ngā luenga sa whaise lapta inga le safe swim ele ma whaiona ta ele nisi le matawhanga i waikanai o le Wainui Beach, Tolanga Bay ma le Ocean Beach o na o le maululunga o ngalu malolosi savili ma le malolosi alfafati o ngalu beona ta ua ili poti. O lo whailo pele popole o se whaipisi ni se whaatawina atu o loenga o se mai le auro molo na saunga le mo. O no nai masina utona i atu sa whaata o tolia ili whale mai. Mai se ngā winga na whaia ilo na whale o loa. O le masino yoni na wa aia ia Credip Singh malo na ainga lo lato whale o loa. O le Puche Jewelers i papatue toe e whaafusi ano o atu ni taulele a ma tau mawhaia whaafa amalo sini pusa o auro. Na tau mawhai singe tau fi taulele a peitai. Na lili wane mawhao lima ya te ia
matalo na ulu le samala na sosola e tuli lo atu le atali o sing i se pelu. E to lima na tau fia malokaina leo leo no leo sfainga ya visi talavo usfulu ono tau sanga na tau e sing. Lo langona peleti nga o na manuanga mai tau sanga pe umia tu foi. Fa to ato e foi lo na malo si ato to e tu sai male fa amatalanga fo mai. O to e fa popole pui pui nga le fa lo loa. Mai le ito e tupu foi se o sofa inga po ni nga o inga. Pe ita e le o mawhaiana ve se lo na popole le nga ta mo ia malona ainga. E fa pia foi ilo lato pito nuu. E uf soson tele foi leo leo nga le vasengo leo leo ye sa vavali. Ua langona ai le toa. Wa ye tala sanga ina pia le fa popo nisi masini po e ata. Mo le saunga le mu po CCTV cameras ile tau sanga a sau. I whawhatoni usila, e to se lau fitu se fuluiva na maalilio, ina ua mu se waalele, ile malai waalele whaavao maaloi i muan, ile asosa, i Korea, i saute, na waalienia ta video le sisi ole waalele au no ma pa au po me whaingalwe ngai whaongai tulau ele ai, mai uai ina pa. E to se lau valus fultasi tangata na ile whainga malanga li jechu ea, numero fitu si, lua tasiono mai Bangkok, e to olua lau whaingalwe ngan whaasawina peo na lipotia, ma o se waalelo le to aingol fitu valu se lau. O lau whaingalwe ngai to oluei na whaasawina mai le vaenga pito i tuko le waalele a o mumu. O lo sa ilia tino malili o isi tangata ia le maua. Aina tonga fitia le whale mai tangata i to oluei na whaasawina. O se whaalavelave pito mātu ia lea i se kampani waalele Korea i saute. Talu mai le whaalavelave tasiva valu fitu. Lea na po ui se waalele le Korean Air i Guam. Ma malili waili silia mal to olua se lau. O lo oafia le pasesini tangata nu Thailand se to alua. Aiele talitonunga o isi uma o tangata Korea i saute. Safa to esele pulisilo le Jeju Air o Kim i Pae. Mamatu ato ele le taimi o se fola sanga i lungo le televisi. O whaanga salo su enga maulo wa aini manulele malitu lango le tau. Sali poti el pulenga mlai wa lele. A tono ni manulele na le na whaale tono vaenga o le wa lele. E mawhaiai o na tu lau ele. Tala fauia malisi ufonga le lau mua. Mole ne ia wauli. Fatala fatula matangol ne vaya solo tato tino ulfa o poponga nisi o tala i meolo te tupu le tato tino e Samoa usi mai il fa fonga. O le vaya se nei wa fatu langa Amerika Samoa o le a fatu to le lato ko vana fou ma le fionga le ko vana lutena a fionga ia pula li Nicolau Pula ma pulu ai junior e alo ia ele am talio lato finga fou le ua se ei mai ai la ua sata ua veina mua. O se sauninga ua mawai foi le hawa noe wala au lia ai te ita i olo tātou o tenu. Le fionga le au mamalu le malo, le fionga tui ma le li whano wale to suala vi le lua, ma le fionga le te ita i o le atenu. Fia me Dr. Naomi Mataafa e malanga foi le fionga le te ita i li tua ngai. Le fionga tui le epa Dr. Sailele Malie le ngaoi. Le sui te tai i a whon toe pia le wafo, ma le whailau tusi, ma le whailau tusi o le tuangai. Le pule rimoni a iafi, ma nisi o sui whai pule o le parliament e Samoa. O i la ua ia ua manu malo le whainga pa lota Amerika Samoa i tō whinga i lua, na manu malo le ono se full pasene o pa lota na maua. Pa tu sātu e le whasa full tesima le lua pasene, na maua le manu le timaunga, malana panga lutena kovana le apuitala wenga le asau ale. O le asa farile e le asa toru le oliva yaso le nei e whaatau teia e le sauninga o le whaatau tonga o ia tō whinga e lua i le motu i se sae Amerika Samoa. O se solitu la fono le whaalenga ina le o tupe pepa le atunu. O se whaasilesilanga le whaltupe tututono a Samoa o na uadia e mai nisi o whaafita auli i le whaonga ina leo tupe pepa le atunu. Whaelo le pepa o whaamtalanga e tusai malwaenga tōk se fulu le tula fono le whaltupe tututono a Samoa luafe se fulmale lima. O le tustusia sa e se ina ma le whaalenga ina i nisi tūlanga o tupe pepa
e matua whaasaina le tula fono, ma o ia ngā yoinga uma, e whaalenga masuina ai fōlinga o tupe le atunu. O le whaonga ina fōi o tupe pepai ni ula, ma isi tūlanga māsani pe o le whapina i pine, ngau po o nisi awala e ono whaalenga ina i le tupe, o lo whaatūlanga fōi o se soli tula fono. O aia inga i lalo le tula fono, o so se tasi na te suia fōlinga o se tupe pepa, ma tama whai whaalenga ina tupe i awala whaasoli tula fono, o le a whaasalina e se whaasalanga tino i tupe, e leila lui fo male se fulu wa feta la, po le nofo sala fo il falpui mo le ova atu male lua tausanga, pe o whaasalanga uma e lua. O le tausia male waaia le leo tupe pepa, o le afe soa swani te le lea i le whaatu mawina, o le whaonga ina le taamilisanga o tupe i se temi umi, ai o se awa noa fo ima se awala e ono whai ti ai nisi tupe whaalu, o le tātou tamau a inga. O le whaatawai no tātou tupe pepa, o le whaatawai na fo ilea, o le tātou atunu. O le soe wha mai e nai le mawhtanga tu whaatasi, a talavou le ka le sia sofitu le toe fio mai le Pasifika, le sa tola wapi e moa soe ono, e le lotoa le Universitea wao sa moi papai ngala ngala. O se mawhtanga o le ata ape ma le tele o whaamnianga SS, mai se mina ma o onga wha le nganga, o wha ngā yuinga ma pespesenga SS, mai atunu umana a wai. O le tele o mawhtanga po se mina sa whatauteia, na sa ili atua i awala a ngā i talavoi whaafita auli o loa fia e leona po nei, e le ngata o upinga te wha ilangi e whaonga i nai telefoni wha aveai, o le sa ilinga o ni ta iala po o fo wha le nganga, mo tupulanga talavouta ma i tae whana naula iti, ai whapena fo ili whaonga i no whala au whaasaina, o lato whiwhilinga mo le lumanai, ma le tāpena ino talavou le tu wha le nganga, au lumanai le toe whiu whaarua mai o le matai. O le pōna whaatau te i se kona seti pese mai atunu SS na awai e musika mātango fi SS, ma lafo ina ise se leni whaapitoa e lato umana awai. E mamoli ato ise whesoa swani le atunu o Vanuatu, na awai mai o lato sui e silia e le tonu se lau, au whianga e lato ma mawhtianga, mai le mafui e tele na fiai i le masina le nei o te sema. E leo se mea foule e ka le sia le au pa i o aso e ngatai, le whaio ni whesoa swani po o ni foa ai mō wha alapo i tonga, e o lava i lo tātou malo i o na vaenga SS, e lata i le se la wafeta la le whaatupenga ato o se tasi o ana whesoa swani, e masini no foha manisi o me whainga aruenga, mo le whale mai mo o loa, e le mautanga se ngase i tua sivi sa vai. O wha mai nifo lo ngā lulue lo tātou whale mai whae tu malo, ma whale mai te tele lo tātou atino. E to ai titi i lātou, e a whatu sa tu le whaita wā whae o lo tātou atino o iai. Pe ita ina whaadi e le fionga i le ministan tanga ruenga, o ia fo i le na whaafti i le whesoa swane le ka le sia, le fionga wā lasi loa pitu whanua tā fitu sele, o se whesoa swane tele nei, o le a si itia i le tūlanga o ngā yuinga, ma le whaati nonga ale au whinga ruenga po ali i matamai tai fo mai ni fo. E tali atuai i le toa tele o ngā sengase, mai si o tātou tino i sa vai. O tala fowia mai sa moa, manuia le amatanga o neiva yaso si o tātou tino whaasoi foia. Ia le nau whaafonga mata tātou o tunu o le nei vaenga o le awole ina o losa nei minute te ele tula lua i le nei aso
Ia i le au i le inga muni o tātou talafau nei aso mo le tulenga ngā whaftai tele lava ia le tuafine ia Savelina Kasiano le ngātu whaile leu so ia tā se Salem se mo tātou mo tātou talafau i le nei vae ngō le awauli maua si whapoponga i le aso atai au. Ia o taimile nei, fia lau fo maua lama noa whaatasa i whamaleu so whaasalau ia tasa tutola waa, ma iawa, ia o al tātou wha mai no tātou purkalamele nei vānga la holi. Maro sa i fua tasi nei vānga la aso? Ia, whamaloa tu Jerry, maro fo e tau tua tātou ati no, ia pe ona e tiute mai le tu lasi fun mare lua, ia leua lam wha i fua tātou purkalame male tau tua o le nei fo i aso, o le aso... Todos fulu le masino te sema, tātou fōlango lua whelua whātua e tasi lava le aso, tātou wha mawai roa le lua whelua whā. Io e malo la fōi ngā lue, manatu nasa e fōi ngā lue ngasa anga i le taon nei la, e leo e toi e tariu mai, ia wha uina le tātou tautua e le tātou e tinu, e le ngā te lungo le ala leo peo na mai atu le tūrai tasi, le tasi ono te sema le tasi wha mō, e wha pēa lungo tātou pinga te whailangi o le Facebook, mo le tātou YouTube, pēla ona i le ia uli, malo la fōi le on sai Jerry, Ja, mai le fa ingon vai aso, ma le amatanga fo yo nei fo vai aso. Ja, so longa le ia mea uma. Ja, fa tai lo fo mai ngal le le fero ni aso, ja ngai mea fa la befau. Jo, ngai mea fa la befau, ja la wala fo ai fa ingon nei vai aso. Jo. Ja. O mena ta o vai ngavuni le bi fa la vela vete, ja o fa la vela e i ma fo fo. Ja. E anu tele iai ona avele ma vai avule le sui ai o proclame ma fofo na ai le ano iai ia ele hase me iai se me pole ia e vanga se ma ai mai se vai nga fo i mai se vai nga ole me vole le ole te iau me ele mo se tame nga io tamala na pi te iau fa la via mai o taluma Fapas. Ia pe na tawa ola ta kiki tawa ola ta kiki fo ele ia ese mala wala ia ya na pe ya me fo le manu fo ita tu la ta tia mo ora ya ese mala wala e anga i rumale ia le tato ia tato folonga mana ia o tu langa na le ia o fa ngo le na tato anga fa ngo tau sanga ia mana o mia tato anga i pe ruma ia ia me fa la me fa o ma so i fuanga ma le langa le tato te ola ia sa fa le la ma fa ia po se me o nga pele ale o nga o tano fo ia tia ne o to tasi le aso ia uma fo nei tau sanga ia to fo tua i mo le anga le tau sanga fo le lopete o atu le tau sanga fo o fuli mele tua la walu Australia so se ngaruenga ia tonua a fa ia wasu i lo malo si le fa fo wina lo malo si ona o lo wola fia ia tato tunu ia fa awa wai pela lua fero lima anaia ava pe wa sui atoa ona wa fa o ma ia te ona o lo le telo te mi te fa no ai o tauna sui o le fia o lo loto i le aso mle aso fa fo sia i lo malo si ma e to e a tile ona le titi ia yo vai me foi la ia te au te ia te matua mau ia o ia te vai tu pe ia te le titi pe au te le titi au ma fua mai o le te fia ai ele me nai polo ngai o te le ai o le te fia ho ele fa fia o ia fa pole ai o fo ia e o te fia vai lo te sa o lo to a ia le ia e pe no fa tu mo ia me fa la fa me tupu ia o me na si me na ta o ta tu ai matangi ia me na na non fa pasi ava le fa pasi ai lunga mai mata pe le te mata il va le le lunga ia ai malo o le nei uli Jerry ia o vai atu le ma nei o savali valinga tangata e savali valia nei lumar tatu ofisa o fa pea o isi unga ali ila le wa pasi atu lai u lima fa pea awe isi fa pe la ia o tafia u lima tu fa pe la pangale le te fainga luenga ate io sei tu le lei ia tasina vai la o vili mai vai ngana fi u lima vai ngana ia e
Se umol tato por kalame. Aku sa para me se umol tato por kalame. O fa peso le ese foi mana yo le va inga va ya tu le unga. Me ta sile va nga ta uma yai le unga li fo le fer fani. Fia fai me fa tasi. Fia i fa tasi. Ia. Nga lu fa tasi. Ia. Yo fo le tau sami fa tasi. Ma fa nau. Ia. Ia ole fia i fa tasi ta vale. Ia. Me uma lava ta on fa tasi pe la o unga li pe to le unga li va tu. O fo le fo va ni as. Pasiane fa pe va tu la u lima fa pe. Au we. Ia pasiane le si unga li va pe. La u lima pe woi. Tua mana ia le fe au le mo moli mai unga li ia ole nei uli. Ai le o se sini la tau sanga fo. Mana ia. Ta sina va nga tau ona nga i tatu tau sanga fo fa ta ia fa pe e ia te oile ma. Le nga fo le ma. E te uina le lima o se uto o lua maru sa vali vali. I le va inga tangata. Ia e ila mafu anga mafu e ona fa pena. Ia te la mafu. Ai fa ma sani le u o lo lima o uto o lua maru sa vali vali le wala. Wa fa te ia James. Yeah, sometimes. Sala. Yeah, sometimes. Ora te faia. Telo te faia, ma te u lima le tau langa fa tau. Te vai atu istanga te sa mo pe ama u lima. Pito e. Ai te e ki. Ya la fo e la e fa tauli no la to. Fa tauli no la to e a faina ya la to loto. Ia o levan fia ulima ai le nganga na le ma ta mo faila fa pe se alu ulima le tumu ma o tangata ma va tangata alu a mata la se amata fo lu afi lu lima a ole te vai ole ma na ia yo fa longona na jewi ola fesili na le ta fa yatu po ole a no fa longona pe a e u ale lima lo to lu fa poipo ola matua ia anis fa longona anis fa longona le fia ia te longo fia le tina fo le lai lofa monia oi tango u atu lima pe lai mafana mafana lima ta to ia fa fo mai tama a u atu lima lo to lu na mafana ia lo no winga ona la se lo pasene le pe malulu a tango vai pe malulu ina lima no winga ele me ti ole fa ele me na tu ola na fsili role ye manule le umalua fe fa a lua tu la nei po na te ru fa sanga i maltina le ainga ta tu e fa fo mai ta ma maltina fa fo mai ta tu ya tango u lima lo to lu te min nei pe ma fana pe malulu pe malulu ina no winga a malulu ina ta mai ona fefe sa la ele na tina foi sa la ye me metafola and my rubbish. Yeah, rubbish ana ya la tu na malulu lima. Le malulu lima na. Ai ole tasina va inga te tango sia tiro lo to lua po na e fa mauni ya oi. Ai la tu la ni Jerry. Ya le fo la fa malo si fo le motina. Ma ya fa fo mal ngata to Facebook ne ya uri. Tango e u lima lo to lua. Tu lo lava le fa fo mele tu. Ama fana ona i roa lea. Mafana le alofa. Mafana le alofa. Ai a maluluina. Tau mai ai. Wa maluluina le alofa. Ai! Ya. Naia. Tama fai, tama, tina, fa fonga mai fai le vaanga le tu fai. Ia. Ia. Ai loa we tau masalo i siu to lua, u lima. Ia. Fa sa vai. Le ai pe tanga u tono fale. Fai le. Te se mai alo lima. Tango le u. Pe fai mam. Se mai lo lima. Tango le u. Ia wa ia le tanga foi le pe ta milo ne fa pe. Tango la sia ki fa pena. Na i loa le fa maoni o to ru ate oi. Ese foi la o. Ese foi mani ona o wala ni ete su e ai me fa pe. Wa le tele o te milo le te nei Jerry. Tele foi le taulo lima lo lima. E malu ina o fa pe. E ia le te mi te fsile se o se Jerry. Ia le tele no fa ya tu ya oi. O se a Murray. Le tele no fa tu ya oi. O te le fsile tu ya le fa to fsile. Ya, a matu ta o le lua fe lua fa. Wa ni leanga tu lou mani fa fita uli mani fa fita mani vaenga sa lu ye oi. Fa ta fe le au. O malota ya o fa ta fe o mai le au ye fa le tonu lua fe lua fa. Ma na ia. Ai ma futa fia. Ya, ma vaenga o mala fa pena. Ya, na ia fa. Ya la so fa ngo te lo fa manatu. O mea leo te fia mana o ia te sauta tōrua. Le anga o tele o vaenga ia o tele i mawaina. Le wa tele aina o wa o mai ia o e pe atatiute. Mai rale pu mo o leo langa.
Jerry te loe. Ana po, lau te moe a whapea. Lau te moe a whapea. Ia, o whanau, whai mere tangi le push. O whapea. O le taimi mua le wa tangi whapea se pusi ilo mara o whale. O whapea. Po le mafu anga. Po le mafu anga tangi whapea. Pe se tangi foi le tau mai se mela tup. Ai te le whaalongo se alanga foi le. Ole. Ona toi sauninga, ole a toi, ona toi inu whapenu, tuinga whapena. Foi tau tira o tala noi vaenga i o le. Le whapea se usauni, o whaila usua te ripea sau. Po le arasa ona i loa to inga tangi le pusi le whapea. Pe tuta se foi le. La sau langona i teri wha tangata foi le. E masani mene yo pusi tata. Tangis. La me tau mo to inga tangi le. Ia ta ilo iai. A lau whaalongo pe se meo tupu, i se meo na tupu i po se laki, po se... Na iai sau laki na maua nil tai au. Teri, pe ta. Ia, malo sa mo. Alo. Ia, o tangi na le pusi no whaalongo ina na po. Pe fōringa le, i se fe au lo ma mori mak. Ia. Ole, a vai fo sta pese. Whatalofa meni se tato o te Jerry. Whatalofa tu ia o tesa teniseri o le pena o na mafuta mai. Ia. O te leilo. O ia. Leanga e mai, leanga e mata fefe fua. O ia. Ia. Ia la fe mai ia avatui. Ia e ala na tangi le pusi. Ia tangi le fia ulima. Oh. Ia longo winga la. Babaila e masani. Babaila mo tangata masani leo langa. Avatui. Masani na ulima ma eri lunga le maunga vole le nople tato. Le nople anga ilunga. Ia. Babaila tasi na ngari e sel mana yo va inga ina ngari ina. Ia ala anga e ala na mana ala ngari melunga oro ba le ia na ola ua le se va ia tu ai. Ia man ai sa fu ya. Ia wa tele a me tau te ma fo pe au lunga le maunga fa pela. Ia. Fai ona ola ua. Ia ni fato esenga fo ila fa ia i monga. Iyo. Ale na o te tiro ni stara va toi. Alo fato tina ia no. Ia malo. Ia fa talo fo ia peti te o pena ma futa mai. Oi talo peti. Ia o favor ta mara matamua. Oi talo favor fa ta vita monano. Oi so le. Avatui pena ma anita na noa. Ta noa pena ma futa mai aso. Ia malo la vole. Fo ia falaniko. Lau pepe. Ia, pena ma futa mai nei aso. Alo fauzo, Nico. Ia, lo fatu. Oni ia fo ilanga ia tu tau sang fau. Ia, lei. Ole a vai fo sta pese. Ia. Ia, o ese moyo le pena ma futa mai. Ia, vai fo sta pese. Ia, fa volta por kala meze pa ia le tula e tolu. Ia, ole nei vai ngole aso. Ia malon sai, malon nga loe. Pa ia maulunga le tatu. Tono. Yorana, Eva in the Tahiti, Awe, Noa, Eva in the Tahiti, Tiare, oh, Awe, Noa, Tiare Morea, Jo, Tiniwaya, Ipola, Bora Louie. Yorana, Eva in the Tahiti. Awe, Noa, Eva in the Tahiti. Tiare, oh, Awe, Noa. Tiare morea, do tiniwaya oe, ibora luie, tiniwaya oe, ibora luie. So yeah.
Te mora tatatache, Yorana, Yorana, Yorana tatatache. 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 Yorana, Eva ineta ichi, awe, enoa, Eva ineta ichi, chiare, oh, ae, awe, enoa, etiare morea, to, chiniwaya, Ipora, luie. Yorana, Eva ineta ichi, awe, enoa, Eva ineta ichi, tiare, oh, ae, awe, enoa, etiare morea, Nai vavi fianga le nei vaenga le mauli ia il tautona unanga le tātou ala leo ia lo penantu inatu nei taimi se pa ia le tula tolu ia pe ia le taimi masani ai sa tau ona tu inatu tātou fa salaunga i Samoa ia ai pe ona o nei tulanga le malofia ia tu sai fo i male usa fo ia ta sesa ia per mafu anga na le fa o tātou por kala me se ia pa ia le tula tolu i nei Wellington ia e mano lava non sai mano lava fo ia le tau ata i o tau whai walo whirima mga luenga whaatino. Ia o tau whai pere tātou ala leo. Ia e longo puia li ili tātou tonu. Tasi o leo ua matua i tū a ai a leo te mili nei le ngā i atu a leo toi tasi le aso. Pei ona oa tala noa toi fwoi le atunu. Una oa luatu a ngā ili tātou moto weilea. E lua le ta ava le leo le tutu i autafo tātou le tātou motowe. A la ili tangata la i lungo la eva ai malana mea wā. Ai pole ala tawa le sawa e sau. Ia ona longo mai leona ia ian tama ia tatuli le tama iam whai ia tūlanga la tu tiute. Moi. Ia o saunga le mūlawa e mafu ai ona i au nanga whapena nei malu le malo. Tasi fole au nanga e le malo lo ia so malo lo pe o kismasi matau sanga fau. E uilava o lo whengai pia i fole wha lavi tau ta avale mali wai nisi aso malo. Iwa i tangata mali liu lea ua o malteimi neu wha mawina. Mai le periota le vason te ne ta se i pa ia le tula stolu. Se pa ia vaso nei le stolu. Ia le periota ale waiva lele uma ia le periota lea. Ia ale waiva tangata mauso i fua. O le teimi nei i leo. Ia o mata alia leo i tele ia poroka leo wha ngasolo teimi nei. Ia ona pui ngana wrasanga le mua mai se la to le o tango fiela malosi pe ole vaenga mua na le fa mamafa le ipoloka leo ole tanga le o na ma felo i tavale so ilola ia ma pepa tavale fa so mai laisene vaenga pena ia tu na mata to le o fewa i nei taimi mai se la fo yo tele was fia au fo fia ai le fa auto tai no wala. Ia tasina vaenga ia fia i fuita tau i whaalawelawe vaenga uwhapena. Ia, ai... O lea ua toi 20 minute mai al tātou programe, Terry. Ia, si vaenga le mafuta mai. Whatala whātulu tō whine ia whaasina ulavale. Malo whaasina. Tasina tangata masina u lima masion tō lua i o Australia. Ia wae nofo i Australia vaenga lea. Ia, tō atele le vaenga lea. Tusa le walanga mana tu vaenga lea. Ina ua tātala noa i vaenga ia o le lima voile le o Savari Valley ma. Ia se vaenga le lei. Whapea sa e maa. Te lua ulima mana uto lua se tango e o. Alale mafua anga e maa? E maa no vainga tangata. Le whale le vai whapea tangata. Vai atu ia i lau. Vai atu ia i anga. A ulu la pe ulu vai tele tala tata fai fa pe nai nei tangata u lima la wala a o te pole tala vai ngana boleva foi na fia u lima la tu ya ai lim fai na la tu fai ya
Vai la te pe onu tau. O ta masani ai leo langa le ulima. Ia. Io. Ia, vai pe ana faini pe ana fa longo vai ngale le ulima le wala. Ia, ile awala. Pe ala fa longo. Ia le wo tiro mai. Ia. Hai. Ia, ala. Ia ulima pe o lua le mate fia ulima foi ma. Mana ulima mai na sau te ulima. Pe ana fa longo vai ngale le tatu po kala me. Ia nai mana ia. La tilo mai ia, otas. Ia. Ai o po foi le. Ja, o taimi ane Jerry. Ni. Ja, o taimi o fia. Ni. Ai ai la le fa mua le saunga le mu. Ja, le ya sisi me pito sirin taua. Ni, pe fo ila fa la vele nta mata tu ya nei dei oi por mua. Ja. Al watu alista vale so alista vale ala fa ia ta faunga so. Ja, pi wata alo i so. Ja. On mea o tupulanga i le pulea mio. Le mafu ai vai fa pena. Ia ele o fa tamala i fon tanga luengo leo. Ia le pui ngol sa ngol mo na i tangata i ngol wala. Ia. Na ia, lei. Ia, man tua ai alu te local fale ai to woma. Malu ai ngai se mea le pe lua il toru aso. Ia. Tawa on afa mela le ta wen le o le o lo next door. O le to va ma lo next door. Wa au to wo mo le toru le lua aso. Ai tu to fare. Ia va ai to to next door. Mana ia. Ai afa pe la le to va ma lo next door. Ia, e o tuanga o tu le so tongo le fale fa me next door. Go. Go oi go. Fa tu foi. Ia. Ma fa pe o na te lua fe se ma lo next door. Mana ia se amatanga fofu ile. Mana ia wa etala no nei melo next door. Ba sunte vana ma te va tu nei. Se fa fine lo next door te. Ole fa fine o siti na fa sanga i mai le situ. Ele fe sto lua. Ele fe sto lua. A o siti na ia o luna e alu ile. Le o hanga le kengi foi. O ma tu ia kengi foi ia tatu nei ile pe le au. Ia. Ia o le siti na o tafa ia e fai foi lan fa nau. Ele sto lua. Ele foi sto lua. Ia masi ia foi si o sole mission to le situ a fa la mo nga va o te moa tu ai o le matanga i o le mama o luma ele o te tango la mo fa ta si tu ai mama luma fa le o la to fa la o la no so te mama tu ni fa fo va tu fa fo mai no fa ile so si si na i fa ia walu rola ia ave le me ai so ia fa pena ave le me o ave le me o tafa ave le me man tuala e fo ya la to le va to me ai ta to i a man to ta to wa ma sanya ya ta to i le langa fa sa mo a o yas fia fa pe ya e ta ona avese e ono le tu langa le le o le mato to si tua o a wa a mato e sene na ona tau no o ai le mato fa le sa le lipot aso tofi le aso fia tusi lalo taimi me na tu ta avale mo multo fale saltangata vai la ma na ia na le o to va ma ni sto le tele ni tinana le ni te to lua na tu te tu a uche ia ona ia te ona ia tina o ia na fa tu vai na le o le so so ni tu ia ia ile va ingolo lo fale vai la ma ia ai tu la na ia te ai ma la tu la Dala fatu ya Nicola Ulu. Ya, va pe foi faltua au leila vale o fei vata mara mata mua. Ya, le sunga Nico Tui. Ya, ma le sunga Pentar Sanga. Ma lo fa tai tele lava le mafta mai. Ya, ai mana tua Jerry. Ya. O tai au le pokala mel atal tai au. Ya. Le foi la asu el tato o va. Mana ya, o la va tai. O le a usu mai manga lu atu ia le usa maru fa valu. Ya. Ya, le ato lu atu ma le sunga ya Paul faltua ya pule mangafa talamilo. Ni pokala me atal tai au. Ya, e le tato pokala me o le soifo manoloina. Ya, le foi la tato to e fafsanga e fo i lungo tato lau nei. Ya, fa foi sa vilian kasiano tato pokala me na. Ya, le foi la tato a fa atasi mo tato fainga luenga. Ya mo tato pokala me le o le soifo manoloina la so tai au. Nei. Le tu la se fulu. Ya, o le afa fonga i fo i le saunoanga le fionga li pule. Ya. Lana to saunoanga o le lua afe lua fa. Ya, mo le aso ata o le tu la sfulu po le afa fo le sfulu. Taim fa pena. Naia, ha, mo le tolo fa ango to tele ni so la to lunga tato ape folinga lunga tato YouTube. Fa talo fa to falto ya oli masoe pena na mafuta mai i Sydney Australia. Ya, manuia tele Christmas mal to sang fo ya ngata fo le ya la fionga ya msoe misa loloane. Ya lo pena na mafuta mai i Australia ya mal falto ya oli mal fa now. Ya, fa manuia for Christmas mal to sang fo pe ono ye o to na
ia fa manuia fo Christmas ma tau sang fo le sa ia va le mati no pena ma futa mai o asala ulu pena ma futa mai le nei timing ia ma Nicola ulu pena ma futa mai ia ma lo la vole no sa il nei va hengo le as ia le la tatu anga ia tu fa ungo le nei tau sanga ia toi mati el tatu fa nga malanga tau sanga fo fa fatai tele le tatu o mo i la to fo lo tau fai ma o la to tu fa tatu Facebook pe share ile aso male aso ia malo la fa la ulang fo ina le tatu proklame male au nanga si fonga lo mo ia ai el mana ia o fia pe tatu fa tai fo no la to fa so fa tamari ia to fa punga mo to comment fa mai lungo tatu Facebook ia ele ai masisi tatu pa anga e fu le fia misa me lo te lo le fu le tatu pa anga si fonga lo mo mai la to mun multa il tatu to tua so le fa to fia tangata ma nei a le ma se vai ngore vai tu saula ta pingi ma nei a ma tangata va pena ma nei a te le vai ngale o esal tala noi tas na fin ma fa so im se tasi fo o so fo ia e fa fonga mai lungo tatu ala le ese a me mai tau tatu ese me mai tau istangata o mai tau tangata le sa ele si a tamari le sa ma fa so na fai mai lana ia tala, fai mai paule o lana mea mai tau ale i ala leo. Na te mai tau ina po fele ala leo e watu palau wale tangata. Ia. Ai fai mai o lana, fai mai sole, sole pau ala le mele, e le masisiwa watu alfa fonga me le tunu. Ia, e leo sa utala fatu o le fa fonga me le tangata leo. Mai pau iyo. Pau wale, e le masisiwa fai sana fa mtalanga po sana upusa, pe lau vale tu lo wale ngangana. Oro i lungo le tatu api fōringa. Ia ole nganga fia na o malesi vai ia ole tamo fai ai lo tato vai ai nei fai on tato mau fa al fani pe ole tato ata le tai ole tato tala noi ina fai so soni le tato tunu taimi nei tele le mau na sa matu langa me tupu ia fai nei fu ma fa ia le tamo fai tu lava tato o nanga ia ina fai pe on tato mau pe vai nga to on tato nga ia mana tu fo tato o nanga ai se vai nga tele fia ia matou e fa fonga mai ai e le tūlanga o nanga po an no o mana avatu le vai nga avela fa sia na ne Broadcasting Standard Authority ia na tu la fono na me tau fa sa launga avela fa sia pe ai se proclame ia na tsi le fia ia ele o tau lau ele o familia ina lau fa fonga ia ai ore nganga lava ia matai mi fa pene as fia ia ole tu ia polo tu polo vote. Io. Paula le talonga o tele le ye tele. Mon me o talonga polo o voli o Christmas. Ia. A fa ya voli matou no te no fono fa mo mata le o voli ta mitel matou no. Ai te no fono fa va le pesole. La me ale na le sa voli. Man tu ese tatu talen. Ia, la talen ni tele le o ya Sofia fia to no. O la talen no fia le voli. Sorry. Ia na fa tali le se ufa tu le voli na sa le fa me le voli. Ai fa me se sta longa voli le tele o tamia tu ai. Ia la tala no ria la tu fia le lape. Ia tamala na ba. E se fia le lape. Io te fia le lape. Ia ai tas le sta longa ia o tai miani o fia sa mo sa ta tu tala no ai fu le vason tele. O ka se mana ia va inga ia sola. Ia le temi le matua ila lo tatino le la ma le afu. Ia la yalu le kirikiti. Ia le lavar kirikiti ia sau le pinko le fai il falte tani malo. E mana ia tamana paolo. So le te fai atu la cherry te mana tua ia le fono tala no le version te. Mana tua te fa bilete te ingalo ia te. Me yo pinko se iro anko na sa fai na pinko fai na kirikiti. Kirikiti, fai tupe. E tai to olua le au. Pe ia ona ufa matala ina. Tamana tau lo lau tare polo. Ile fat sapo pe. E pe ai fa ai. Au. Ai a tare polo ai alu sami. O tangata la alu mele polo. E mola na lo popo. Ai malo la wo le fiafi. Fai mai mata malo. O ta eno mai lau pinko. Ia va no mai lau pinko. Ia mato mai lo lau pinko. Ai vai no fo. O mata ngata la lo lalo ilungo si mar fale ai no fo te malo ilungo le por tito le fale mai tau solo tangata le pink ya la pi valu ngafa na nu fast fulu ya ofitas ya se pinko la te vai matar de malo e tilo mai pe mu te ma sani tangata ye ya a mai nei fo la pe pa tangata le siaki tu a tu le ilungo te malo sa uva mai
Sia ki fa le po sa. Ia langa lai tilo me vo lele ne te u fa pe o fa au ma tulang fa pe. Ai ma na ia vo lona ia tiuti. Ia ai te va ai la o ina la i te mina le pinko. Ma to le la pinko. Wai tumu uma ma to fa te malo ia sola. Ia. E la ta ta fu le le awali fu le tu lo wa ngana se fi fa te ne ia sola. E va ai po ai ni te ne fo o le e wa tu vo le no. E wa tu le pinko. Te va ai si kaili. Ele o ano e lau pinko. Ele o ano e lau pinko ara ilo le ia lau pinko. E maua uma lau pinko. Awa ile matana na era uma tuan lua fa o fa ya. Ya te tasta pesa. Ya lei nai fa vi hianga mo tol nei taimi. Ya ma lo la volun sai, ma lo la volta wa ta ma lo te lo retato. Tono ile nei va en ole aso. Mai leras ma le pese fa ingoina na io ia te a bona po. Pese ale alta malo ana pese io. Le sila titina. Love you, baby. Yes. Leia. Taulo uloto iwa ava aiatu. Ai ua e whaangalo mai au. Na lele sila ila upa ai Tama Samoa ua whaangalo mai Hey Laura Fatima la tau umalava lo fitangisi mai lungo le tatu Facebook Aumina o la utusi na la fomai o upulava e o soai malo fe ai o le masaninga ua whaamutaina ai se ai o le whaaponga i o la utoe a ina ina utula utula Taulo uloto iwa ama aiatu Ai ua e whaangalo mai au La lelei Amerika i la ua Tutuila ua whaangalo mai Wai fia teine mai ha Nanga te fia teine fua Nanga fia teine fua Na e valea ne ia ia hau mai Ai ala Ai ui i lea wa umatu o umana onga Ia se faiala, se faia po fe faia Tauina ia manuia olo uola Talusia ia no pone se grupo Ula ua motu sia ina le asoa E lupe ua lele atu ia o te aroa Alor pese Taulo uloto iwa ama aiatu Ai ua e whaangalo mai au
teine ana e lua tune ana mātou ai. Samoa ua whaangalo mai. Ia toi umaya ia mātou. Ia, malo la ma on sa ne yaso to a te leila to yo wa mai valea mal tapesi. Yo e me na wa henga ia ua vai me malo ta me sala i lua. E te lola te. Le peselentana nei. Le vaenga mai e whaafonga mai mai. Ua toe alu mawhauwhaunga yaso la o fwele le i whaientai to lua. E la winga lau tala. Lau toe mawhauwhaunga. Toe sala mo. Tu sa ia le si vaenga le lau toe sala mo. Ai ai si vaenga ia lau sa o lato filfilina. A to tere ia mai mo mai. O toe mawhauwhau yaso la i. Ia na te ilo fe a te ila tau bea mo. Te ilo ilo. Na te ilo le whaimitatou X. Ia sa o toe mawhauwhau mai al vaenga lea o Tessa. Yo Ellen Solomona, o Maalele Mati, o Feiva Tamara, o Pei Tarsanga. Tasi le tangata o le mawhauwhau yaso la o ke wa i malesi la i titina. Ia o Valele, o Laifoni. Laifoni sa fia i malesi titina si uta watu ilunga leina le taya. Ia o Fatalupe Tarsanga. O Yoasa la ulu. Ia o i foilis. Ia malamanga uma, ia o Fola, Marieka, ia tasi le tangata na feo i malipalang yaso o Fola. Fola, ah. Ia, malo. Ia, lelei, ua mai al tatai. Ia, tele tafia mafuta malatunu, tai au le si yaso. Ia, lelei al tafia popo. Ia, na. I te ia ua mana, ia mai ta ua la whafau. Ui, tātou Samoa yaso, la hei ta loto ina luku maa mali whai. Ia, le na. Ia, Samoa. Ioi. Ia, tātou tue whelo i tai au le tai masani. Pe on whailo atu, le usea mari whai valu, ma le whalitua ia puli mangafa tala milo. Le ala usu mai tai au, le ata le tai au. Ia on tātou tue whelo i le tu la esfurutasi le yaso a tai au. Ia am tātou mafuta i la fo il tau tuar si whonga la mua, mole atu la ngā whaaftai tele lava i loutou pa ia ma loutou malu. Ia oai ea nei tangata la atou mai moa mai ai, ma loutou fia mai ai. Ia oai fo i la mātou tau tua i ai pe a whaapea leini se mai moa ma whaafonga mai le tātou pokalame. Whaaftai tele atu sa moa so se vai panoa le lalangi. O lo e mafuta mai ele tau tua si whonga la mua mole atu le ngā whaaftai tele. I le taria nei tau tua i tono maota malawa. Ia e meise fo i tono whalewhai ngā luenga mrungo pa tātou penga te whailangi. O le ase upu le tau tamali i lau whaafonga mai ala le tau tua lau whai ngā luenga. Whaamanga so mātou whaale tonu. Ai ia manuia lava, ia fuafuanga le nei a fiafi. Whaamanuia tele lava le atua le tātou atinu. Whiloi tāle tai masani le tulai fitu. Si whonga la mua Wellingtone. Mātou whātua whawha so i fua.
to